йиш ю, хьан тӀелаьцна йолу. Цара а цхьанхьара хьаэцна цхьана кепара цхьаъ хилла хир ду церан иштта цхьа кхетам болуш шайн иштта. Окей, вайна хуур дац-кх и. ТӀаккха хӀинца и цхьа шеко гучуяьллий хьуна, и ламаз, и зороастризмера дуй, тӀаккха индийский, кхечара массо а кепара хьаэцна йолу и практикаш яц. ТӀаккха гучудаьлла даьллачул тӀаьхьа уже дам ца ло. Меня вообще начало передёргивать, когда и Дела реза хуьлда хьуна меттана, вай олуш долу, АллахӀ реза хуьлда хьуна бохуш, дӀабуьйлабелчхьана дуьйна да. Хотя и ламаз деччехь олуш дара, но цхьа тамашийна передёргивало меня от этого, да, цара. Типа, хӀинца и вай долу хӀума цхьа дӀадоккхуш, хӀинца иштта ма ду, хӀинца иштта, иштта, и вай Дела ма вара, и вай кхетамехь, окей, ламазехь ма алара, и иштта олуш. Иштта через себя пропустить муха дина тӀаккха, иштта оцу наха, которые дуй принимали это, через себя читали, изучали. И сейчас только, после столько время прошло, и сейчас только это разузнаётся. ТӀемаш Цундела ма хеттира аса, цундела ма хеттира аса, жунца турпал, важа, кӀанта, молодойчарна. Тахана шун хаза нехан санна уже грамотные, по крайней мере, шайна оьшург раз-раз аьлла интернет чу хьакаре. Тогда не преподносить деш. Кхечу агӀор ма диний аса, радио. Это, а дуьйцуш ма вуй со хӀунца. Примерно Аба. хӀунца. Аба. Хьо воккха ма вуй, да, где-то 40, 30. Цундела ма бах ас, цундела цхьа хаттар ду сан. Хьуна нохчийн маттахь перевод дина дуй, Къуръан цӀа а девзиний хьуна, полностью перевод дина нохчийн маттахь? Ца девзина, Далла ца девзина, суна-м ца гина. Цхьа а вевза уьш деш, да? Не, суна примерно иштта, цхьаьнгге дуй бохуш, иза и то цхьа нулевых годах дуй. Ас гойту хьуна, со баде, ас гойту хьуна, суна гина хьуна. Яккха ма бела, аба. Дешо дала. Так, со баде. Со юьстах вер вара со сиха, да, гай. Гуш ду экран тӀе? Гуш ду, гуш ду. Гуш ду, суна-м го. Хьовсаш. Нохчийн маттахь а оьшуш, сийлахь долу Къуръан боху, да? Къуръанул Керим, перевод как. Сийлахь долу Къуръан. Давай открываем его. Хьадоьлла вай. 4-я сура, 24-й аят. Вот, гуш ду шуна хӀокху. Зударех марехь берш хьарам бина шуна бало. Шуна аьтто куьйгаша дола дийна боцурш. ТӀехула юха 6 аьлла иштта. Пояснение еш. Меттиг ю кхузахь. Малакат айманукум. Тем, что владеет ваша правая рука, дац? И дуй. И тӀедиллина Дала шуна, хьанал бина шуна цул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀокхахь я 6 тӀедиллина и пояснение ю. Шуна аьтто куьйгаш дола дийна боцуш боху, хӀун боху ду. Йисаре баьхкина болу зударий, то есть пленничаш зударий марехь болу. Шун мулкъ бу уьш, мулкъ бу уьш. Юкъаметтиг хила мегар ду цаьрца. ХӀокхунах вай сийлахь долу Къуръан ду. А и Къуръан маца, какого году перевод ду? Суна дагам ца до. ХӀокху тӀехь просто издательство ю, 2004 год. А хӀара ша перевод дан кхин кхул хьалха ма ду и Къуръанаш. А, цул тӀаьхьа вай уже тӀом била девлла ма девлла. Цхьа канал чу таса аьтто буй, электронно яцара? Электронный, просто и search ду-кх цуьнан дегӀан хьадар. Просто PDF формат йохуш объединить дина яц иштта. ХӀара сон, хӀара ца хаьа сон. Вуьшта ша Къуръан, и нохчийн маттахь долу и Къуръан ду, PDF формате. Иза вай муфтиятовский вариант. Иза перевод, и сура, и аят полный дац цунна цигахь. Оьрсийн матта перевод яц цигахь. Конце. ДӀалисчу. Вукху страница тӀехь дара цигахь. Дальше. На вас не будет греха, если вы после того, как вы пришли к соглашению между собой, вуй цигахь, яр ду, юкъаметтиг шайна хала лууш далахь аша, йина йолу соглашение йолуш. После того, как пришли к соглашению, цхьа иштта цхьа тема ю-кх цигахь. Получается, цхьа любой хӀинца зина хӀун дина аьлла олу-кх, тӀаккха на это опираться деш, цхьа любой там может, в общем, юкъахь барт бинера аша тхоьга хӀун де боху, типа, да, цо-кх яздина ма ду Къуръан чохь, короче, аьлла дац. Цо да хӀинца дӀадоьшу шуна хьалех, чтобы хӀинца не быть голословным. Антитир, аьтту бала, Къуръан нохчийн маттахь, хьан канал тӀе выложить до я? Google чохь язъе, Google чохь язъе, Коран на чеченском языке, PDF формате скачать аьлла. Чохь хир ду. Просто поиск чохь забить е. ХӀара ду кхара, хьовсалаш. На вас не будет греха, бах, если вы придёте к обоюдному согласию после того, как определите обязательное вознаграждение, в скобках приданое, аьлла хӀокхо переводчик Кулиевс, типа. Приданое мичахь яра цигахь юьйцуш вообще, короче. Типа, ас хьуна хӀара мах лур бу аьлла, цхьа иза йина юха, типа, иштта цхьа гучуваьлла аьлла, да, цхьа. Придавш еш, оха барт бинера уже шу гӀуллакх ду, тхан юкъа гӀерта аьлла, шайн луъург дӀадерзо ас молланаш. Иштта царна тема ю хьуна. Тут не говорится о том, что цу юкъахь цхьаьнга через кого-то дӀалуш ю ахь и вознаграждение, я кхин масийтта саг ву, я барт беш бу. Нету ничего о браке тут вообще не говорится. Просто женщины дозволены, бах, хӀо метта цхьаьллаго кепарт. ХӀара хӀокхара переводчик еш долу тӀехьа тӀейиттина скобках, хӀара скобках тӀе ца йиттича, вообще цхьа кхета а ца кхеташ, дукха хӀума ма ду йолу тӀехь перевод ечийн. Представь, Марвай байний, дуьхьал вихкина Ӏаш ший боху, оьхку ший боху цигахь. Кертина яц. Шуна и до, ица бусалба динехь, хӀунда аьлла зударий болх бан оьшуш дац, хӀара а дац бохуш, иштта. Цхьа дукха церан. А это всё проистекает из того, что самого по себе института семьи нету. Это просто сосуд, который рожает детей, женщина. И цуьнан майра велча а кар-кар кхуьйсуш, и ду шадерг. И церан семья йолуш иштта определённый аьлла, и далхьара хир дацара. ХӀан-хӀа, оьшуш дац, короче, майрачо доккхур ду, там, нету, не стоит вопрос нохчаш санна, типа, кхана лам, цхьа хӀун хуьлу ца хаьа, майра дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьана кепара яха хаа дезаш ма еза зуда олий. Цхьа иштта олу-кх вай, болх а бан беза зудчо, цхьа хӀума Ӏамо деза, деша деза олий. А церан и кхетам вообще бан а бац. Ну и что, йисна-кх и, типа, вашас родной там дола йоккхур ю-кх и, хӀун яхьа динчуьнга гӀур ю-кх и, там, короче. Горизавица, самец дуй, короче. Нету института семьи. Абак, бек ма била, юкъара ваьккхира, вистхила. Ахь чӀогӀа дика аьлла цуьнга, ойла еш вара со, Ӏалела, хӀума ца ховш ма дукха нах бу бохуш дац, Пхьармат. Даже маьӀна а хӀинца нохчийн маттана цара яздинарг, иштта моменташ подкидывать еш, Ӏехабеш хьабаркош бу тахана. И нохчийн маттахь дерг зорбане доккхуш ду бохуш, вай муфтиято долийна дуккха хан яра. И хӀинца и хьагуш дерг и долчух тера ду иза, хьагуш йолу верси, и кулиевский верси, цу тӀера иштта хьаоьцуш, цхьа шайгара цхьа жимма дӀа а хьовзуш, цхьа нохчийн матте маьӀна доккхуш. Кулиевский верси ю-кх и хьагуш долу суртех. Хьадисаш дохур дуй теша цара, догӀу, шайн ден цхьамза лаца бохург а? Уьш дара юкъахеца дезаш. Нохчийн маттана Къуръан тӀе дуй те хьан яздина, иштта моменташ? Вай долчу къурайши цӀийнан бу шаьш аьлла, хьабаьхкича цара кӀел чу дара те вай? Дила юха а гӀой тӀаккха шайн къурайшича болчу шайца цхьамза лаца. Хьа а йогӀий дац, къурайши цӀийнах ду бохуш, гордиться а деш, хӀорш цхьа хьетӀа а яьхна, цхьа хӀун ю ца хууш йолу, цхьа модж юьзна хӀумаш лело еш хилла, хӀокхарна гордиться дан мича хенахь. ЧӀогӀа хӀун хилла боху ахьа хӀокхеран ден, короче, шен родной йиша ялийна волу ИбрахӀим. Иза метта и хьалаьцна волу, и Великобритания, и накъост ден. Цо чӀогӀа бара, мне плевать, что он делал, короче, в 7 веке, короче, цо шен шича ялийнера бохуш, дебилаш, пакистанцаш, шичой балош, 33% цара хуьлуш долу бераш ца могуш ду боху, и он нагрузка ю. 3% пакистанцы там. Там он в этом Шотландии пакистанец какой-то премьер, индус, короче, там, премьер вара церан Англии. И боккха гӀурт бу цигахь берг. Вообще, там даже в фильмах это прослеживается, короче, цхьа и неграш, и церан и тема цхьа чӀогӀа цхьа освещать деш, хӀун ю хӀара, цхьа какая-то министр ю, типа, которая против этой миграции бохуш, иштта цхьа. Цунна дуьхьал баро какая-то негритянка где-то в кафе чё-то там работает. Там какой-то сериал был, дукха хан йоцуш цхьа, про футбол, меренца дийцира цуьнан название. Там, иштта, цу чохь иштта, чӀогӀа геройш беш, и неграш кхибеш. Баьхкича цхьа нормально ахьар дацара хӀума де. Не, тахана хьажа, шорта хьуьнах Ӏаш шайн племеш ю. Иштта оцу племеш цхьанна хӀума хьаоьцуш бац олуш, шайн всю жизнь шайн дахьаш дерг хьалахьаш ду. Кхин дукха вай а яц, племя ю аллал мим, кхин численность яц вай, миллион, полтора, кхин нислаш вац цу цӀахь. Иштта племя санна дӀа а эца магар ду-кх, доккха хӀума дуй. Хьалха тӀедеана дера, вари-даш лелийна децара вай дерг хьада аьлла. Всё, цу тӀе тормоз а тоьхна, вай цхьа а вайн кхин гӀо дан веана саг а вац, я дай а веана, керист баьхкина, вай бусулба дийца цхьа а тӀом а бац. Просто шен-шен дерг дӀа а лелош, Ӏе хӀунда ца мега техьа оцу, дукха доккха хӀума дуй. Де дика ю массеран а. Вай нохчий шича яло ца мегаш, иштта гӀиллакх делахь а, шорта генетический лазарш ма ду хьуна вай. Представить дайша, и нохчашна юкъахь идеология яцахьара, нохчий цхьана тайпа приемлет деш бацахьара, мел къаьхьа дехар дара. У нас столько много детей с генетическими заболеваниями. И тайпана а ялош ма ца хилли вай, хӀинца масала муха хуьлуш хилла, цхьа юрт боьди, цхьа юрт основать еш хилла. ТӀаккха хӀинца цхьана юьртахь цхьа тайпа дуй, тӀаккха шайн тайпана и зуда ца ялош, и чӀогӀа хилла, хӀинца-м тӀаьхьарчу хенахь и цо яло буьйлабелла, и хӀунда ца ялош хилла, шаьш цхьана дайх хьадойла хууш, хаа дер дац. И цу юьрта хьавеача. Окей, цхьана юьртахь холуш хуьлу цӀела и юьрташкахь, и деккъа и цхьа тайпа долуш а хуьлу. Цхьа делахь а хьа а вогӀий, цхьана переселиться дой, цхьа лам чуьра цхьана равнине. ТӀаккха цигахь юьрт дуьйлу. ТӀаккха юьрт дилличахьа дуьххьала цхьа а, шиъ а, цхьа основной доккха тайпа долуш юьрташ ю-кх вай хийла тӀаккха. ТӀаккха кхано шаьш иццал ларам, зударий балош, Ӏойла ма дац аьлла, хӀой кхиболу хьан тӀелоцуш, тӀаккха иштта кхин тайпанаш охьадуьсуш, иштта дӀадаьржаш хилла-кх вай. И ворхӀ да хаа деза бохург и а ма даций лаа. И ворхӀ чкъор хаьрцинчул тӀаьхьа и гергарло мелла а гена долу. Цигахь тоже. Хотя и то, и гена даьлча, и тайпа бохуш а лардеш-м хилла вай. И гена а долу гергарло, тӀаккха опасность кӀезиг ю бохург санна, иштта а цхьа доьзал кхуллучеран а и цуьнан маьӀна долуш хилла иза. ТӀаккха и нохчийн амал, нохчийн кхоллара и цӀий хуьйцуш дац, каждый проценташ яра кхуьш цхьа кхечу къомах ялийча а, цхьа зуда елахь я саг валахь, там, допустим, цхьа суьйлий, цхьа кхинаш бу, цо постоянно зударий нохчий балоша, хӀора чкъор дац церан, и цӀий алссам нохчий дерг иштта дӀаэлур ду олий, иштта кхетам хилла, хотя, типа, по отцу можно считать, там, уьш суьйлий бу, но тӀаккха кхидӀа шайн гӀиллакх-гӀуллакх лелош, тӀаккха и цӀий оццала ворхӀаза карча ма керчана, тӀаккха иштта цу чохь оццал кӀезиг дуьсу и олий дац. Иштта ма дарий. Сор дела, аса хӀинца цхьа нохчийн маттахь и родствош массеран дӀадеша вай. Хорошо подметил. Молодец. Доьшу там, ца хуучун собар делаш. Ши ваша хуьлу вай цкъа дуьххьара. Хуьлий, цхьана дас-нанас вина, я ца ваза а хуьлуш, масала. Шина веший, ши кӀант, уьш а шичой хуьлу вай. ТӀаккха шина шичий ши кӀант маьхчой хуьлу вай. Шина маьхчий ши кӀант вовхтар хуьлу вай. Вовхтарий ши кӀант харш хуьлу вай. Харший ши кӀант кхочург хуьлу вай. Кхочурган ши кӀант гараш хуьлу. Ваша, шича, маьхча, вовхтар, харш, кхочург, гараш, ворхӀ. Гирий шуна? Сен хуьлий вай цига? Дагардича. Цундела иштта хилла-кх гергарло тӀаккха гараш олий. ТӀаккха кхидӀа а дӀадоьдуш а, там цӀийнан, тхан цӀийнах бара уьш олий, иштта олуш а ду вай. Нурпал, цхьа ремарка, сайна хезна дерг дуьйцина ас хьуна. Таллахь, хьан хаьа, ца хаьа, то есть хьан хаьа, жоп ло, ца хаьа, таллара. Шича ненан агӀорах волчунах бен нохчашна юкъехь олуш дац, типа, ден агӀорах волчунах девешин кӀант олу бохуш. Иштта хезира суна, значит, шича, ненан веши, ненан йиши хуьлийла. Цунах шича олу, а девешичунах йоӀ елахь, кӀант велахь, девешин кӀант я девешин йоӀ олу олуш иштта. Хьуна ма хезий цунах цхьаьна? Суна хеза, и гӀалгӀаша шича действительно ненан вешин бераш, ненан йишин бераш олий, шичой, шичой олий, олу тӀаккха вай цхьа шича аьлла дӀадахана кхин готтара, девешин кӀант, девешин, иштта олий. Нийса херча, нийса-м хир дара аьлла хета суна соьга. Цхьа гӀалгӀачо элира, хӀара мила ву, хӀара мила ву бохуш, шича ву, шича ву, шича ву бохуш, представь, ма дукха нена вежарий, нена йижарий хилла хьа аьлла, хеттера шен, аш иштта аларе аьлла. Девешин воӀ ву. Вай, хаттарш хьалха хилар, хилча, де агӀор ву алар кхета, шича аьлча, царна цхьа более короче аьлча, олуш дара, вуьшта цхьа объяснять деш. Де агӀор аьлча уже всё, хьан девешин кӀант вуйла хаьа хьуна аса. Ненан агӀор хилча, ненан йиши, веши. Иштта цхьа доцца хаарах къахетта, суна дагадогӀучу заманчохь. Ай, ненан йиша, а ненан ваша, ненан вешин кӀант хуьлу. Абак, ахьа ма алара, иштта Хезирон дуки, цхьа хеттаре, ца хезирон. Ма алара, иштта, ахьа ма алара, иштта, де агӀор шича вуй олий, доцца олуш, иштта, лелаш дара вайн юкъа, ну, аса боху, хӀун ду иштта, по правилам, иштта, билгал. Конечно, дер дуй, дер дуй, гон дуки, ца дерг хӀун ду, тахана правилаш ца йовзар ма дуй, люди не знают, аса хьуна, суна, муха по-простому объяснить, доводить такое, даш, естественно, хилла-м иштта дезаш дара, къамел дац цунна тӀехь. Салам-маршалла ду шуьга, сан вежарий, сан йижарий. Дала могуш-маьрша долчу шун. Дала ший. Дала ший. Абак, селхана вай къамел дӀадоладеллачул тӀаьхьа хьаьший баьхка, даже прерываться дара аса хьо царна къамел ца дуьйцуш, бехк ца бохуш, го хьо сох. Марша вогӀийла, Абада, Делахь, бакъдерг деш, цига къамел дан со дороге волуш, суна хаза ца хазар прерываться деш, сан бехк бара иза. ХӀинца, если что, балхахь ву со, иштта ладугӀуш гу шуна, юкъера вуьйр гу шуна. Массарна уьш вала, ваша, муьш вала, уьш вала, иштта бахьа саги. Дешаш, хьанц ваш луучу тӀо къамел, девешин воӀ, девешин воӀ ву, дейишин воӀ, дейишин воӀ ву, йишин воӀ шича ву. Вай иза определённо, вай вайнаха, вай вовшийн дегӀан ден ца, вовшийн дегӀан аьлча, кӀезиг хӀума ду иза. Вай хьакхеллаш ден ца, вай вайнах долчу хан ден ца, вай иштта хан иза хьан. Массо девешин воӀ а, вай дерриг шича ханчул тӀаьхьа, пен нийса хуьлу, нийса дац тӀаккха. Девешин воӀ, девешин воӀ ву, дейишин воӀ, дейишин воӀ ву, шича нонахошкара ву, нонахой. Нонахошкара хьайогӀур гарга луцунах шича лоруш хан ву. Иштта хьан ду-кх суна хезар, Абак, бакъдерг. Суна дозурах. Дерриг шича хила йиш йолуш мучу вай. Нанхо охьара шича хила йиш йолуш бац, дей охьара шича хила йиш йолуш бац. Вай цхьа статус хилла иза, цхьа ши определённое значение йи-кх цу хьаман суна хеташ, Абак, иштта хила дезаш ду-кх иза. Сан веана шу. Цига доьххарг хӀун ду хаьий шуна? И оццул и цӀийца долу гергара яло мега бохуш дац. И ду. Охьахойшан и туркойн махкахь, и цхьа кхо-йиъ молла хӀун ю, и Абу Дауд, Абу Гунядин, Варандо, Ӏаларо бохуш, шайн погони аьлча, я охьахойшан. И шича цхьана чохь виса мегаш дуй боху хаттар дина. Мегаш дац боху, если вай Гунядин, молочный брат и сестра дацахь бохуш. Просто думать ца дайша вай это. И цӀийца долу гергарло ца тоьа царна, молочный сестра и брат вы ещё должны быть. ТӀаккха главное, эца хьадис чохь хьадуьйцучу хенахь, и молочный Гунядин скормить ван везар бохуш долу, и хӀума а дац. Цхьана агӀор со цу Ӏаьрбой церан подходах кхета уьш, хьала а ван уьш. Походу, хӀора шарахь дуьйцуш хаза дацахь, берах хелчах дер ду уьш зударий церан, кхин болх некъ боцуш, и типа, рожайте, я буду гордиться вашим количеством бохуш, дӀавахана бах. Иштта вай зудчунна и скармливать бан вариант йолуш ден. А вай хӀокхехь вообще цхьа представить ца долуш хӀума ду-кх и. Кормящий юй, кормилец юй бохуш, хӀун яа ден. Иштта и кхетамаш бу-кх церан. ТӀаккха и кхара поднимать йичий бай, и ойланаш кхолла ма ца ло ден, ша йолу и коьрта ойла извратить йой. 11 шо дара-кх сан и жизнеописание ешча хенахь, вообще цу историна цецваьккхина просто дац. Дера ду-кх со, и книга а эцна, и цуьнан и жизнеописание аьлла, вахана лелла. ХӀа, до жуьгташа язйина ма ду аша бохуш, цу хенахь де, баккхий наха а маьждигехь. Цхьа жуьгташа язйина ца хилла, оказывается, достоверный сира пророка хилла, короче. ХӀинца Муса язйина, Муса язйина. Пайхамар ша по материнской линии жуьгти хилча. Как раз и Турпалат, волун со. И ойла, дукха ойла йина ас, и оцу хӀуманна тӀехь. Ненан йиша йоӀ макрухь яц хьуна. Деваша йоӀ макрухь ю хьуна. Цхьа еврейский, жуьгти, еврейский аьлча, жуьгти след ца го шуна цигахь, иштта. Хьан цӀий хега хьуна макрухь ю, ненан агӀор ерг, типа, хьуна макрухь яц. Вообще. И хӀун ю, Махьрам ю аьлла вала. Махьрам, то есть, макрухь боху, махьрам, макрухь миза кхидерг дара. Махьрам. Вайна юккъера, нохчашна юккъера оьздангалла дӀаяккха гӀерташ хьоьгуш, ай, вай нохчий бу бохуш, шаьш дешна нах бу бохуш, берш тӀетаьӀӀана цара гӀо деш бу. И ду-кх цигахь дерг. ХӀун разница ю, ден агӀор хилча, ненан агӀор хилча, шича шича ю, маьхча маьхча ю. Цуьнца и боьха ойланаш муха хир ю? Цуьнца сразу цуьнца на Марс отправить ван везар и санниг. ТӀаккха молочный ерг махьрам яц хьуна, но деваша йоӀ махьрам ю. То есть, дӀа кегийчи, хьан кегийчи, дӀа ойла йича, действительно, жуьгти след ю-кх цигахь хьан йохуш. Князь, князь объяснить ма дира иза, и хилла аьлла, цу нана жуьгти хилла аьлла, объяснить ма дира иза. Вай ца дуьйраш? Дийцар, дийцар, да, ши бутт хьалха боху и дуьнен тӀе вале, иштта хилла, 6 шо кхаччал тӀаьхьа нана елла бохуш дуьйцу цо, и на скармливание цхьа Хьалимат аьлла цхьаьнга дӀавелла хилла бохуш дуьйцуш дара и типа, на деле цо дукха хьолахь и шен ненахой болчу цига дӀавелла хилла, соседнее там село, шайн Ӏаьрбийн мотт Ӏамабайта аьлла дара и, цунна хууш. Шена хууш ца хилла цунна и арабский этот отдала бохуш. Потом он Медина тӀе хӀунда вахана, Медина гено ма йи цигахь, и там, да, хӀинца а иштта там по карте жима гена ю-кх цига. Это Мекке. Цигахь цуьнан ненахой болу дера, цундела, цунна вахана аьлла. ТӀаккха цара поддержка а йина, там он халиф кхидерг массо а хӀума хиллачул тӀаьхьа юха ахча хьадаьхна бохуш, иштта истори йийцара князь. Хьуна книгаш яйтина бара цо лоьхург. Хьайна цу тӀехь карийнехь деана. И сами картинкаш хьадаийтина цо, эшахь хӀума дӀадаийтина, шен книжка яц хьадаийтина, искать эти книги. Пхьарматан дӀадаийтахь, цо экран тӀе дохур дара. Цунна даийтина, просто обложки он мне прислал, сфотографировал книжку. Тесла даийтина. Текста нету? Текста нету. А, эца еш ю и книгаш, да, так. Соьга просто нохчийн маттахь Къуръан ду. Хуьйцу, Нальчикехь выпустить йина, 2004 Цара яьккхина кино чохь дага ца йогӀу шу цхьа фрагмент. И жуьгтий долгое время ждали цхьа посланник, ван везаш, уже ца веца йиш йоцуш, ладоьгӀуш, иштта Ӏаш дуккха хан хилла, тӀаккха Мухьаммад дуьнен чу ваьлча. Иштта цхьа сужудехь, типа, хилла, иштта такой вариант. Юха цхьа оцу жуьгташший цхьа главный цхьа раввин хуьлийла, мила те цхьа моллин тӀевигина, къайлаха иштта гой, вукхо сразу, короче, признать вина, благословенный ребёнок ду, типа, цхьанна нахана хаа ма хаьа, цхьанна букъ тӀе хьаьжжа, цхьанна хьаьжжа, цхьа экспертиза ян, чӀогӀа ларде аьлла иштта. Кино чохь яра кхин и трюк, манипуляция. Как опять юха цу жуьгташка дуьйцу, кино чу ваьлча, сехьа ваьлча, дехьа ваьлча. И жуьгтий, и дин, и чӀогӀа лело гӀерташ берш, уьш шаьш гиний шуна. Церан хиджаб ю, гӀуй, и никаб ю, церан вообще то же самое, Ӏаьржа и хӀумаш юьхьа, деш дуьтуш хӀума доцуш, иза юьйле лелаш, цхьа моди уьргаш ю, короче. Сих-сих до, Умань олий, хьа а богӀий, иза Украинехь, ша йолу хӀума де, и город массо а хӀума засрать йо, я цигахь цхьа ам дӀаваьллина ву олий, тоже цхьа зиярт де бохуш бу уьш типа. И кӀур бо. ТӀаккха иццалц а хӀора шарахь бохуш бара уьш до этого, всегда приезжали, а хӀинца со всеми этими последними событиями уьш бахкар дуьйцуш ду, типа, и тӀом хӀун дан беш бу хӀинца, хьа а яьккхина и территори жуьгташна дӀаяла бохку уьш, хӀун яха дина цигахь. Керла Иерусалим я бохку уьш, небесный Иерусалим. Цигахь хир йолуш ю, бохуш дац. Иштта дуьйцу. Со зӀана агӀор кхета цхьа лартӀахь болу, и жуьгтех дац, и херсеш ара а яха цига. ДӀаяхийта царна лиъча а даьжа дуй, шайн. ХӀора шарахь яздитта дезар дац шу цига, со всего мира цига дӀа а гӀой, Ӏад Ӏайша цига. Уьш Ӏаш болу кварталашкахь кхечахьа, и вообще цӀена свинарник ма ю. Те же арабы, те же индусы, уьш санна иштта Ӏаш бу-кх уьш. Индусша, пакистанцаш уьш мел боьха Ӏа. Кхин цхьа а вистхуьлуш ма вац, что-то там. Но юьртдена дайн дӀа ма тоха, хотя, если хочешь, дӀатоха. ДагӀар чӀелбайта, главное, вох ма вох. Из любой ситуации выход ю, только диц ма де, что ты нохчи ву. И ду, короче. Своего рода дӀакхоьхьуш хилла хьуна цо и некъ цу хенахь дуй. Нохчи хилар диц ма де бохуш, ещё 90-е годы и рэп лоькхуш. Миллион баксов заработай, водица вова. 1,5 миллиарда бусулба нах хилча, тӀаккха хӀинца Ӏарбийн мотт хаа деза, Къуръан тхо яздина хаа деза, ша мел царна дуьйцур, тӀаккха мел бу и бусулбанаш? Из 1,5 миллиарда там не наберётся их. Индонезийчу бу вообще цхьа интересный бусулба. Церан до шай хӀора кертахь боху сан и шай цхьа религиозный цхьа и культ, и хӀума шай йолуш даже. И Индонезия, Малайзия, по-моему, единственная, которая через вот эти торговые отношения цхьана кепара иштта влияние хилла дац. Цундела цигахь иштта цхьа ца хилла чӀогӀа полностью. Ну, цигахь хӀун ду хаьий? Кхин, машалла. ХӀинца дика процветающий ю-кх и Малайзи, Индонези. Уьш Ӏедал как бы кефирский ма дуй цигахь. Бусулба нах Ӏаш болу меттиг шу, уьш Ӏедал кефирский ду. Иштта кхара политический ислам цигахь чу деана, давно Афганистане дӀахӀоттийна. Просто цига баха корабльш ца хилла кхера дац иштта. Как-то не доехали, много островов было у них, да, перескакивать с одного на другой. Да, более. Иштта Индонезия шариат ду шуна цигахь, арабаш бу шуна, хьала морской команда ша цигахь, в океане Индийском, которые плавают, добывают морепродукты, цигахь арабаш лохку бу-кх цара. Лачебин цигахь. Нормально шариат ду-кх цигахь, ша бакъонаш йолуш. Робинзон Крузо еш я, цу тӀехь и первый эти кхачале остров тӀе тоже иштта цхьа турецкий аьлла ду цигахь, османский уьш. Уьш ма хилий, ша йолу и кола цунах работорговлей заниматься деш берш. Там османы сказаны, потому что цо примерно юьйцу период цигахь тӀаьхьа уьш хӀун яра. Османская империя была уже, но цара а мичара хьаэцна. Тоже это дин чухула. Цара дин ма ю торговля. И опять-таки, вочченахь цуьнца жима цхьа пацанёнок хуьлу-кх тоже цхьа негритянка, негр там. Тоже и цаьрца лелош хилла-кх церан. Жемчужные мальчики туда-сюда дуй. Ӏилман дош дац, Ӏилм, нохчийн дош дац, хецо. Хьекъал ду-кх нохчийн маттахь. Ӏилм дац. Ӏилм в переводе тоже хьекъал. Цига муха ду хаьий хьуна, хӀара вай дош дац, и вай дош дац бохуша, и мотт а хан-зама масса ела, исторически хьелашка хьаьжжина хийцалуш бу, иштта цхьа жимма хийцабаларх кхин хӀума ду аьлла ца хета суна. Дукха долу и глаголаш олуш долу хӀума ду и хан дош. Уьш вай дисчхьана дуй, цхьа алсам долу, цхьа иштта тӀеэцарх кхин хӀума дац. Вай маттахь, там, бананаш, ананаш, хӀунех дина, слон хьад бохуш дийцар хастах кху чохь. Кхин вай долчохь и санна йолу и хӀумаш кхуьуш а хилла, уьш ца хилча и вай маттахь и дешнаш хила деза бохуша вай цхьа бехк билла хӀума дац дуй, бехказло ю вайн. Ну да, им ду, телевизор, компьютер ю. Ну, вообще, Ӏилма нах олу, нохчаша цхьаболу Ӏилма нах, а хьекъал нах аьлча, иза ца хуьлу цхьа понятие. И хьекъал едда долуш балахьара, уьш гӀоле долуш-м дара. Ӏилма разный бывает, Ӏилма хиларх ца тоьа, хьекъал ца хилча де. Дуьйцург нийса дӀалаца. Хьекъале балара уьш, бакъалла хьуна дайн. Ӏелам нах боцуш. И Ӏелам нах ца хуьлуш шайна удобный доцуша, хаттарш дан волавелча, тӀаккха дешна нах хуьлу уьш, со Ӏелам саг ма вац, со дешна саг ву олий. ТӀаккха дӀадийца даьккхича, хӀун дешна ахь аьлча, я дешна ца хуьлу хьуна кхоччуш де хьуна, я хаттарна жоп дала иштта де хьуна, аферисташ ю-кх. Лаьцна хӀума хезий цхьана ден, цхьа 2021-м. Ламанхо бохуш, цхьа илли олуш группа юьйцу. Цхьа эркъи, ваххабитский группа яра, цхьа подросткаш вербовать беш. Та цу тӀе гӀолла цхьа Францехь цхьа накъост гучуваьлла депортировать вина-кх цул тӀе. Нохчийчохь запытать вина, вен. Ситуация яра цигахь. Хин сен хьокъехь дагеана хьуна? Просто хаалуш вара со более подробнее цо лаьцна. ИбрахӀим хӀора дуй те? Со оцу хӀуман в курсе вац. Ламанхой. Иштта обычно вербовать беш буй гуш ду вайн открыто. Цхьаболчара завербовать бо вукхара, доработать бо иштта технично. Цхьа такой секта ю международный, дӀайогӀуш ю. Цхьа конкретно, цхьа ламанхой, А следил кхетта на эту публикацию? И запытать вина мила цигахь? Цуьнан сурт публиковать дина-кх. В комментах к последнему посту ссылка есть на у нас, если что, интерес елахь. Этот якобы всех, наоборот, предупреждает, да? Да, да. Шайх ма дайта. Дела, ма иштта технично мел чӀогӀа болу ма цара. Ле, ма иштта. Таким образом им удаётся оставаться на плаву и дальше вербовать вот этих людей. И реклама бая, типа, не подписывайтесь, но вот название. Ой, ю дера, ю дера. Не то, что не подписывайтесь, это полностью совместно еш операция ма ю иза. Эти подсаживают, те потом дорабатывают, и эти как бы остаются. Видите, мы вам предупреждаем, мы хорошие, мы, короче, либеральные шариатчики, бохуш, видите? Цхьа ИГИЛ-ан еш цхьа реклама яра-кх. Из всех труб трубили, что запретная организация. И только через эти СМИ про ИГИЛ и узнавали. Пхьармати цӀе ма ца йоккху цхьаммо, бан. Чу бовлийта ца лууш дуй. Сахих аль-Бухари, хадис 1597. Умар подошёл к чёрному камню. Цара вовшийн рекламаш йо. Цара шаьш ца яхьа ден, гӀазкхаш йо царна. Дождь, не Дождь, Навальный, ша верг. Ютубо даш цу чу вложиться дина в рекламу. Дуьхьал етталучуьра дӀа ца елира-кх и Тумсой, хетта юкъаваьлча и Грузия личный враг Кадырова бохуш, и Ютубо чу масаза волу мер кӀел етташ и. ХӀун ду те аьлла, эххар хьажар-кх со цу вайн цунна. 15-м. И Ӏадат бахьана суна ца гина ламанхо боху группа. Инзаре къиза хӀума дара цу чохь. Цхьа атакуйте, убивайте, совет шуш, хӀун дан деза, муха дан деза. Про грибы рассказывала. Цхьа грибаш дац, уьш микро, кстати, и бакъ ду шуна, микродозинг грибов. Нийса боху. Да, он полезен, он развивает эти нейронные связи, он помогает старые нейронные связи убрать. Нормальная тема ещё, да. И в больших дозах даже эти скандинавские воины, берсерки принимали, чтоб мухоморы... Что за доза? Микродоза это... Микродозинг грибов. Да, и просто и грибы ещё дуьхьал цхьа предрассудкаш ма ю, то есть люди травятся, а оказывается, эти ядовитые грибы, то есть эти мухоморы, они с древней ещё медициной использовались, и они с чудесными свойствами обладают, короче. Не чудесными, они самыми примитивными свойствами. Они просто старые нейронные связи могут нарушать. А сколько надо принимать их? Гуглить, гуглить. Думать, Сергей. Я потом отпишусь, если Один говорит. Скандинавские исследования, что да. Реально по этому делу почитайте, типа, погуглите. Самые менее вредоносные, менее зависимость от чего, наркотики, сан воспринимать это ещё не просто нейрогенез улучшать еш, вещество юкъе. В малых дозах, а в больших дозах он может вызвать трип, норадреналиновую ярость, и поэтому, когда норадреналин и гормон, ну, короче, то есть он состояние бей или беги, кортикостероиды, он, короче, агрессию вызывает, и поэтому скандинавские воины, берсерки перед битвой нажрались огромным количеством мухоморов, и ца хьарбел, читуслуш хила. И юха цуьнан ша йолу эффект. Это в больших дозах, а в маленьких дозах он. Собар деш, бехун белаш. Тут человек зашёл, ша вистхили цхьамма ала мега дара аьлла. Мила вара аьлларг? Маршалла ду массаьрга, со вара ас вистхиларг. Иштта цхьа доккха хӀума дацара ас ала шуьга по поводу вот этих вот грибов, цхьа жима добавить гӀерташ вара со. Там вот есть несколько версий, вот касательно вот то, что и мухоморш ду, и вот это вот состояние берсерка себя вгоняли бохуш. Есть теория, что это, есть мнение, что это цхьа ложные теории, потому что, допустим, вай цӀа зуькарш деш хенахь цхьа шовкъе волуш цхьа хӀума ду. Так вот это вот состояние берсерка, которое люди называют, вот это можно отнести вот этому вот шовкъе, короче, лечу хенахь. А грибы — это как бы цхьа на досуге, безопасности, когда тебя в башке там никто тебе стучать не будет, короче, в таком состоянии ты грибы можешь там употребить, а в бою это опасно, короче, вот так вот считается. Так это, я поэтому предлагаю новые нейронные связи ещё и ма ду вайн оьшург, да, там промоет и мозг, и вот эти старые нейронные связи, где ислам, они растворятся, и появятся новые нейронные связи, там, астральные. Ну, там у некоторых, походу, там лишние тоже какие-то, всё позацепило. Тесла, а есть вообще, короче, какой-то способ, как это, усилить, как бы, допустим, представь, Тесла, учишь какой-нибудь новый язык. Да, есть, есть. И чтобы как бы нейронные сети новые выстроить быстрее или, знаешь, этот, побороть СДВГ, скажем, да? Есть какая-то тема по этому поводу? Есть. Реальная рабочая тема, которую можно применить. Вот мне, допустим, суна оьшу. Мухоморш дон, ежовик, гребенчатый дон. Псилоциб богемика. Поганка, ну. Не, поганка, да, ежовик, гребенчатый ду шуна, мухоморш ду шуна. Для начинающих. Лецитин йон, триптофан йон, 5-гидрокситриптофан йон, тирозин йон. Где это можно всё купить? Я Не, где купить это? Где достать простому человеку, не наркоману, как я? Триптофан рядовой, там можно, её содержится в большом количестве в арахисовой пасте. Ну да, можешь разжиреть, как свинья, арахис пасту употреблять, а можешь просто маленькую капсулу употребить. Не, я её ем каждый день, ничего это не помогает. Я могу свой рецепт дать. Ну, да, это глупость набирать там витамины из еды, когда можешь нормальную дозу одной пилюлей получить. Я могу свой рецепт сказать, что мне помогало. Давай. И я омега-3 капсул сейчас. Цара дика память, ну, иштта чӀогӀа эффект ца йо, но заметно всё-таки они память улучшают, а долго принимать дича. Раз, и магнезиум яц. Это тоже витамин. Цара гӀо до. А, во, нийса боху. Есть ещё вариант, дозволенный по сунне пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Ашику я чушун каннабиси, который в трюфелях содержится, наркотик тоже, трюфель. Магний, если недостаток магния у беременной женщины, у неё умственно отсталые дети. Витамины группы В также очень помогают для развития там нервных трубок и мозгов. И он, магний, он, Тесла, Смайл. Но это не вундерваффе, короче, да? Если это вундерваффе, если ты всё употребляешь грамотно, то это 10, 20, 15%. Я когда экзамены сдавал, усиленно пил все, весь стак, где-то 10 этих витаминов, добавок, и экзамены готовился за 3 месяца, на 93 балла сдал один предмет, второй 81, третий 81, четвёртый 63. Тесла, ещё четвёртый так. Ну, четвёртый я не готовился. Это дополнительный экзамен был. Короче, кӀентий, в следующем году я начинаю собирать мухоморы и всё остальное поганки. Князь, блог вести ела, чтобы мы могли твой опыт, короче, записать. Уж просто... Не, не, Тесла, моё дело собрать, и я вам отправлю. Вы там будете готовить с них. Князь, хӀара цигара, какие-то шаманы. Кхузара цига дӀахьовсабе чу дерти, оцу тайга юкъе а хецна, бийа кога тӀе, иштта грибы йиш лууш, да, дӀалелаш. Там же есть эти шаманы, которые на эти мухоморы нажрутся и со связь с предками устанавливают, я не знаю, страну вечной охоты. Не, они галлюцинации ловят из ДМТ. Диметилтриптамин, хуй, Тесла. Да. Это в мозгу такое вещество, которое вызывает галлюцинации. Оно, когда мы вырубаемся, и когда спим, и когда умираем, оно вырабатывается, поэтому мы в сон уходим и разные картинки, мультики видим. Когда они этому вещества галлюциногены употребляют, он уже эти вещества содержит его. Это экзогенный получается или эндогенный. Короче, извне получается, это ДМТ получаешь, и ты очень долго свои эти галлюцинации видишь. Слушай, Шамаш бац. Шаман, обычно, если ты помнишь этого шамана, который там шёл к Путину свергать делал, Шаман, конопля, айгъичан давор. Да, был шаман. Дана яц, Тесла, чу яц, а секте вогуле гулош, дац? Хотят изменить систему, российскую политическую систему, бог, энергетическим каким-то барьером, что-то там аурой сместить хотят вовсе. Яктер, ты в медицинских этих вещах что-то понимаешь, раз ты так цитируешь все эти вещи? Вот он ушёл, вы не дали мне его спросить. Как раз хотел он дальше. Он Я тоже хотел спросить, блин, не даёте вы ничего сказать, два слова даже. На медицину как раз он, видимо, экзамены сдавал. Я как раз хотел его спросить. Вы нам не дали его раскрутить. А, он обратно пришёл. Вот. Ну, я... Ага, Тесла, потом я спрошу. ХӀун. Шен и тема интересная, Аллах, по поводу там развития интеллектуальной функции, физической, просто хэштег хӀоттича, либо загуглить дича, биохакинг олуш цох, английский меттахь. Повышение биологической функции. Вопрос у нас был в другом. Ты на медицинском направлении сдавал экзамены? Да, медицинский, я на медицинский иду, медицинский. Яктор, смотри, вопрос такой. Знаешь, обсессивно-компульсивное расстройство, заболевание такое? Да, я слышал, но у нас пока этого не было, я не изучал подробно, не знаю. Да, слышал. Знаешь, там таблетки, короче, обычно прописывают, ну, всяким вот этим людям, и прописывают таблетки, и есть таблетки, которые, знаешь, они обратные, короче, подсказывай мне, потому что есть. Короче, которые захватывают эти гормоны Нейромедиаторы. Нейромедиаторы. Да, они, короче, подожди, да, дослушай, я задам вопрос, потом ответь мне. Не перебивай меня, мне и так тяжело говорить. Которые вот они захватывают, но у них есть другая функция, они как бы нейропластичность, как это сказать, ускоривают нейропластичность, чтобы бороться с, чтобы помогать выстраивать новые нейросети, как это по-русски, нейро... Нейрогенез. Короче, они, да, помогают вот это выстраивать и отказываться как бы от старых привычек. Понял, да, вот эту функцию? По сути, тогда, Да. получается, эти таблетки должны помогать, раз они увеличивают пластичность мозга, значит, они должны помогать в обучении, плюс они ещё блокируют гормоны вот этого счастья. Да, верно. Счастье в Только башке вот это. Я прав или нет? Да. Да, ты прав. Есть две категории. Ингибиторы этих нейромедиаторов и модуляторы. Ингибиторы, они уменьшают количество этих гормонов, и у тебя мозги заторможенные становятся, ты спокойный, расслабленный. Там всяким шизофреникам их дают, чтоб они гиперактивными не были, не развивали свои шизоидные мысли, их расслабляют, они сидят себе под гаплоперидолом, расслабленные. Вот, и в этот момент вот у них мозги слабо работают, и у них эти старые нейронные связи пытаются избавиться от них и вырабатывать новые привычки. Вот так они работают. Также есть другие препараты, которые увеличивают количество нейромедиаторов, ты становишься более возбуждённый, энергичный, заряженный. Как кокаин, это есть, короче, модулятор этих нейромедиаторов, и ты такой заряженный, резкий, энергичный становишься, всё тебе интересно, дела быстро ты делаешь. И вот, ну, кокаин — это слишком жёсткий препарат. Смотри, есть более, подожди, там, лёгкие. Реактор, подожди, я задам вопрос только. Короче, если простой человек без заболеваний, либо там со каким-нибудь ОКР, потому что это нельзя назвать вообще заболеванием даже серьёзным, хотя она жизнь людям отравляет. Если простой человек будет их пить, это ему поможет в обучении, например, в борьбе с СДВГ, например? Или просто вот нормальному человеку это поможет учиться? Зависит от того, что ты хочешь. Например, люди с СДВГ, у них, наоборот, огромное количество нейромедиаторов, дофамина, они с одного дела на другое перескакивают, всё им интересно, они везде хотят успеть, по итогу ничего не делают. Им, наоборот, нужны нейромедиаторы торможения, габа. Это главный нейромедиатор расслабления. Им его дают чуть-чуть, я его тоже пил, они расслабляются и в одну тему вникают, не соскакивая с неё. Это людям с СДВГ зачастую, у них недостаток габы и преобладание глутамата и дофамина. Глутамат и дофамин — это нейромедиатор возбуждения психики. Ну, смотри, насколько они вредные. По-моему, обратного захвата серотонина юьйцу ма яц шуна. Нет, нет, помимо дофамина, габы есть также серотонин. То, что ты говоришь, ингибитор обратного захвата серотонина, это антидепрессанты. Серотонин тоже нейромедиатор, который имеют там. У него больше такой эффект, просто такое спокойное счастье, такое равнодушное, спокойное счастье. Когда его людям не хватает, люди тревожные, унылые, вот. А ингибитор обратного захвата серотонина, вот, я сложно вам не буду объяснять, но он, короче, позволяет дольше серотониновой молекулы, которая у тебя находится между нейронами, находиться там и продлевать эффект работы одной молекулы, и за счёт чего у тебя лучше, дольше настроение сохраняется хорошее, серотониновое. Смотри, так получится, значит, поможет это учиться или нет? И насколько это вообще вредно? Вредно это тем, что когда ты употребляешь извне, допустим, ингибитор обратного захвата серотонина, есть такой, помимо самой молекулы, есть также рецептор, который улавливает её, на который она воздействует. И чем больше ты одну и ту же молекулу серотонина гоняешь по одному кругу, у организма есть такой эффект привыкания. То есть этот рецептор начинает уже не действовать, точнее, менее чувствительным становится, и тебе нужно поэтому дозу повышать твоих этих антидепрессантов, либо на другие переходить, которые другой формы. В этом и там главная проблема. Это зависимость. Тебе нужно постоянно дозу повышать и препарат менять. Вот. Там вот это главный побочный эффект, такой камень преткновения. Дозу повышать и зависимость, потому что если ты на извне садишься, на внешний серотонин, серотонин из таблетки антидепрессантный, то ты утрачиваешь возможность сам вырабатывать, твои мозги утрачивают возможность самому вырабатывать этот серотонин. И также ты рецептор свой, так скажем, чувствительность его уменьшаешь, и поэтому тебе надо будет после отмены препаратов очень длительно и болезненно восстанавливаться, пока мозг начнёт сам вырабатывать серотонин и пока рецепторы снизят свою чувствительность. Такая же ситуация с этими гормонами, которые колят эти всякие спортсмены, бодибилдеры, они извне себе несколькократную дозу тестостерона колят, утрачивают возможность самим её вырабатывать, и где-то год или два ходят как импотенты, с депрессией, и вот ждут, пока сами начнут вырабатывать тестостерон. Иштта хӀума ду-кх. Эдгар, ты слышал, что глутамат яц, иза вырабатываться до, и наб ма йинне вай снова цун уровень понижать йо. Потом снова, короче, decisions, то есть решение ещё, то есть компьютер ресерча хьожа, хьожа, из-за этого количество глутамата снова увеличивается, тебе начинает клонить в сон из-за того, что ты опять должен поспать, чтобы уровень глутамата снова, короче, понизить. Ты про это слышал? Да, но мне кажется, несколько иначе. Глутамат — это нейромедиатор возбуждения, и чем его больше, там под утро его максимум, а под ночь его минимум. И также они, короче, знаешь, как там эквалайзер видел? Есть возбуждение, нейромедиатор, есть расслабление там. ГАБА — это расслабление, гамма-аминомасляная кислота, а глутамат — это возбуждение там. Утром габа минимально, а глутамат максимален. Под ночь баланс идёт в другую сторону, габа максимально, ты устал, расслаблен. Я какое-то современное исследование слышал в YouTube, да, глутамат скапливается, что-то он этот ингибирует, короче. И из-за этого мы уже хуже думаем. Чем больше его скапливается, тем хуже мы думаем. Он что-то там ингибирует, какие-то рецепторы. Наверное, ты что-то и пищевой какой-то глутамат, наверное, про это, да, с этим связано, то, что он психику делает нервозной, детей неадекватными. Уменьшить короче, что А, да, низ боху, когда мы спим, этот глутамат уходит, и потом, да, короче, сон обнуляет всё. Он раскладывал, почему мы там уставшие бываем, короче, хӀинца компьютер, и сахьте монитор тӀе хьийжача, сразу наб ийзо йолу-кх сон, например. Я поэтому это гуглил, короче говоря, почему у меня сонливость возникает, когда я много информации пытаюсь переварить. Ну, им закономерная реакция, там даже этот какой-то отдел мозга, забыл, как он называется, перегружается от информации. И защитный механизм, и всё, тебе хватит, больше ты не усвоишь, иди спать, да. Значит, сон нужен для этого дела. А ты слышал, что сон, цхьа кишечника, цхьа хӀума ду, который вот именно во сне только это происходит, и сон, оказывается, нужен кишечнику, а не мозгу, который, типа, ну да, там, да, типа, да. Работает так же интенсивно работает во сне, как и когда мы бодрствуем. Ну, я точно не знаю, о чём ты, но я знаю, что кишечник огромную роль играет, огромное количество нейромедиаторов вырабатывается при помощи кишечника, тот же серотонин. И как мы микробиом наш кормим, какую еду мы даём, это очень сильно отражается на нашем настроении. Вот, ситуация указывает, что там также много нейромедиаторов вырабатывается. Да-да, это почти часть организма считается уже. Вот это Да, второй мозг олу цунах, цундела. Да. Тесла, жин мишта хила мега сан цхьа кхо-диъ хаттар де. Мега, мега. И памятин дика йолу рецепт хӀума юй шуьгахь, цхьамма элира шу памятин йолу дика дара элира. Йон, дукха хӀума йон, йийца шо, шо интерес хила. Омега-3 хӀора дийнахь молуш хьавогӀуш, сан Тесла хьуна дика ма хир аса, чекхъяьлла, как раз а дагаяйтина ийца хаза. И омега-3, и капсулаш мийла волавелла дуьйна цхьа мел зрение яц, и хӀора дика хьайогӀуш, аса оцу хӀуманна тидам бина аса. Дика хӀума ю и чӀогӀа. Тесла, со ваьлла шу, со ваьлла шу. Сайга ела рецепт, со сарахь а так. На дог тоже хорошо влияет. Ца хьан хаттар дара сан виц, со дакъа сан вуьйцуш, сейчас не помню. D3 витамины, я. Ядгер и ца, юкъ, саги вот, где-то в районе шеи, нейроэнцефалитический барьер, как он точно, я не помню, называется. Где, ГЭБ, может, гамма-энцефалитический барьер. Ну, чтобы в мозг не попало там что-то, Да, да, ГЭБ, ГЭБ, ГЭБ. ГЭБ. Узел на шее, узлы на шее. То есть что они фильтруют? Они вирусы не пропускать могут? Или что они не пропускают? Да, они Вирусы не пропускают, Смотри, они любые вирусы. Подожди, дай Ядгер ответит. Ядгер, вы более технично он нам даст ответ. Что они не пропускают? Бактерии, вирусы не пропускают, так, Ядгер? Да, хӀинца ас он точно дагадейтла. Так, он не пропускает вирусы, он не пропускает многие белки, он пропускает этанол. Ага, металлы он также не, да, металлы он также не пропускает. Ртуть может он? Он пропускает глюкозу, кетоны. Кетоны — это жир, только очень переработанный. Как мы знаем, тело работает либо на жирах, либо на сахаре. Он пропускает глюкозу. Да, нейронам нужна глюкоза только, понятно. Ага. Вопрос тогда. Да, он по размеру он определяет это, или как он, этот механизм пропускания в мозг? Муй. А, тебя, да, там по размерам, ты можешь загуглить, я это изучал год назад. Там есть по размерам и также по электропроводимости тебя, электрические решетки ещё тебя. Там вот так соли пропускают некоторые. Минеральный баланс, электрический баланс поддерживать их. Да, какой-то ионный юкцига, да, притягивает. Фильтр, да. Ага, понятно. И механический фильтр у тебя. Выше определённого объёма большие белки он не пропускает. То есть в основном он пропускает воду, кислород. А есть вирусы, которые могут попасть, преодолев этот барьер? Да, есть, есть. И даже вот это главная проблема лечения всех нейродегенеративных заболеваний, то, что вот этот gap существует, и через него очень малое количество проходит веществ. А, лечить тех он, если ты хочешь лекарство туда доставить, у тебя проблема, да, будет? Да, туда не доставить, нужно через этот фильтр. У меня ещё вопрос, последний, я волан. Есть вещества, которые на него, короче, оказывают эффект, чтобы этот барьер расширялся там или больше пропускал, меньше пропускал, регулировать, да, влиять те ж какие-то вещества. Бывает, слышал? Да, есть, бывают. Там специальные лекарства создаются, чтобы они проходили в связке с витаминами группы В. И вот в основном никотиновая кислота расширяет сосуды, расширяет, позволяет большим веществам проходить через gap. Никотиновая кислота. Всё понятно. Тесла, Тесла. Лопухи корень яц. Цунах сок яьккхина, один к одному, там, килограмм сока, килограмм мёда, это где-то 750 миллилитровая банка. Смешиваешь, вот он пропускает. Якта, раз ты про заболевания заговорил, раз у тебя ещё там, как ты подкован в этой теме, вот ты слышал такую теорию, что у Мухаммада признаки, которые там описаны в хадисах и так далее, очень сильно смахивают на эпилепсию? Хуьрцунца, он падал на пол и начинал дёргаться? Ну, дёргаться, звуки слышал какие-то, колокол там и так далее, там горячка у него начиналась и так далее. Суна подробно ца хаьа, но если было что-то подобное, да, это какое-то психическое заболевание, похожее на эпилепсию. Я точно не слышал эти аяты и хадисы, которые описывали его состояние. Ага, ага. Хорошо, интересно. А у него это бывало, когда он в пещере находился или что-то употреблял? Да, в течение всей жизни у него это было. А, значит, эпилептические припадки могли. Также у него, если ты говоришь, дёргался, может, что-то синдром Туретта был. Разные уж. Ну, у него там полный комплекс, походу, был, потому что тайп-тайпана я замечаю у него, то он то-то ощущал, то-то, то-то делал, или именно на болезнь смахивает. Его папа и мама сестры, братья и сестры были друг другу или нет? Нет, нет, вероятнее всего. Я не помню сейчас. Не были. Не, я не слышал такую информацию. Тесла, Салят, хьо чу ца ваьлла, не заходил он больше сюда. Тесла, Ибрахим, я вам личку скинул, этот Рамзан Ямпукаев, говори. Его комментарий отношении того, что 99% европейские чеченцы поддерживают Кадырова. Ваши комментарии? Ну, я согласен с этим заявлением. Серьёзно, 90% считаешь, поддерживают? Больше даже. Потому что 99 там написано. Да, да, и вот это более правдоподобная цифра. Эта цифра, она как бы сделана на основе того, что все молчат, всем всё нормально, а молчание — знак согласия. Ну, даже если там на Тумсо канал зайти, у него 300 тысяч подписчиков, 100 тысяч минимум просмотров. По-любому такой объём. Ну, русскоязычные, там казахи есть, там украинцы, белорусы, то есть гӀазкхи, там много. Просмотры ещё Тесла ничего не значит. Хьажа, Ӏадика мегаш просто могут посмотреть для интереса. Просто это можно заявить, да, и оно будет как бы правдой, если это такое заявление никто не опровергает. Это, то есть нету каких-то инициатив, которые бы противоречили вот этому заявлению. Ибрахим, хӀун заявление? Я отходил, не слышно. Что за заявление? Ампукаев заявляет там, что 99 процентов. Юха ала, окей. Ас Тесла кхоьснери комментарий, что 99% европейские чеченцы поддерживают Кадырова. Тесла, не смотрел ты у себя в личке? Увидел, увидел, увидел. И кто распространяет это заявление? И Ямпукаев ву-кх, я аьлларг. Имею в виду, на какой платформе он это, или он просто так кукарекнул это? А это в новостной ленте я видел. Я в Европе такое пока не читал. Ну, конечно, цара и разогнать гӀазкхий медиа, царна, цунах мейнстрим ю аьлча, чукхуссур ду цара, конечно. 99% поддерживают, но при этом почему-то живут в Европе. Кадыр там говорит, что вообще ша верг шена реза ву, цхьа масийтта стаг ву цигахь шена реза воцуш. Вайн луьйш там туда-сюда. Вообще это сказать, это европейцы бац, например, вот странный, там двойной стандарт. Если европейцам скажешь, что 99% северокорейцев поддерживает Ким Чен Ына, то они не поверят, они скажут: «Да там диктатура, там просто невозможно никакие такие опросы или там несогласных сразу же расстреляют». Но когда говорят, 99% чеченцев поддерживает Кадырова, то эту информацию почему-то нужно в неё верить. Короче, они воспринимают Объяснить тебе, почему? Как и в случае с Северной Кореей, воспринимают. Потому что вот этот Муратов, все эти хорошие русские, все 15 лет надували вот эту фигуру, чтобы типа его бог. Это тоже, но смотри, в Европе находится 300 тысяч чеченцев, ну, по сравнению с корейцами, да, которых нету здесь. И эти 300 тысяч чеченцев, большинство из них ничем не отличается от Кадышки, от его поведения, от его внешности и от его вот такой вот риторики и так далее. А ты докажи, что Аллах не даёт, Бог, тогда ты что? Откуда у вас деньги, Альш? Аллах даёт. А ты докажи, что не Аллах. Да, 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 да. Аллах какой деньги не даёт, а забирает, когда ты едешь на хадж. С таким макаром можно сказать, что 100% европейцев, 100% русских поддерживали 20-летнюю войну в Чечне, потому что не выходили с митингами против этой войны, если так заявлять. Ну, они поддерживали, потому что мы как бы исламские экстремисты были. Русские продали вот эту медийную идею на Запад, что мы исламские. И мы как бы всеми силами, всеми фибрами души, и бакъду хоуьйтуш, ИГИЛ боьлхуш, кортеш доккхуш французские, старушки юш французские, цхьаъ деш, важа деш. То есть мы как бы их убедили, они поверили, и вот теперь... Вот тебе бабушка и Юрьев день, бохуш санна. Мы тебя прервали из-за пинга. Вистхило. Тесла, цхьа вистхуьлуш вара аса але. И Алпукаев во всей Европе волавелла аьлла, молодёжь йолчохь суьрташ дохуьйтуш. Даже в Англии суьрташ дохуьйтуш, да, со Закаеве судья вуьйцуш аьлла, Англи вон. Ещё в начале 2000-х. Цигахь мел молодёжь тӀе суьрташ да, шайга базар я цӀа вахана. Это в районе 2008 или 9 цӀа вахана. Рамзан, массо а Европехь мел верг маршалла ву бохуш, массо а уьш поддерживать веш ву, дӀаса бохуш, со массо цаьрций встречаться деш лелла ву, церан дагара хаьа хьуна суна бохуш, и пиччучу лелла стаг ву и цигахь. Да, да, согласен, это агент влияния, агент влияния такой называется. Не полевой там шпик, а настоящий агент влияния. Хаймарс хеш ма вац, Миша вор. Кузе, полностью. Ампукаев дуьхьал Польша представитель Ичкерии вара, польской диаспоры. Жим занятый вара со, бехк ма биллаш. ЛадугӀу шу шуна со. Потом он в Бельгию перебрался. Потом и Миллер, и Вианвек, и журналист, который сейчас залетел. Баширов, Сайдамин Миллер по Европе турне йина верг. Кутаев? А? Кутаев? Нет. Ну вот, который дома запалился, не традиционный вот этот очкарик. Цхьа интервьюш еш, постоянно цхьа хьоле чат хӀу яра, цхьа передачу он вёл, «Голос истины» яра, хӀу яра. КӀан, цхьа кӀан йолу, кӀан стаг вуьйцу а, воккха стаг вуьйцу а. Он когда... Или там приходит, там, бывает. Точка запора вуьйцу. А, точка запора, а. Саид Баширов вари, Саид Баширов вроде. Сайдамин вари, Саид вари. Он когда первый раз в Европу приехал агитировать, Франции, Ливанцы, там междикшка, он оттуда людей зацепил, этого Ампукаева, короче, и Ампукаев тоже следом, вот так он вернулся, и всю эту билиберду, короче, ша дерг хьалха, и Тесла, как Тесла сказал, дома он это, в передачах сидел, каждый раз Кадыров к нему как бы обращался, весь вопрос, иштта дуй бохуш, да, он всегда подтверждал, да, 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 короче. Кроме там некоторых радикалов, все за тебя бохуш. Вернемся, Фузема, бехк ма билла. А, хӀума дац, чӀо, дика, чӀо нах лагалера ша хайна, видеоролик, что досом. 3 года назад, что ли, это было, 4 года назад. Интервью Ахти Баширова луш склеили, где он тупые вопросы задаёт, повторяет, переспрашивает. Так, Масхадов тӀера куртки изо йолийра, изо шера харе, хьуна га а гуш, бохуш, хаттарш луш дац йо. Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан вай паччахь дӀавелча, цо цхьа а шел хьалха ца волуьйтур боху, боху, бохуш. Ца кхаьа. Да, да. Да, да, да. Цхьаммо, мел дукха хӀума ду хьуна иштта. Иштта, иштта дӀаво аьлла. Тхо иштта, иштта дӀадахча, цхьанна цхьа потери хӀума а ца хуьлуш, чекхдолура тхо аьлча. Бакъволу и меттиг шоьвзара цунна бохуш. ИбрахӀим йоху, важа ми бу, Аюб вари, Аюб цхьа варх цига цхьа молла. Цо хоттучу хенахь, тхуна тӀехула тӀаккха вертолёт дахар аьлча хенахь, шуна тӀехула олий хаттар хилла цо, дац, шуна тӀехула. Самый чӀогӀа Ханбиев троллить вара со. Вукхо, и хӀун аьлла, и кхуза цӀахь Ӏийнарг цу тӀам тӀе а ца воьдуш. Зударшна тӀе а дӀа а лайча, короче, иза стага борра а вац, сюда-сюда аьлча. Вукхо, и дуьйцург ша кхузахь вукхо, ву бохуш. Ша зударшна тӀе а дӀалеча а вукху бохуш, вукхо, ву бохуш. Ай, йоккха ду. И Бураеви ваша ма вара цо троллить веш оцу интервью. Воккха. Хьайноша? Хьайноша? А, оцу да вуьйцу я, тера да вуьйцу я? Бураева, да, вара, вара, да, вара, цо воккха вара. Да, да, вара, и Бухари бохуш, да, вара. Деваша ву, деваша ву. А, та нийса, да, да, ву бохуш, хьайноша. Вина троллить, вина цо ву, оцу паспорт вуьйла, тӀаккха соьга телефон тоьхнера аьлча хенахь. Собарне, вай паччахь ву, хьо цигахь волуш хенахь, ахь соьга телефон тоьхна, хьо паспорт хьуна цига дӀадаийтар боху, хьан боху, бохуш, ю вай санна. Ты точно уверен, что это не его отец был? Ну, я думаю, насколько я знаю, это да ву аьлла дагадогӀу суна, нах, дукис деваша ву цуьнан. Деваша ву, Австри Ӏийна, Австри цӀа валлан ву. Австри сделался будулаков авторитетом, цхьа уьш междиг чу хьагулаш большой толпой, царна цхьа вай джихад, мухад, уьш йийцина, йийцина, потом раз, одну ночь испарился и вынырнул на точке запора. А эти ваххабисты потом ходили, я помню, оцу момента, как раз тӀемис велира со царна. Ходили, как в воду опущенные, там материли его, ругали, что само предательство, типа такое, может. Ну и естественно, что он запалил, наверное, всю контору. То есть уж мила ву цигахь, кто там экстремист, но массо а вукхо дӀадийцина хир ма дуй органашна. Да, да. В общем-то, два лагеря, да? Это операция «Трест» по чеченцам в Европе. Это старый, как это, это классика. У них жутко удобный инструмент был это. Если мы вот так другой общиной были бы, рассосавшимися по Европе, то практически невозможно было просто без крупных очень средств и огромной агентуры работать было бы невозможно. Но Никш автоматически решает все проблемы, и там, где потратить миллиард долларов нужно, им нужно там всего лишь, короче, в междик подослать своего человека, и всё. И там он на всех информацию соберёт, кто что говорит, мила вуй, кто экстремист, там, игилоид, а кто такой, кто и домой ездит, кто не ездит, кто чего думает. То есть полностью карт-бланш по Европе, хьуна цхьа штук 50 агент ву, ахь содержать винчам, цара полностью и дилка, и юкъ информационный лур ю. А ещё 200 штук ахь эти хӀуманаш юкъе бахийтахь, то уже и контроль в нужном направлении, штат ютч, короче, вы и яц, и за лур ю хьуна. То есть это идеальные инструменты, и же вот этот самый халифат, эти междикш придумал, и изначально ламаз только там и делали, никто дома ламаз не делал. То есть изначально они и были придуманы как вот такие старые телевизионные вышки, то есть замена газетам и другим медийным, короче, мозгопромывающим структурам. То есть были только вот это. До этого им мы Тесла, ещё, знаешь, к твоим словам, монголы, когда они захватывали Багдад, ну и вообще вот эти мусульманские территории, они первым делом уничтожали эти мечети, чтоб там люди не собирались в пятницу. Да. И по поводу сопротивление ца хилийта. Да, и по поводу вот этого операции «Трест» новой. Я думаю, то, что вот эти, есть некоторые блогеры, из которых делают жертв, но если так присмотреться, там много несостыковок. Я думаю, это тоже люди, которых специально заслали сюда. Эти некоторые там братья и прочее, там много несостыковок в их историях. И то, как они себя преподносят, это тоже странно, если они борцы за чеченский народ. То есть, я думаю, они тоже сюда заброшены, как Абу Садам, Абу Садам имеешь в виду? Нет, даже не только его, я имею в виду, они как столпы вот этой операции «Трест». чтобы контролировать сознание вот этой так называемой оппозиции, как вот большевики делали с белыми, когда, если ты в курсе вот этой ихней вот этой операции Трест, когда они вытащили двух, как этот, фамилия, короче, одного из самых известных террористов-бомбистов, они его вытащили в Россию, он поверил, что как бы у него там всё получится, он приехал в Россию, его потом на Лубянке скинули с пятого этажа или там шестого этажа. То есть их сюда забрасывают, по сути, чтобы находить в Европе вот эти оппозиционные очаги и контролировать их, и собирать о них данные. Абсолютно не следят. Это не так. Кого, ты сказал, сбросили с Лубянки с пятого этажа? Бомбиста. Этот автор, короче, был, помнишь стихотворение, этот «Бледный конь»? Савинков Борис. Савинков Борис, да, русский террорист. Блин, я забываю эти имена. Савинков, да, Савинкова они так выманили именно вот благодаря этой операции. Почитайте, каждый нохчий должен знать про эту операцию. Его выбросили во внутренний двор с Лубянки или во внешний? Или он типа выпрыгнул, самоубийство сделал? Не, они это представили, как будто он сам выпрыгнул. А, понял. Лубянки каро мегар дац цигахь, инзаре къизал ду. Представьте, насколько вот они, исламские и яти, культ яти, насколько они были бы беспомощны, как с литовцами, там, у них ничего не получалось бы, как с этими, там, кхечу къаьмнаш, да? Вот и сан проблема хилира царна для внедрения, для работы, для обманывания, для обмана. То есть это инструмент, идеальный инструмент для них. Да, конечно. Хьо лаьахь ца лаьахь цига ваха веза бохуш, и хӀума а дуьйцуш цаьрга, типа, в ад попадёшь, цхьа ламаз пропустить, доккху ламаз пропустить бохуш. Чтоб ты там был, чтобы этот агент и этот мула-агент могли с тобой поработать. Если туда не пойдёшь, то, конечно же, они не смогут с тобой работать. Так, цундела ламаз как бы обязательно дуй бохуш. Хьалха и ламаз ца деш дуккха нах ма барий, ещё в советское время. То есть обязательно обязаловку из него стали делать именно с этой целью, чтобы там собрать нужных людей. Как Советский Союз, помнишь, да, с церквями, когда то белая эмиграция. Они же тоже все через церкви работали. И потом и в советское время, и в новой России уже использовали эти церкви. Да-да, но тут, короче, если в христианской церковь ца вахана, тебя же в ад не назначают, а тут у них, короче, то есть пятничный намаз это обязательно, там хадисы, короче, и даже хьо слепой валахь, безногий валахь, хьо ползти деш ван веза хьо маьждиге в пятницу бохуш, короче, хадис долуш, цхьа иштта ю, короче. То есть на тебя, хьо запугать твой, они вот эту замануху, потому что ты им там нужен. Ты нужен, чтобы халиф тебе через своих этих мулов, агентов влил в голову вот этот яд пропаганды. В данном случае я тоже и маьждигаш дац, рузбан туда-сюда, но это своего рода раньше хилла рупоры пропаганды. А сейчас же есть социальные сети, можно онлайн маьждиг сделать, и не надо никуда ездить, рузбан хьайс приложение чу волуш, и такие же даӀваты там делать, как бы в ногу со временем, ну, ца боьлху нах, вот, я этого не пойму. У этого, онлайн рузбан, да? У этой системы будет недостаток. Хьо вот, во-первых, в толпе хила веза хьо, то есть ты должен таких же людей хила веза хьо. И онлайн или там это, короче, ты можешь пропустить, не захотеть, тебе надоест, короче. То есть хьо контролировать веш вац цига, и дой ца дой. Да, да, да. То есть да, это намного слабее. Да, да, да. Можно так, короче, это сказать, что эффект будет на 50% слабее. На 90. Вот. Всё равно хоть какая-то пропаганда, да, будет падать. С минбара имам, когда хутбу делает, он поворачивается в сторону толпы, И у него глаза бегают везде, по всему залу. Он видит всех и вся. И у него раз, у него как глаз алмаз, как у снайпера, он раз приглядывает кого-то. Сомнительный какой-то, кто-то суетится. Ну, и он с него глаз не сводит. Один раз, второй раз. Он по глазам, по его движению вычисляет, он довольный или недовольный, там, подпольный или легальный, короче, и каждого мысли читает. Ючо, что чеченский молла, хищник, понял? Не-не-не. Бамабуш, контролировать. Да, это тоже плюс, кто там первый выскакивает, кто остаётся, всё вкупе, вкупе. Плавали, знаем. У меня, кстати, я могу похвастаться тем, что когда я был подростком, меня выгнали из мечети за драку. В мечети. Реально? А чё ты в мечети подрался? Да там один чёрт, как бы, меня, когда я обувь после вот этого пятничной молитвы. Ну, во-первых, я вообще-то вопрос задал не совсем тактичный по поводу Израиля. Потом, короче, там меня толкнул один таджик, по-моему, либо кто-то, ну, оттуда, из Средней Азии, может быть. Он меня толкнул, короче, и что-то, ну, у меня было плохое настроение, я его толкнул тоже. Ну, и потом началась драка. Ну, и меня как бы там заканчали. Волчий билет дали. А это была маленькая, короче, мечеть, поэтому все друг друга знали. Больше я туда ходить уже не мог. Ну, мне сказали, короче, больше сюда не приходи. Я осенил его животворящим крестом и предал анафеме. Изыди, сатана, тебя выгнали. Че это, цхьа вон крест хьала а даьккхина, рукопашную гӀур вара. Ты как этот, как Брюс Ли в этом, по этажам хьала а волуш, между Игры смерти. Кстати, эти восточные религии, там же эти настоятели, они же все кунфуисты, то есть чем круче у тебя сан, тем круче ты кунфуист. И сан там мулла, наверное, был главный кунфуист, ты должен его побить и его место занять должен был. Самые, знаешь, что, самые такие вот в этих были самые такие неприятные и так, какие-то вот непробиваемые своей тупостью, это вот эти были, которые, знаешь, как вот кунта-хаджийцы, что ли, их называют, такие у них, знаешь, типа свой костюм, тюбетейка, Да, да, с антенной. Муриды. Вот самые непробиваемые и жесткие они были, особенно кто в возрасте, это вообще слов нету. Да, и низ ба, у меня тоже, я тут вижу пожилых людей, у меня пожилые религиозные люди с мюридами ассоциируются. Вот уьш бу бронированные, пуленепробиваемые. Я очень удивился, когда там в чате антитеррора увидел людей в возрасте, которые более осмысленные, понимающие религию, как к чему она ведёт. Цундела цхьаьна со, там, взрослый нах, взрослый адамаш, вот, цул прошаренный был. Не, не, ты не оскорбляй, ты не оскорбляй. Не, ну, просто кхетса со стереотипы, что къанвелла так по-любому цхьа мюрид ву, кунта-хьажин и зикар деш, мел даккхийбеш, чисто зикар хьовзор геран деш. Это мейнстрим, да, среди нас. Ну, то, что они там думают, мы не знаем, да. Помните вот этого, который вот этот: «О, меня зовут Алан, я чеченец». Ой. Ну, им хотя бы спортсмен ву. Улула, улула. Сунчо мемшин. Я Алан, я чеченец, меня зовут Алан. Это не твой уровень. Да, только скажи, где ты находишься. Его речь порезали на множество мемов. Это герой мемов стал. Ну и нормально, спортсмен, в форме. Ну, ты знаешь, пробиваемый тип, видно это. Цхьа железобетонно на своих убеждениях стоять деш, тӀера ца вогӀуш, ни на секунду под сомнение ца хӀоттадеш, уйла ца еш цхьа секундан. Ну, не знаю, сомнение — самая страшная сила во Вселенной. То есть он тоже, кстати, бежит. Да. Я на Новый год как-то на минутке взял машину, и там, ну, короче, такси ничего не было, на минутке взял машину, и там было два мюрида. Они, короче, меня посадили сзади, вдвоем ехали. Ну, я смотрю, мюриды вроде ничего, так, нормально едут. А потом выяснилось, что они были пьяные. И, короче, они были под шофе, и под шофе рассказывали друг другу про религию, читали Коран. Я думал, что я Рядовой, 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 ахь вала дезаш хилар хьан чу хууча. Мюриды, слышите, потуже к коню привяжите меня, аьлла, чу а виш, моллеро. Да, да, я думал, я не доеду. Что зима была, они на летней резине, снег выпал. Я думал, я не доеду. Вот видишь, чисто на молитву доехали же. Да, да, вас Кунта Хаджи вас хранил, короче. Они день рождения его, наверное, праздновали. А ты помнишь, по какому направлению они поехали? Это по Павлу Мусору, по Сайханову, по Ленина или по Гудермесской? Кунта Хаджи. По Павлу Мусорову. Имеешь в виду в сторону 8 марта, да? Понял. А? В сторону 8 марта, где улица. Да, да, я понял, да. В ту сторону. Это твои друзья были? Ну, друзья, ну, не друзья. Одноклассники. Однокурсники. Мурт. Кстати, мурт — это хьенан дош ду, это тюркское слово? Ӏарби дош ду моьтту суна, мурид, ученик вроде, я думаю, да. Ну, обычно и арабский, тюркский, они переплетаются, они же сколько, 500-600 лет османский халифат, то кила латин мы, арбу, то есть там Да, скорее всего, тюркская нисба, скорее всего, тюркская, потому что ученик — это на арабском талибан. Да. Талибан, талиб вроде ученик. Толиб. Кто может вообще вот эту про историю? Да? Кто может, Мурт это точно знает? Никто не знает, он ушёл бесследно. Вроде он, Тесла, вроде вот я перебил. Я хотел вот узнать про вот эту историю, которую рассказывают про создание Талибана, что якобы они там решили отомстить за поруганную честь женщин. Вообще, кто знает, это фейк или это реальная история создания вот этой течения? Талибан же американцы создали. Полнейший фейк. Американцы спонсировали. Саудийцы, американцы спонсировали против коммунистических. Нет, там Америка всё делали. Саудиты, Катар, Объединённые Арабские Эмираты полностью как бы это оплачивали американское оружие. И американцы и с разных этих, ну, с других стран тоже покупали оружие. То есть платили там эти. И просто у них условие было, что вместе с этим оружием, инструкторами, как бы в пакете должен идти. То есть они каждые 10 дней по одной оцел, когда был пик вот этой войны, то каждые 10 дней в Пакистане для вот этих афганцев по одной мечети строилось за счёт этих саудитов. То есть это всё там... Тесла, американцы там, да, романтическая история. Там романтическая история была. То, что был какой-то генерал, он там был какой-то городок, он туда зашёл, они там надругались над женщинами, и те решили отомстить. А так кто мстили, якобы были студенты, поэтому движение назвалось Талибан. Это история реальная, либо это просто история такая героизированная? Ну, может быть, потому что самые А какой-то Буданов, может, там был. Сильные люди. Да, то есть кастиш ма будешь, да, Буданов, хоть бы дати, а вообще бомбили очень мирного населения, там уничтожили, радикализоваться деш. Но само это движение, например, студенташ там отомстить дарахь, царна ахча луш, уьш деш, цхьа сила хила ца еза цига. То есть это разовая какая-то акция не может породить постоянно финансируемое, разрастающее через саудитов движение эти ваххабитское. То есть, если романтический цхьа бух хир бу-кх, наверное, придумать. Ну, возможно, действительно был какой-то гӀазкхи, который кого-то там. Не, он, Тесла, гӀазкхи вацар, и он был сам, я не знаю, кто по национальности был, но афганец, короче. Так, в кавычках скажем, афганец, потому что такой нации нету. Типа из Витица, короче, да, местный генерал. Коллаборант. Коллаборант. А, ну, не знаю. Что, кеги зудбеш, аш болуш. Я спрашиваю. Что там на них? Изнасилование. Тесла, я спрашиваю, потому что все вот эти исламские проповедники, они все рассказывают эту историю про создание вот этого, как они там надругались над женщинами, как те отомстили. Все вот эти Халид Ясин, они все про это рассказывают. Поэтому я спрашиваю вообще, фейк это или реально это было? Да, действительно, надо поинтересоваться вон дальше. Причём здесь студенты отомстили? А чё студенты школы? Ну, Советский Союз должен, там коммунизм, пионеры, вот это было, никаких студентов. Какие студенты? Студенты светского вуза это были? Или что? Религиозного, скорее всего, Тесла, раз их назвали талибами. Так если это религиозное, то Советский Союз должен, никаких религиозных этих не было ж там. Там пионеры были. Ну, по сути, ты прав, да. По сути, ты прав. А чё, что эти талибы, они их породили, это, и приготовили, выпистывали в это, в Пакистане, они у нас советские, в Афганистане. Надо поинтересоваться, на английском источниках посмотреть бы, действительно, и это пичкуш или я хил цхьа историю бух болуш. Но и обычно я, когда слышу какую-то историю, она фальшивая бывает, если там нету имён. Это гарантия, что, короче, и пуьчаш буй. Фактически на 99,99%, что пуьчаш буй. Один еврей, цхьа один пришёл этот, цхьа один двое этих сделали. Может, иштта дуьйцуш хилча, а цӀераш почему ца хаьа, почему у них нет имён? Если история известна, у нас же есть там имена Робин Гуд, там, я не знаю, Юлий Цезарь. То есть, когда есть имена события, то понятно. А это, то это распространяющаяся байка, короче. Это был первый вопрос, который я задал. Как их звали и кто был главный там? Потому что это мне тоже показалось странным. Надо глянуть, мне тоже любопытно. Так, по имени Дуки, какая душу? Я, вайн Валерий ву стенга вахана, я, гуш ма вац, хезаш ма вац. Валерий нас предал, коллаборировался. Да он давно предатель, он давно предал. Но где он? Что нам, да, что нам это? Не знаю, где-то, наверное, точит козни против нас строит или ещё что-то. Или хууш вац, я, Тесла, вы Собр деш, ас Ӏамал тешна, сейчас кое-что включу, послушаю. Может, он этот, хочет стать архимандритом осетинской христианской церкви. Очень вогӀуш вац хӀинца, я, видишь, редко захожу, поэтому, может, я где-то проглядел или когда меня не... Валерий, А, Ибрахим. Я у него на канале подписан. Он вчера по-осетински песню там пел. Собр де, этот, Ибрахим, ты забыл, как он этого Иисуса там восхвалял? Сейчас послушайте. Да, да. Веза Эла, веза Эла, дуьнено хастам бо Элана, веза Эла, веза Эла, хастам бо, веза Эла, веза Эла, цуьнан хьан вахьа вай массо а, веза Эла, веза Эла, веза ву вай Эла, Элохим. Что за дичь сейчас была только что? Что это было? Это как? Эла, Эла, Элохим. Как ты сказать, не позволила мне. Убарцу Ибрахим. Да, цхьа церковныйш гина, ну, Господи, помилуй, баш, иштта сан нохчийн маттахь яхи. Псалом там перевёл. Эй, у Матта, Фазияма, на каком языке он там говорит? Нохчийн мотт буьйцу, нохчийн мотт. Веза Эла, хьо сан дина Эла ву, дина Дела ву, вуьйла къаьхьа Эла ву, Ӏийса, Ӏийса бохуш дӀа вай. А, то не разобрать было. Нохчийн мотт даже халлар. Он же слепил эту фигу на кресте. Он же лепкой занимается. Цхьа къиза атеист вара вай дуьххьара. По-моему, он был просто этот, разводчик. Что атеист он, что христианин. Он 2000 просто. Хасбулатович, а гергара ву аьлла яздинера соьга цхьаммо. Наверное, поэтому в христианство подался. Наверное, большой крест из пластилина слепил себе дома. Тесла, кто понёс большой крест как раз вот на похоронах Гамсахурдии? Яндарбиев был это? Я не слышал, кстати. Там на похоронах вроде как нёс кто-то крест, по-моему, Яндарбиев был. Но я могу ошибаться. Оцу Грузия, оцу Украина ма вара Закаев шен батальонец. Чо, Господи, помилуй, бохуш чу бах. Ой, массо а будулакаш анафема предать ца вий тӀаккха, Ибрахим? Ца хаьа, уже баьлли ма бевллера уьш, керста нах поздравлять ма бе, цхьа хӀунда аьлла ма де бохуш, цуьнан Ӏеламнах бац, религиозный отдел, государственный отдел по религии. Ткъа кхузахь прямой церковь чу прям дӀа чу бахана дац. Хаза тӀе куьг а Ӏоккхуш, гробан тӀе, короче. ДӀалоькхуш церковный ю, чохь полностью бехк къур бу, дӀахӀиттина свечкаш ю, деш, короче, зуькарш ду. Не знаю я. Так это, по второму кругу мубахале деза имаратчикаш бацара Турция. Мубахалируется уже. Мубахал пару дней назад, сегодня я случайно наткнулся, ролик выпустил. В галстуке, красной шляпе боху цо, цхьа боху цо, с него начал, короче. Кто смотрел фильм 39-го года «Праздник Святого Йоргена»? 1939 года, кажется, фильм. Кто смотрел его? Да я где-то, наверное, 70-е, 80-е годы смотрел. Это вообще гениальный фильм, просто гениальный. И вот на сегодня, на злобу дня. Шикарный. Шикарный фильм, очень хороший, да. Я ночью где-то начал его смотреть, ну, поздно уже, там, в 4-5 утра. И, короче, смеялся и думал, что... Короче, соседи начали даже стучаться по батареям, что я смеюсь из-за этого фильма. Что за фильм, как ты его назвал? «Праздник Святого Йоргена». Это про религию, короче, фильм. Он немного чёрно-белый. Ну как, он чёрно-белый, он озвучен, но где-то есть тексты вместо звука. Он, кажется, в 1939-м его сняли. На Ютубе он точно есть. Тесла. Был ещё ведь такой фильм советский, где вот два этих госслужащих, да, на похоронах, что ли, там, где в церкви где-то свечки не ставят, имеется в виду атеисты, на что-то спорят и так далее. Это Дева Мария или там Мадонна, ну, что-то они говорят там, да, или святая там какая-то другая. Потом выходят, и этот священник резко за ними идёт и такой: такой-то, здравствуйте. Он такой: да, здравствуйте, как работается? У меня, короче, дайте мне уже капитана, боху цо. А он говорит: какого капитана? Ибрагим его постоянно закидывал. Какого капитана? Говорит, вон Ахмеду из этого дали уже капитана, почему мне не дают, боху цо, вот мечети муле, вот уже дали капитана, почему мне не дают, да? А там, это, ислам, там ситуация намного сложнее, боху. Видишь, вот, иди, нет тебе никакого капитана, а что такое, эх, вот свой. Тяжёлый участок работы у него был. Да, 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 тяжёлый. Мол чу вогӀий, цхьа крест, вот, покушение, я говорю, что тухай, французский, надо французский кино. Ищи ролик, Ибрагим любил их закидывать, по-моему, ваххабистский, да, где тоже. Цхьа цыганёнок олу момент чӀогӀа ю цигахь, цхьа терроризм ша гоц. Детун хьаьш. Герза шайга хьаэцна, короче. ТӀаьхьара вукхо тӀе а веана, лейтенант цыганёнок бохуш. Важа, короче, габнуку полностью. А как называл, как, бехк бела, Ибрагим. А как фильме цӀе хӀун яра? Дела, я уже не помню, хӀун яра те цуьнан название. На Брайтон. Я щас вспомнил, что-то. Может быть, может быть, да. Это, там, кстати, американцы и русские вместе сняли этот фильм, насколько я помню. Это не советский фильм, я перепутал. Это после развала было. Ну да, российский фильм. Или, да, или поздно советский, или, я не знаю, ранний российский. Ну, как раз из юга, начала 90-х, что. И хӀун кино яра, на Брайтон-Биче яцарий? Да, да, на Дерибасовской. У нас хорошая погода, на Брайтон-Бич идут дожди. Ну, цуьнан название иштта яра те или как? Яра, яра, иштта яра название. Если что, под праздник Святого Эргена ссылку я кинул на радио Маршал под постом о Афганистане. Оцу кино чохь дацара иза, цхьа хӀун аьлла динарг на выход даьлла, работникам шевек, короче, оцу хӀун яра иза, опера яра, хӀун яра иза, оцу хӀун яра, скрипкаш лоькхуш, балет, дирижировать. Балет яра. С балета все ушли. А, да, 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 балет. Даже балерина вакхуьйсу, извините, алло, ца. В этом фильме, кстати, вот праздник Святого Эргена, они очень хорошо показали, как человек становится святым. Это про Томпсона. Как людей делали святыми, это церкви, да, российской, там Невзоров, видите, целая передача у него была. Из каких людей делали святых. И вообще, жесть, тишина. Ну, у нас, получается, это не лучше, если чувак кушал голову, жарил на костре. Маршалла ду, суьрдик элча. Связь дӀа ма ца ели вай ванан? ДӀа ма тийшу резко. Связь нормально болбеш ю вай. ДоӀанаш деш дара тхо. Маршалла. Амин, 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 тӀаккха. Амин, олу. Евро-доллар аьлла, цуьнан коча хӀума воьду, ИбрахӀим, евро-доллар нормально ник ма яра цуьнан. Цхьаннахь кхуза вазийна хезаш гуш ма вац иза. Подпольно. Да, законно. Бусалба вош ву иза вай, просто селлан дин чунах ца кхийтира со. ХӀокхо хьаваьллинчо цхьаьна, короче, кху накъост ву бохуш волу, полностью Рамзан Ахматовичан Путин дӀа чу хьажийта, полностью чу хьежаш ву. ТӀаккха аса ларлуш. Просто чу а веана Ӏаш хилча, тӀаккха вай тобанехь, вай жамӀатера хиг ма ву, наверное, просто кху чу дуьйцуш хӀума а доцуш, цхьа а вистхуьлуш ца хилча, Ӏа а хайна Ӏаг ма вац кху чу цхьа а. Царна гон селхана валийнарг, значит, нисвелла хила там бу. Иштта дукха чӀогӀа критиковать ма бе олуш дуй. Ахь къарк бо олуш. И сан нисвалар ма хила суна. Астагфирулла, астагфирулла. Курс хуй боху тӀаккха, евро, доллар, какой курс сейчас? Самое интересное, ну, бывает, что всё равно, короче, а что, а вистхуьлуш, а? Сайн аз ду сан, со мичахь ву, оха Берлинехь ву со, мохчур мила ву, цхьа Казбек бохуш верг, обарг Зелим бохучунна в личку даьлла скриншот ас, сайн местоположение яхьийтина ас, сайн цӀе тайпа а аьлла, ас ша верг со лечкъаш вац, хӀокху чохь шу поддерживать мел деш волчун нана таӀийна ву аьлла, ас шайн ненан сийлара дан цхьа а стаг ца велира хӀокху чохь, и ду боху, со мила ву хууш а, сан тайпа хууш а, сан тайпа хууш а, сан адрес хууш а, цхьамма тӀе а веана, просто шен ненан сийлара дан стаг ца велира. Ас хӀинца а боху, хӀокху чохь шу поддерживать мел дечун нана таӀийна ву шуна со, Берлин а ву шуна. Амин, амин. Со ву-кх иштта. Нах делахь а буьйле, соьгара жоп деха, шайн ненан сийлара дан шу нах хилахь. А так, ИбрахӀим, Лоьхаг, антитеррор, шу массарна тӀера дӀаволавелла, шу нана лелийна ву шуна со, дийнахь, буса дац, сайн тӀема тӀехь дуй, короче. Шайша нах делахь, соьгара жоп деха, хьо метта Берлинехь ву шуна со. Давайте, чус ду шуна, Анзорна а дан. Ундергруп. Ахьмад Кубе ву-кх. Ахьмад Кубе. Собар делаш, собар делаш. Собар делаш, что? Собар делаш. ХӀокхунна шиш доьллинарг гой долуш санна, мацо чӀагӀо. Хьан зудчунна шиш доьллина, ну, собар, ИбрахӀим, да? Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де, хьой. Собар де, важа мила вара? Собар де, со хьуьлла вет, хьан веана, собар де, даса ца кхетта со, собар, собар. Вож бастион варон. ХӀа, собар де. Вайна ю хеза, чохь цхьа YouTube ю, кхиг ю, дӀахьеш ду, ю ца бохуш. Дальше хӀинца хьоьга жоп де деза ца боху. Собар де тӀаккха цхьа. Соьгара жоп де, хьо гӀата бахьа, аз йисхила еза, хьо хьайна. Собар де, собар де, собар де. Суна ца, аз иштта пафос ца еза, суна кхетий хьо? Нагахь юкъахь иштта, со мила ву хууш, цхьа известность, хӀумаш ца деза, со, ма боьрша ма йой, ма къонах вой, бохуш, суна дезаш дац и. Тхо санна хьо муха ю кӀел цӀо цхьа, ундирш-мундирш пуц аьлла цхьа, хӀун ю ца хууш цхьа. Никкин вообще цхьана нохчичунна, хӀинца ахь цига яздина, кху ду хуур дац, я бала бац. Вообще цхьа хӀун ю ца хуу хӀума ю-кх хьо, по сути дела, мичахь ду ца хууш цхьа иштта интернет чохь, да? Иштта цхьа. ХӀун ю, мила ю ца хууш, ма-дарра дерг дийча вовшийн суна, например, Альберт хӀун бохург ду цхьа, Адмежет Абак суна хӀун бохург ду цхьа, Ян Ягтер суна хӀун бохург ду цхьа, единственный вахар хӀун бохург ду, хьаъ суна. А ахьа, со поддерживать мел вечунна, цхьа къеа де дина боху ахьа, те Сармак ву-кх хьо. ХӀинца голос хьан, хьайн голосе чу веана, хьо, шуна мила ву, хьовсур ду. Ну, ша дечу къамел тӀехь чекхволуш волу абу. Кхийса? Цхьа чӀогӀа Къуръан дуьйцуш, цхьа Хасан Хатуевицани, цхьа ишкола аьлла группа йина, цхьа къеа де кху чу веана, хӀун яздина вайн нохчи чӀичӀ бу бохуш, хӀинца мажош дӀайошичу шу собар дел. Шун гина ца гина ца суна. ХӀа, суна хаьа, Сармакка, хӀунда детта? Маж дӀаяшийтан хир ю, я дӀаяшан хир ю, кхетий хьо? Цундела вон цхьа зуда дуй цхьа. Цхьа ма-дарра дерг аьлча бехк ма билла, нохчи дош ду иза, цхьа кхахьта санна къамел деш. Хьан нана, хьан нана бохуш, кхетий хьо? ХӀинца кху чохь болчу нехан нохчи буй хаьа хьуна, цӀена нохчи буй хаьа хьуна, церан наной цӀена нохчи буй хаьа хьуна. ХӀинца оцу цӀена нохчи Нанойн тӀекхуьучу ву целенаправленно. Хьо шишана тӀехаийна ца хилча, хьан дӀаешна ца хилча, ахь хӀума лелийр дацара. Хьо шишана тӀехаийна, цундела хьуна тхан нанойна иштта оцу хьоле хуьлийла лаьа. Но бехк ма биллахь, хьо боьрша сте хӀума яа елахь. Не то что ахь хӀокху чохь ундерш пундир аьлла никкин богу. Хьо боьрша сте елахь, просто тӀе а гӀой, цхьаъ ала, я реза йоцуш дӀахьажа, хӀокху чуьра цхьанний наниг. Мегаш дуй? ХӀа? Мегаш дуй? Хьо тӀе а яхана, ахь хӀокху чуьра цхьанний наниг. Просто реза воцуш дӀахьажа, цхьа хӀума олий? Со къобал мел ваьш верг, суна тӀехь мел гӀоьттинарг, саг, сте, боьрша хӀума яа яц хьуна, хьо хьайна тӀера хачаяккха яьккхина, итт ца идахь. Хьо-хьо. Иштта максимум тхан нохчийн Ӏедалехь дац и, но ахь бохуш йолу по правилам ловза боху ахь, тӀера хачоккхур ю хьуна, хӀунда аьлча хьоьца гӀиллакх лаца оьшуш дац, хьо гӀиллакхах кхетар долуш зуда дац. ХӀинца мича вахара хьо? Хьо мичахь вуй, адресий, фамилий, цӀе олура, оцу тӀе даьлча хаза хуьлу, кхин ша дерг а. КхидӀа цхьа совно андерграунд. И, би, би, собар. Давай, Тарик, хьажийта. И ши батт аватарке дӀаола алиш цуьнга, тӀаккха ву карахвар варе сиха воду. Собар да? Хица. Камера хьалалатая, бай батт гойтуш дийца. Да, да, во, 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 ой, машалла. Да, во, хьалател хьай камера. Ала, со Юсупов ву хьуна фамилия, сан цӀе Ӏумар ю хьуна, сан тайпана Дишно ву хьуна, сан ден цӀе Ислам ю хьуна, со Ӏаш Берлинехь ву хьуна, сан 33 шо ду хьуна, сан наношна тӀекхойдина ву хьуна, сан наношна. ДӀавала, да, ас ма баха, раз дӀахьажа яхьар йолуш ма яц хьо, кхетий? Просто раз дӀахьажан, йист хила яхьар йолуш ма яц хьо. Собар де, барментал. Собар де, собар де, собар де. Не то, что тхан наной. Хьо боьрша сте елахь, просто цхьана нохчийн йоӀана тӀе а гӀой, просто раз дӀахьажа, хьо боьрша сте елахь. Хьо кхечий хьайга боху? Хьо просто нохчий, гӀалгӀай башхалла яц йоӀиг. Раз тхан наной боху де бохуш ду хьоьга. Вуьштан тхуна тхайна иштта вайша хууш, тхо тӀех долуш тӀе нислахь, тхуна башхалла яц, вай йижарий, мехкарий, кхечу къомах болу башхалла яц зударий. Тхо тӀе нислахь-м оха и хӀума тхайн синош охьадохкур ду цигахь, тхо нохчий ду тхуна иштта. Воспитание елла. Хьо хӀун юй, хьо мила юй, башхалла яц, хьайн камера хьалалатей. Хьайн камера хьалалатей, хьайн бат просто хьагайта. Кхин хӀума оьшуш дац цигахь. Юй, хьо екаш хенахь, цхьа муха хьуна, цхьа гина хьуна, цхьа суна объяснить муха дийр ду, цхьа кинош чохь, цхьа старый кинош чохь, цхьа хуьлура цхьа Стивен Сигали, Ван Дамми, цу чохь цхьа оьзда болу зударий, цхьа гӀовгӀа йолий, цхьа боьха цӀена юьйцуш, цхьа вовшийн. Цхьа иштта аьттуш, ну, ду хьо, цундела цхьа ладегӀа интерес яц хьоьга. Хьайн камера хьалате, микрофон хьалате, ека ца егаш. Казбеки Абарг Зелимхехь сан местоположение ю хьуна, ас сайн настоящий вол отследить луш вол дӀаяхьа. Хьайн камера хьалате, местоположение, хьан нана кӀегадеш. Хьайн боьршара сте бага ца екаш, хьайн камера, хьайн бат хьагайта, а хӀун ю? Хьуна хӀун хилла хила? ХӀун дан дан, хӀун хилла хьуна? ХӀун дан дан? Цхьанний цхьаъ дина ша боху, вайраш фиста, деш просто цхьана нохчийн йоӀана тӀе а яхана, реза йоцуш, просто дӀахьажа яхьар йолуш ма яцара. И вайн. ХӀо дерриг къоман, хӀо дӀа мел хеш волу сагана хууш ду-кх. Турпал йоӀ хьагайта, турпал йоӀ. Хьажал, андерш пунд, тӀаьхьара шансионо шармак. Хасан Хатуев, хьан доттагӀа вуна, чӀогӀа Къуръан дуьйцу, чӀогӀа ислам диниг, дӀабаьшчух тера ду хьо. Андершпонт, хьайн камера хьалатте ас экран, микрофон хьалатте. Камера хьагайтахь, боьрша стела. Хьо рез, хьажал, хьан язал оккху, ладугӀуш ю? Хьо просто раз дӀахьажа яхьар йоций хаьа суна. ХӀета йо, оццул хӀума яц хьо. Ас даже оццул внимание йийр яц хьуна. Хьо просто не то, что сан нани йохчур царний нани со поддержу. Просто нохчи йоӀиг раз дӀахьажа яхьар йолуш хӀума яц хьо, кхета йо? Цундела ас хьуна са ца гатдо. Но хьо цхьа къамел дан гӀерташ юй? Жоп де дуй, даций. Я хьайн камера хьалатте ас, микрофон хьалатте хьуна. Камера хьалатте хьо, но хьо кхин цӀа йист хуьлу, камера хьалат ца латеш. Эр ду хьуна кхахь хӀокхучур, хӀокхучур. Короче, кхеран нана динарг Берлинехь ву шуна, местоположение ю шуна, хьая шуна нах яц. Камера теш нели. Шун нана кега дина ву со. Хьайола хьо, хьаяйта хьай полици. Иштта къамел деш, вот Госдепо больнице, во, ухе дац, дӀаяла, короче, хьайн тӀе хача яхка, дӀаяла, вайет. Хьо нана ван ца, сон цхьа нохчичун. Цхьа нохчи йоӀиг хьо просто боьрша стела резош дӀахьажа. Хеш дуй шу нохчи мехкарий, радио Маршо ю шун, кху чохь башхалла яц шун хӀуъа дина делахь, шайн цхьа хӀума хилла, цхьа накъост оьшуш цхьа хӀума хуьлий, хӀокху чохь волу муьлхха а сагана башхалла яц шун, шайн иштта накъост оьшур, бусалба ду ала шаьш, цкъа керста ду ма алалаш. ЦӀа бунчура ара ма довлалаш. Постоянно бун чохь хила, бусалба хила, пока что хӀара чӀогӀа хӀара боьрша кхаьппанаш дуй, хӀорш чӀогӀа дукха даьржина ду. Цундела иштта мегар дац теша кху чохь валахь, кхечанхьа валахь. Но шайн цхьа сий тӀе кхойдан, цхьа раз шайга хьажан, особенности, в частности, нохчий. Иштта хӀума хуьлий, ала мегар ду шуна, нохчий кху чохь балахь, кхечанхьа балахь, вообще шаьш къаьхьа де тӀемалой ду бохуш а, иштта бусалба группаш ма ю. Цу чохь а ала мегар ду шуна, иштта тепа Ӏагалш ярий цу чохь йолу. Царна нанойнаш тӀе кхойдиний, шаьш къаьхьа де диний, шаьш бохуш. Вот иштта цхьа хӀума хила, разу хьажа хаийта мегар ду шуна. Нохчий кӀентий болуш бу шуна, хӀара Буданови тӀаьхье ю, Ермолови, Буданови. Кхайга дӀачӀогӀа тухуьйту шуна, цхьа проблема яц шуна. Кхайга дӀатухуьйту иштта хила чӀогӀа йолу. Дуьнен чохь дехьана дан хӀума дац, ца дӀадела дара. Нам не проблема. Евро-доллар. Иштта нормально хета хьуна кхара, иштта хьан чу баьхкина болу кхара деш долу къамел. Кхин хани ца веза аьлла хета суна, оцу нахана вообще обсуждать бай, дӀахо цхьа тема а яй вай. Не, не, хӀинца хӀара евро-доллар ма вуй хӀума. Если что, ца хаьа, и Сармат бохуш, и ву шуна. Там мамка и вац, Фил, и Сармат. Мин ца хаьа суна, чӀогӀа шен ненан дегбаам бина мо а. Суна хаьа, и шу цхьа Къуръан хӀумаш дийца билбелчохь чуьра цхьа болу цхьа дебилаш. Э, дац ас оскорбление, ши дац, мел. Сармат. А. Маршал Шогур. Да, да, блядь, чё ты на них внимание обращаешь, бичи? Собаде, вемалак, собаде, Госдепо бандит виру. И бьём шводи, собаде. Думаю, Маршо, маршо. Евро-доллар. Нормально хета хьуна хӀинца. Цигахь шишан тӀе хаийна волу аша кӀант вуй, иштта хӀара сан кхара санна, наной буьйцуш, иштта нормально ду иза хӀинца. Хьоьца болчара чу а бевлла, кху чохь цхьа наной шина, и боьха баглевеш, и тӀаккха. Цигахь юха. Ну, по сунне мегаш дуй те? ХӀун ду цигахь? Оцу кӀанто кхара деш дерг дина цигахь, иза подстрекать вина иштта хӀара санна болчара. ТӀаккха иза сразу русский, церан Ӏадатехь ваха а ваьхьна, короче, оцу шишан тӀе а хевшина, иза дина. И лар тӀехь хета хьуна иза. Иштта вовшах и бага а лелош, иштта и опущенный эр ду-кх цунах, церан къамел деш иштта. Общественная площадка йо, жима а вац, со кеги дац шу иштта. Фу смысл ю иштта? До того, кхин цхьа я ала хӀума доцуш, я къовса хӀума доцуш, я вай цхьа пайда бан хӀума доцуш ду шу. ХӀинца хӀокху чу хӀинца хьан чу а бахкуш, кхайра тӀе доьхуш, ИбрахӀим, ИбрахӀим, со хӀун бехке ву? Со, я как, Меня как это касается? Хьо суна тӀе цхьа хӀума кхоссар, чу кхо. А буса вежи бац уьш, йой, свободе. А буса вежи шен цхьа хьегӀам ягӀита. Давай, хӀума аз дӀа а йолу. Аллах! Хьехар, хьехар хьалоцуш, Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад. ХӀинца хьуна уьш муьлш бу ца хаьа, ца хаьа, и саьллан чу ваьлларг ца хаьа, хьуна мила ву хӀорш. Сармак, и Хасан Хатуев ван вовшах вон, хьуна Хасан Хатуев вовшах вон. ХӀара Сармак вон, Сармак хьуна вовшах вон. Шу полностью вовшах дойш дон цига. Короче, мансера манкафи луша бац. Нохчи зударий бац церан. Муха хеташ дан? Иштта и нохчи дуй аша ларуш дерг? Виста ца хуьлу тӀаьхьа цо и къамел деш. Йой, хьаьвда де вай, тун ца елара. Мича ван нохчи сий лардеш, нохчи зударий сий лардеш. Шен тӀе хӀума Ӏоттаделча чӀогӀа нохчи зударий сий тӀе яа ма летта шу. Со-м хьуна хьалха эхь ца лаьаш, Ӏад Ӏаш вара. А, со поддерживать ма вой, хьанана, иштта сий тӀе кхойдина хьуна, типа. Са Ӏа да поддерживать ца во, шайга дийр аша а ла ца ду, цара а ла ца ду. Ва муха ца во, хьадис даьлла до, аят даьлла до, ма дан тафсир даьлла до, ас и даьллачу къобал ца до ахь? Пхьамат, Пхьамат, вукхо аьлларг нохчашна бохуш дара цо, яра нохчи ма вац. Цундела спокойно переносит. Валла, лоьхург, и нохчи бохург дац, хьо санна валахь нохчи вац. Делахь, де аз положение, он нохчи. ХӀунда? Суна, наоборот, хьо санна валахь хир яра, хета он декъаз положение. Ма дика ду. Хьо санна нохчи вац. Хьуна хета, хьуна хета, а суна хета. ХӀа, мега ду, хьо вообще чӀогӀа шатуш ву. ХӀа. ХӀун хаьа хьуна? Цхьа жо а до, чохь волу. ХӀун хаьа хьуна? ХӀун дийцина? Хьайна хӀун дийцина? ХӀун кхетам бе? Вайна почти что цхьа шо хьан йо, чохь. ЦӀа хьан багара цхьа иштта, ну, бакъдерг дуьйцуш, цӀа мегар дуьйцуш, цхьа шара къамел деш иштта. Цхьа пайда иштта, ши-кхо дош даьлла. Цхьана шарахь. Делахь, дуьйхамаш-м ца юьйцу хьуна, в любом случае, аша санна дуьйху. Аша санна? Да, аша санна. Але юха, хьажа, хьо нохчи ву боху, цхьа нохчи къамел е улла. Юха пиччо гӀитка, ягӀитий хууш, на, юха. ХӀинца собар де, хӀинца собар, антитеррор. И кху чу хӀинца чу а ваьлла, къамел дина гора цхьа нанош. ХӀинца буьйха багале. Просто хьайн комментарий ло цунна. ХӀокху специалист шу дукха комментарий луш, тӀе хӀолцна, ярлык луш, погон луш. И хьоьца ахь чу валийна, валлахь, цо мел аьлларг хьуна хуьйла аьлла вай тӀаккха. И ахь хьойза а чу валийна, ас хӀунда валош ву? Давай, давай, ахь чу валийна, цо мел аьлларг ша дерг хьуна хуьйла. Ас и чу валийнехь, цо мел аьлла, ас и чу валийна йолчу, цо мел аьлларг суна хуьлу юкъ нагахь санна ас йолу чу валийна. Муха ца юха ала. Са бати юха ала, муха бара. Ас и чу валийна. Али, ху ла со. Мат. Так и так, оцу ца аьлча, цунна а доьцуш ма дуй оцу мел аьлларг. Оккхуза юкъе Ӏахайна Ӏаш вац ас кху чу, поддерживать ваша ца хилча, кху чу хӀун деш Ӏаш ву кхидӀа верг, например. Кхин хӀума а ма дац цигахь. Массарна а ду-кх кху чу мел Ӏаш. Гулай Вача, Абат, Гулай Вача, Абдис царк, Гулай. ХӀинца иштта нохчи чӀогӀа атта хеттарг вац, цхьа къаьхьа де шайн, цхьа нанна къаьхьа де, вала виса къаьхьа де, короче, цхьа проблема яц нохчи мел. Оцу баьржам, короче. Кхуьссина цхьа дегбаам бина, цхьа обижа. Оцу баьржам окхайна бу яц, я ЛГБТ дуьхьал. Фронтехь хӀунда вац те, окопаш чохь? Иза суна интересно. Бельгия. Главное, вайна ца бахчо, со Берлине вообще бац. Вали ас тӀе. ДӀалаца. А, Пхьармат, хьажа, цу вайна а ца бах. Наношна бах цо, видать, оцу нано обидеть вина а шен жима волуш, я Ӏакхуьйсина цхьанна дӀавахийтина, я не знаю. Дала бакъдерг эр ду, ас чӀогӀа адам де, суна хала ма, Ох, обиженный хила веза ас дуй. Бехк ма билаш, иштта ала дац, стаг. Адам де чӀогӀа къамел ву шуна со бохула. Нагахь санна иштта къаьхьа де дийр ду бохуш, чуваьлларг шай, шаьш иштта къаьхьа де бохуш далахь, шаьш иштта къовса лууш далахь, цхьа проблема яц, суна кӀордийна дуьне. Со иштта адам де къамел ву со, короче. Хьан связи иштта шай юьхь гойтуш хӀума дайша, и цхьа йисана и хан яц цхьа иштта. Подставить. Иштта нах цхьа подставить бо, эхь доцу нах ма бу, Пхьармат. Не, подставить, ну, я просто моцӀар гайта хьо, оккха ю али, короче, да, цхьа а вай йийр йо вай шимма, в любом случае, я велли, со велли, короче, проблема яц. Да, в любом случае, атӀе гӀолем ду, и хӀума ша ца дуьйцуш дац. Хьуна боьршал гайта, так доьналла отстоять, да, меттиг боцуш вац, аьтту боцуш вац, дац. ХӀокхул гӀоле Ӏаш, хӀокху кхаъ а веана, вай царниг, короче, доьналла боцуш. Кхечара лелаш йолу и боьха бага ю иза, цхьа иштта вон ду иза, цхьа общественный меттигашкахь, церан цхьа разврат ю всё равно, я жоши, хӀинца кху чохь цхьа кегий ГӀо мо ба, бусалба динехь? Не, хӀинца кху чохь цхьа кегий нах нисбелча или кегий мехкарий нисла ладугӀуш дац. Цхьа это воспримут, как будто бы вай иштта гӀазкхий санна вайн юкъахь вовшах боьха бага лелош, цхьа как бы нормально и долуш санна дац. Цкъа, шозза, кхузза, иттуза а кхаьрга хӀума иштта цхьа нахана юкъахь распространять дичи, уже цхьа в порядке вещей ма хуьлу иза. Цундела иштта, чӀогӀа вон хӀума иштта лартӀехь хӀума дац иза, в любом случае. ЧӀогӀа боьха хӀума ца хилча, иштта общественно метте чу а ваьлла, шена вовзуш, ца вовзуш, вен дӀа а доцуш, полностью и боьха бага а лелош иштта. ДӀайошича ма ю кхаьрга. Хотя и хӀума хӀунда ца олу кхаьрга? Не, хӀинца и санна долу иштта адам дац, адам, я не знаю, и санна йолу цхьа отроди, хӀинца цунах цо хӀун дика болх бийр бу, просто ойла еш, иштта боьха бага йолу, иштта боьха ойла йолу, короче. ХӀа, и соьга хаьттича, и на фронт дӀагӀо мегар ду, инзаре боьршина ю, хӀинца а доьна, укропшна ду. 100%, короче. Да, иштта на фронт дӀа чу а кхоьссина цигахь. Берлине деш аш шо, кӀелцо. Да ца гӀо, дӀагӀо. Вала, дикка, Берлине хи гоьхь, цхьа кхин саг подставить волу ву. Кхетий, цхьа кхин верг подставить волу ву. Я шен юьхь гайта, хӀуманаш ца дича, просто юьхь гайта, со ву-кх али, Ӏад тӀе, и всё. Это оццул цӀераш йолуш, Дала, дӀа а вахана, цхьа иштта хезча, берканехь доцу, шена ца везаш волу стаг подставить ван тӀехь доцу стаг ма ву. Абакан, бакъдерг дезий, они очень нарываются на очередную чеченскую сагу, которая отразится в веках. ДӀатӀайча гӀоле ду царна, хьуна бакъдерг деза. Соьга хаьттича. Армат, хьажа, я не верю, со ца теша-кх Берлине Ӏа а хайна, къамел деш ву аьлча. Ша велахь шен юьхь хьагайта, шен хьол да а ца вуьйцу, схьа а ца вуьйцу. ТӀаккха уже вевза а велахь, вецахь. Вуьшта цо хӀунца хьол кхечеран цӀераш эхь, цига цхьанхьа берканехь доцуш. ДӀавала Юсупова мел бу, хьо дукха, башху лаьцна фамили цӀе дӀаязъе, оцу цхьана цӀеран Нохчийчохь дукха бу нах. Тайп-тайпана, гергара боцуш. Ас цундела ма бахунца, кхун шена цхьа ца везаш, цхьа ца тайна волу саг иштта хӀуманаш а дийцина, подставить ваша вац аьлла, уже тешам ма бац цунах. Просто ши юьхь хьагайта, кхин дальше дийца ма ца эш ши. Ма ца гайто. Угар усал ма ду хаьа. Хьо хӀинца цхьа блогер хуьлу, мила хуьлу, сан башхалла яц, царна реза вац, вац и. Хьо хьайн къомах болу, цунах тешаш я цунах Ӏехабелла хуьлу, башхалла яц. Ӏехабелла я цунах тешаш болу нахана луьйш хенахь. Не то, что и блогер критиковать веш ву, а просто цунах тешаш болу нахана тӀехь издеваться деш ву хьо уже. То есть хьан цхьа критика яц оцу блогери, оцу стаги, цо дуьйцуш долу хӀуманна. Единственное, что тебе остаётся, враждовать и цунах тешаш болу оцу аргументаш и доказательства, факташ принимать деш болу нах буй царна. Иштта хӀума шийца. И ду уггар осалам, кхетий? Нах буй, ладугӀуш, маьрша бахархой буй, мирные люди олу царах. Уьш трогать бар. ТӀом беш волу, хьо санна тӀом беш волу сагица тӀом бе, котам хьо ма яр йолу, петух исламский. Цо шен юьхь хьагайтича, цу Берлине цига тӀекхача мел дукха бу хаьа хьуна уьш ду, вайн кху чохь боцуш даже. Цундела бах ас со цхьа кхин верг подставлять веш, кхин цӀераш йохуш Ӏаш, кхин гу ша, иштта велахь ша, къонах велахь, шен юьхь хьагайта, и всё. ТӀаккха уже сверить даг ду вай сурт, прежде чем сделать что-то. Цхьаъ ву суна единственный, нана тоьхна, Хосюрта. Хьо мила ву, хьайн цӀе, хьайн фамилия ала аьлча, ца элира цо шен цӀе, фамилия. Но и цуьнга сайна тохийтинарг мила ву хаьа суна. Цундела и цхьаъ волуш ву. Та иштта къаьхьа де ша, къаьхьа де чӀиж, ша бохуш ву, цхьа проблема яц шу. Но пока что шу царна дӀа а оьхуш, хьа а оьхуш. Вообще хӀума я яц! Шуна хан я, делахь адамаш ду бохуш, иштта хан йой шуна. Шаьш лелош дерг мел дош дац, хуур дайцар те шуна бохуш. Ну, хуур доцийна хаьара суна цундела. Короче, тема хуьйцу. Цхьа дин дийцича, цхьа кхетам бийцу, и Сармак вуй хиъна, аз и царна нана деччолахь хьавеъна со, гӀо дан те, белая горячка яц те. Меттавалур хьан. Ну, цхьа хӀума дон, лехнарг карадо хьуна сагана, он сам уже ищет. Вай кху чу хӀума аьлла а дац хьуна, ас даге сразу бах ас, ахь айхьа, айхьа Ӏаха ахьна тӀеялош ю хьуна борз. Селхана гуш дара суна. Селхана вар ма варий, и чу ваьлла, и чӀерий, и лаца аьтту ца белара со, ца кхиавелара со. Селхана дуьйна стаг ма вуй, кху чохь иштта агрессивный гуш дара иза сан. Дера дара со чохь. Тяжёлые дни долуш сан дац. Паникехь ца. Ас, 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 ас. Бохуш сан хӀумаш дуьйцуш. Цхьа хиллачух тера ду цигахь дац. База дӀа ма язйайтиний цундела. Бехк ма билла, йо! Хьайга база дӀаязйайта болу нах царна къастийна дӀавало, иштта чӀогӀа боьрша хилча. Тера яла, елла котам. Хатуев цхьа маж цхьа юьйцуш ма вара. Хуй болу. И пагал хӀинца лохуш яра, да, цхьа дика догӀу, да, А, мажош дӀаяьлча, хӀара база лело хуучара уже лохуш яра и пагалш цхьа дика. Уй, маж дӀаяьлча бохуш стагана, Рамзан? Мажош дӀаяьлча, я къадуьйр, СВО къадуьйр бохуш. Стагана обращение. Стагинс. И мичахь яра, хӀокху чохь яцара яра, хӀокху маршо чохь? Маршалла ду шуьга массаьрга. Пхьармаш, и шайн ца оьшуш дерг ца го царна, хезий хьуна? Самое главное, дагайта ма еза мичахьа. 33 Ӏале вай оццул. ХӀунца суна-м ца хаьа, коьртан дика вуй те, масне дац. Абак, цхьа шу дош а дара ас. ДӀасахвали цхьа йикъе яккха, со лоьхург Ӏа бехк баккха ас, аз дӀавовр со бадар дийча. Дела воккхура. Абак, самогат де, самогат, но, Дела воккхура, Дела воккхура. ЦӀан долу вайнах гуччо къамел ма дац, ду, бежал я саг ву. Абак, как он и программе ши, и хӀума ду иза кхойшта, и хӀума даьлча дуй ши подходящий. Ша иштта голос выключить до цо на время. На, вистхила, вистхила. Не, нагахь связь цхьа юкъера ял сан ас дуьйцу дерг, ас вижу, ца хезун дела. Сацо. Со просто ас нахах цецваьлла ву-кх, валлахӀи, ву-кх. WhatsApp чохь ма яйтина суна, и собар дел. Ши чешми пеш. Вах, вистхила. Просто суна со ойла еш Ӏакх цо хьале, лай тахана 33 ба, 34 хан кхаьчна ву иза. ТӀаккха цуьнан голос ца дуьйцу техьа цхьанне а олуш, валлахӀи, со-м цхьаш кху чу раз-раз хьовла Хьасанний цхьанний, Тумсо чу ваьлла, ши-кхо дош аьлла а вала, шолгӀачу дийнахь телефон юкъа соьга йоьттуш, хьо хӀун деш ву цу чу, аравала бохуш, кхетий? Уьш ца йуьйцу техьа, церан голос йуьйцуш, сага а ца вала техьа, доккха хӀума, дуккха ду. ХӀуманаш дуьйцуш, муха дина, как это можно? Ша шех хьожа ца йоху техьа ас, накъостан ду. Накъост олийла а децара, вообще цхьа обиженный саг хета суна, видать, в детстве у него что-то было. Тесла везар кхуза заключение. Абак, цхьа нохчашкера хача яьккхина хир ю, дац, иштанаш хуьлу уьш. ХӀа, есть такое, уьш цхьа элементарно, цхьа простой хӀума ду. Цхьа, муха, цхьа, вай адамаш ду, нохчий ду, къамел дац, цу тӀехь дац, вай хӀумах жоп дала а лаьа вайна, боьха бага а товш йоций хаьа вайна, и цӀеллиг цӀа хир доций вайна юккъехь дац, товш хуьлийла а доций, я борш доций, ша дика ца хууш дац вай. Шена эцу кӀанта, ша шена муха хета цунна. Например, вайна, наношна хӀума аллал уццул оьгӀазвахана ву иза, уццул оьгӀазвахана хилчий, эцу наношна хӀума аллал, Берлинехь Ӏаш хилча, тӀаккха вай каро а ца каро а хӀун проблема ю, цул уццул оьгӀазвахана хилча, вай царна йистехь ца Вахархо, сабур де, хьан дашо къера бахас. Кху чохь меллиг цунна цатам хилларг боьрша саг ву. Шуна хилийла аьлла, вайн, боьршачу нахана бохуш дац цо. Хьуна ярда хилийла, я хьан деде хилийла. Именно нанош, видать, значит, у него с матерью проблема была аьлла хета-кх суна, я цо охьакхуьйсина техьа, кхуьйсина витина техьа цо. Цхьана детдомица даьтта вина те? Уже цхьа психологически. Цхьана чуьра белхало ю просто дийнахь, буса эти бос яц, цхьа полуметровый, хосуьйту, тут нан дечу, короче. Бос, бос дуй бохуш деш бая, Хьармат, бос. Бос, дуй же, ай, дуй бос, да, нан дечу. Вай ца хууш, ара йоьдучохь вина ву цунда. Всё равно цхьа ша, иштта цхьа кӀант хеташ ма боху цо, дера ма вац бохуш, аз там, да, чу вай тхан уццул кӀант вала дац, ва аравала йист яьккхина, вай, хӀун, хьайна хӀун дина, мила дина, иштта цхьа нохчий Ӏадатца дохуш ду иза, борша нахехь товш ду иза, дац, горловить ца деш, дац, уй, параша тӀе хаийначу санна, дац, сих-сих, дац, кукарекать деш санна, до, ца хуьлу, уй, шизохь, кхечанхьа, кхатий чохьа, иштта ца деци, ара вали, вай, ца ву, карвар вон, хьо борша вала дац, хьо дег вала дац, хьо карвар вон, Пхьармат карвар вон, кхин карвар вон, со карвар вон, цхьа хӀун проблема ю? Уццул дац хьо кӀант хилча, дац, уццул хьайн новкъарло йина хилча, уццул хьайн хӀара дина, важа дина хилча, дац, ну, факт, кхана Ӏуьйранна дац, хьан и ахь вуьйцуш волу дайш, майш, дац, тхо царна тӀе кхаьчча, дац, церан хьо шай ву эр ма дац. ХӀокху Абакас ма бахара дац, хьо вара, цхьана вара тешнабехк бан араяьлла хӀума ма ю хьо, дац. Шайна ца вац, и цхьа а вац аьлла дац, шу наха отказ йийр ма ю хьуна, хьо вир долун дела. Иза факт ю. Вир долун дела. Лагере, бля, цунна дош аьлча тӀаккха, он в течение, бля, секунды на параше сидел бы там где-то, бля. Кхин цхьа хӀума хир там бу шуна, эцциге шен цигахь цхьа хьа а лаьцна барт йохийна, видать, кехат даккха гӀерташ валлалц хила а там бу шуна аса гражданство елахь. Отказ, иштта хьажал, шена нападение йинера, хӀара динера аьлла, велахь. Уже нормально доцуш дерг дуй, мел дерг дагадогӀу суна уже коьртачу, поневоле дуй, цо дуьйцуш дерг дац. Абак, Абак, цунна кехат ца догӀу, цунна тӀулгаш дала деза, цхьа кхо тӀулг белла дӀа а йо веза. И дӀо первый тӀом дӀабаьллачу хенахь дарий, кӀентий, дац, и цхьа ша-ша тӀом бини, ша-ша тӀом бини, къемат де бохуш дац, эца, и хӀуй жамаӀатчий группий юккъе беттабелира, цхьа Ӏаьржа хӀумаш йоьхна дац, цхьаъ, шиъ стечкин уллий дац, еха йолуш дац, голех етталора церан иш, хӀунда аьлча лохе хилар иш обычно, и нах дац. Цхьа къемат де машен тӀе йогӀуш, цхьа и ши там дӀайса бохуьйтий, дац, моьттур ду цуьнца кӀелахь хойбуш ю дац. Тилмир бацара иш. Аса хенахь нохчий кӀентий лелаш ма бай дац, шайн корта ваха даьӀна а дац, и цхьа лишний раз кураллаш ца еча. Лично суна а гина иза, сан накъосташна, сан гергарчарна гина хӀумаш ду уьш. И хӀумаш яц, и стечкинаш оьхна. Валла, Ӏоьттина куьг доцуш дац, просто тӀе мохь хьаькхча чиш ма далара церан. Делла дахьа далара церан, шиъ стечкин йолуш кхозуш дац. ХӀархо, дола ду, дӀавала, цхьа диъ даже бомбанаш йоьттуш меттиг гина а йоцуш, мел дерг нисделла даьлча, гучубевллера олуш, кхетий, стечкинаш Ӏуьркина, ахьа ма боххура. Дола гу натурально, конкретно хӀуманна тӀе нисбелча. Кхетий, йош шайн кинош чу санна, мел дерг хила даьллачул тӀаьхьа бевллера олуш дац. Олуш дацара вай, чу баьлчунна тӀекхаьчча хӀора ду кхуо. Вахархо, чу баьлчунна тӀекхаьчча хӀора ду я? ДӀадги бейппуш боргаш. Хьан туху аьлча, хьан туху гец хача элаш, бля. Тепчаж Ӏаехкя, шоай безам мел. Легвар дохьал ваьлча, та хача чиш хьавон ду сразу. И цхьа хьалха, и цхьа чувствовать ца дора. Цхьа хьалха чувствовать ца дора ас иза, дац, и кхуно, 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 иштта хан-зама, иштта дац, дӀалелаш, хьалелаш до. Дехьа а, сехьа а иштта цхьа меттигашкахула лелаш хенахь, иштта цхьа Ӏотталуш, гӀазкхашна тӀе Ӏотталуш, кхечарна тӀе Ӏотталуш, цхьа иштта вайнехан бу бохуш болу и къамелаш деш болу нахана тӀе Ӏоттавелча, хӀокхара хӀун ду, хӀун гулла теша олий хетара суна. Оказывается, юха войли ас дац, юха зударша, юха напоминать дора суна. И нохчичун да и взгляд яц, берза хуьлу цуьнан. И цуьнан взгляд яц, и гича тоьа царна. ЖӀаьжнехь дӀа а оьху церан дац, и хӀинца хӀокхо вийна вели олий дац, ша-шена герза а тохара цхьацца болчара. Далла дӀа тохара, ша-шена догӀу голах тухийта, когах тухийта дац. И просто вид гича дац, и бӀаьра ду, и бӀаьрса дуй, цуьнан гича дац, до того дац, и эца нохчичун выразительный дуй, и взгляд дуй иза, и тоьаш а ду царна дац. Цаьрга мел чӀогӀа царна лиъча дац, догӀу профессорш догӀу чекхбелча а цаьрга ялур йолуш взгляд яц иза. Нохчичунна бен хуьлуш яц иза взгляд. Цхьа клиника хьайолчу дара те, иштта взгляд деш. Мах хир бара те. Суьйлеш лергаш кегош клиника ма йина иштта. Взгляд деш. Нохчичун санна взгляд деш клиника. Яра хьайолчу. Дика мах хир бара. Сразу минусе гӀур ву, банкрот хир ву, хӀунда аьлча елур йоцу хӀунда. Банкрот хир ву. Даккхий кхелуш бер. Нохчий хилийта. Нохчийчо, нохчий муха. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь дац, и до, и созидать деш хиларх, и вай, и эцу хенахь свет йоцчий, я аккумуляторш, и цхьа жимий телевизорш, и йовдийна лелаш дарх вай постоянно, и вайх лаьцна, нохчех лаьцна, постоянно эцу Москвахь берш вахьа ховший журналисташ балахь, депутаташ балахь, там парламент елахь, созидать деш шай, гӀу луьйш, харцонаш юьйцуш, вайн луьйш хиларх уьш. Эццахь дагадара суна. Давис, ма доккхунца эшар шуна. И цхьа нохчий кӀант, и цхьа нохчий кӀант дац. Хьуьйш хьала а дина дац. Дика бина тӀаска а болуш. ГӀеххьа яла маж а йолуш дац. И берза хьажар а долуш дац. Дика вахьа оьхуш хьацарш а долуш. Хьалдина пхьуьйш а долуш дац. Цхьа шелта керахь а йолуш дац. И таг шайн чоьхьа воьлча дац. И церан мел чӀогӀа долу герз а дац, хьевзар дара церан и герз. Дера дацара церан и в жизни олий дац, и цхьа таг тоьар варх шуна олий дац, и цхьа нохчий кӀант тоьар варх шуна. Цуьнан вид гича дац, жӀаьжнехь дӀаоьхур дарх шу олий, дагадара суна. ХӀара иштта дан а ма ду иза. Хилла а ма ду и иштта. Вайн хаа а ма хаьа и хилли. Чеченоговорящие дукха бу тахана, къамел дац, но нохчий дац. И гича йолу меттехь, и лелаш волу меттехь дац, нур хуьлу лаьтташ. Нур дуй, и хуьлу лаьтташ дац, дов дац. ТӀех йолуш йолу акхаро поклон йо цунна. ТӀех долуш долу хӀаваъ дуй, и цуьнца бертехь хуьлу. Хьаьжна болу малх цунна ӀиндагӀ латтош хуьлу. Уццул чӀогӀа ву и нохчи. Шен Дала кхоьллина ву и. Шен бух болуш ву и таг. А хӀорш ву ю, говорящий. Дала мукъалахь. Аса тхан лулахь иштта цхьа, тхо кегий долуш хенахь, иштта цхьа тӀах аьлла кӀентий хилар иштта цхьа. Каждый хӀума шена аьлла моьттуш девне валар-кх, иштта цхьа девне вуьйш дац, цхьа лохийла йиш хилар-кх, уьш гуттар базар бахкийта ца мегаш берш бац уьш. И иштта цхьа, уьш меттах бевллаш дац, соьга ала дац. Ахьа ала, ахьа ала, сан свен и олий дац, дац, догӀмаш дина болу сан свен аьлча. Ас ала, Ӏад Ӏайш, Ма лаьа цунна? ТӀаккха хӀун лаьа цунна? ТӀаккха ша алара соьга, дац. ХӀун лаьа суна? КӀант хила ца лаьа хьуна? ТӀаккха кӀант хила лууш хилча, Ӏадвитийша, алара ас, ма хьийзавайша, ма кегадайша, олий. КӀант хила лаьий цунна? И то хорошо, олий, дац. О, и боху ду, со кӀант вац боху ду, аьлла, тӀаккха дӀайолайора, а ну-ка, олий, дац, сацаелла. Царна кӀанте хила лууш балхьа поддержка йийр яра. Лекха логӀа ца ло нохчи. Вовшийн муха кхерош хилла те, лекха лохчо. Взглядами вуьшта. Ца кхийтира хьуна. Чи разный бац, лекха логӀа бара. А, бу, иштта, есть такое, да, цхьа забар еш, лохула валахь, лекха валахь, дац, лоруш а ву, лерра а ву, лорур волуш а ву, хьайн забар хӀума еш хенахь, олуш дара иза хӀума. Нислур. Да, молча взглядом. Ца кхийтира хьуна. Вовшийн нохчийн взглядом кхерабо бара-кх, и муха волар? Нохчи вуй, цуьнан обязательно дац иза, дац, цхьа кхеро гӀертар дац, и ша кхералуш ву нохчи воцург. Нохчи мотт буьйцуш шорта бу, тахана а бу уьш. И муха хуьлу, иштта хуьлу-кх и. Нохчи вуй, бакъверг вуй, и нохчи говорящий дукха бу. Лаьтташ нохчи а бохуш, тӀех бохуш нохчи а бохуш, вовшийн хьожий, вовшийн кхералур бара мехкара со. Нохчий сразу гуш хуьлу хьуна. Говорящийнаш дукха бу уьш, валам бу. Ацер тайпанахий, ацара хьабевлий, гӀунех динчара хьабевлий, акхара хьабевлий. Дукха бу уьш, дац. Тахана и мотт буьйцуш берш, кхибнаш мотт буьйцуш болу нохчий бу эр ду уьш. Уьш муха эр ду нохчий бу? А, уьш мичара, хӀу ю, хьанна хаьа уьш? А? Ас кепара нохчий хуьлу. Жизни бан дац иза. Со-м тешар вац. Хилча вай хуьлуш, вон хилча нехан хуьлуш. Нохчичун йиш яц шен вара дех ца ваш. Нохчичун йиш яц шен ненан ларам ца бан. Шен йишех воккха ца ван. Цуьнан йиш яц нохчичун. Тем яц оха шин тӀамо вайн Ӏамо, кегийнаш Ӏамо хьехар дала, цхьа вайн хилла ха ма хаьа, вайн муха кхиъна бу, там, сан поколени ю, со соьл тӀаьхьа йолу поколени жимахь ву, цхьа ен поколени ю-кх сайниг кхиъна иштта лоруш. Ну, цхьа иштта Ӏовдал хила аьлла да, ну, бу-кх вайн, нисло-кх вайн иштта. Наха шайн диканиг вайн лур вац, цхьа верг цхьа дӀа нислур вацара те цхьа, вац. И нисван гӀерташ дац, хӀокху хене а девлла вай дац, СибрегӀара цӀа даьхкича а дӀанислур дацара те хӀара бохуш дац, кхидӀа а цхьа нислур дацара те бохуш. И гӀумкий хьа а балийна дӀанисди вай, церан бераш дӀа а нисдина, уьш тахана, ну, нохчий болуш бу уьш, дӀонаш нохчий бу тахана, дӀонаш нохчий бу вай хьа мел балийна, дӀанислур дара бохуш дац. Делан къинхетам бу, кху дуьнен чохь вай долуш массарна а хаза шайн гӀуллакхаш дӀанисда, дӀатада. А дац? Делан дуьхьа дика данне а. И гӀазкхий Ӏовдал бац гӀаре дац, вайх шайн накъостий бийр, хӀунда аьлча вай цӀеллиг цӀа дац, уьш юьхьӀаьржа, я вуьшша, я американцаш цхьаъ Ӏам хӀоттор вацара. Эцу американцаш вай девзаш дала гӀаре, дан ма дара, вай Европехь дан ма дара девзаш дала гӀаре, хӀара хӀуш а йоцуш, хӀара хӀумаш а йоцуш араевлла дацара, коьртеш йохуш, хӀара хӀумаш а йоцуш, и нохчий шаьш бан ма бара бовза гӀаре дац, вай санна цара дац, гергарло цхьамме дац, лелор дацара. Ца девза, ца довзуьйту вай. Вай дехьа-сехьа целый институт шу ара а йовла а дац, вайн юккъе внедрять беш, шорта бохкабелларш, ца бохкабелларш, и нохчий вуй, сехьар вуй, аз тома а дой, хьуний, суний хьалха Тоьрка йогӀуьйту кхо дац, аз дехьа дац, эцу вуй иза. Лейтенантийн хьалха дӀа а хӀуттий, отчет йогӀуьйту кхо дац, ди-ди-ди, бо, аз дутта а дой, дац, дутта а дой. Цо дел и том. А хьуна цунна хьалха. Къематде суна ца ву генерал вац. Бехк ма билла. Кхин волу стаг вац, нохчий хила гӀерташ ву боху. Цунах со иза до ца хийца, хӀунда аьлча цхьа а нохчий хилар выгодно хила дац, нохчий хилар это социальный лифт ю, кхочуш вац, коммунизмехь, царский Россияхь хьо нохчий валахь, хьо хьалаволуш вац. Кхин стаг ван а веана, ша нохчий ву алара, это вообще логично дац, бохуш дерг дац. И юкъадаьлла хӀума дуй, и догӀуш минернаш бу, минернаш бу. Нохчий хилар цкъа а опасный хила ду, даимна нохчий хилар. Нохчашна юкъара, наоборот, дӀа а шу минернаш бу шаьш, минернаш бу шаьш бохуш. Керла къаьмнаш кхухкуш, короче, иштта хьал ду. Нохчий, ша нохчий ву бохуш волу стаг а и сумашех прогибаться а ца деш, чекхваьлла волу стаг а и ву. Тахана гӀумкий дуьйгӀун ван а веана нохчий ву ала гӀумкийчун последние 200 лет выгода яц. ХӀунда аьлча институте вахар вац, и армехь кхечанхьа офицер, кхин важа, я ма яц, ну, нохчий олуш возможность. Он что, тебе ногу прострелит, что ли? Это логично дац. Муха дац и логично, собар де, хьажал, нохчий ву Дац, бохуш. Логично муха ду, собар де, хьо дуьйгӀун, о дуьнен тӀехь. Хьо до, собар де, о дуьнен тӀехь. Ваха, ваза гӀерташ валахь, нохчий опасно ду, нохчий хилар. Ну, так, хьажал, собар де. Выслать, нохчий хилар, хьо ви, хӀу до, а вави, ну, самоубийца ма вац, ну, гӀумкий. Нохчий ву бохуш, 3 миллион нохчий ву Европе, нохчий ву шаьш бохуш. 5 миллион зарегистрировать бина кхузахь нохчий. Мичара бойла уьш? Цигахь бийр бу, цигахь. Кхаллар кусок. Так, ну, хьо волччохь нохчий ву алар выгодно хӀунда дац? Муха дац цунна? Дац, хьо нохчий ву ала, хьайн нохчий хӀума ша Ӏамаде аьлла дац, хьа а баьхкина, хьахойшина болу уьш дац, и нохчий бу бохуш тахана ара а бевлла, и лелаш, и кхахьпанаш дац, мел ерг а вохкалуш ерг, йохкалуш ерг, и блогерш ерг, шаьш нохчий ду бохуш лелаш бац уьш, а? Хьо бехвеш, хьан нохчий хӀума бехдеш, хьан нохчий хӀума чам боццуш доккхуш, а? Цигахь церан институт шу боху. Иза-м долуш ду, ва, иза-м долуш ду. Нах яцара хьуна, нах ца дӀаяра, дуьйцуш, дакъигӀа Ӏаш. Ок, вай вовше, жим дерш тӀе гулделла. Дисталц дӀайиду иш, хачеш ю, тӀе кхаьча-кхаьчча, айцта. Кервеанчо лергйо тӀер тухуш. Жим мет бахкича. Хала ду нохчийла, Дела, хӀуй, вай кхерий бен ца кхоьру. Кхин цхьа а, кхин агӀо яц вайн. ХӀинца, например, элементарно, уже шолгӀа кӀира хан ю-кх сан, хӀу квартира снять ца ялош. Сан аз хезча, чеченец нет отбоя, чеченец отбоя, чеченец нет, нет, нет. Цхьанна агӀо ялош. А так, 8 шо хан яьккхира ас Москва квартира снять ца ялош, нохчо ву. Цхьанна меттехь вай дезаш дац. Вай вовше ца деза, вай нахана муха дезар ду, окху бац, цӀулш бац вай шин кхаа саге. ТӀаккха со ца кхета, хӀу нохчиш гӀиллакхах боьхна хилла, нохчиш гӀазкхий балахь я кхиниш балахь, шайн хала далахь, шайна мел ницкъ хилахь, шайн кертахь долу хӀума царний дӀай-схьай декъа а луш, дика а, вон а, хьажалахь, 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 хьажалахь. И нохчий бу бохуш, ара а йевлла, и хӀумаш, и хӀумаш, вайн тӀеехкина йолу хӀумаш. Ара а йевлла, цара дац Москва бех, и кхиниг бех, и кхиниг бех, и чам боццуш яьккхи, я чеченец бохуш дац, и къамелаш еш, и барш доцу хӀумаш а лелош дац. Ничего себе, дац, выгода ю, яц, выгода ю. Иза а ду царна, да, но факт другое, дац, нохчий хилар выгодно дац. Выгодно ду дера Далла хьалха, юьхькӀам бу хьуна, борша а ву, хьайн зударшна хьалха, хьайн накъосташна хьалха, до гӀезкхий бала, муьжгий бала дац, хьайн мел хала дала дац, кӀант хила чекхвала йиш йолуш ву кхо дац нохчий хилча. Дера ву-кх, юьхькӀам муха бац. Хила а хилла, хӀинццалц а хир бу Дала мукъалахь. Бахархо, диканиг хилча нохчо ву, вониг велахь нохчо вац, иштта ду. Хьо-м вац нохчи. Юххе кхочуш вац, мотт-м хаам бан вац хьуна. Что за тишина? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам, соответственно, ва рахматуллахи таала ва баракатух. Салату ва салату, салату ва салату. Где твой фирменный салам? Где твой фирменный салам? Ассалату салат, Цезарь, аве мне. Фома един, Фома Аквинский, банзай, хай Гитлер. Так это он и был, ты просто не слушал. Я понял, ты сократил, Хави, разленился ты, парень. Сокращённый салам. Так, Не расслабляйся, бог я. Да, это супер салам, который войдёт в историю. Через столетия нохчи будут его давать. Пришельцев с Марса будут приветствовать этим саламом. Кстати, когда Марс освоят, там будут эти марсианские мусульмане. Интересно будет, цаьрца особый вирд хир церан. Ламаз деш в сторону земли на платформе. Дан дезар ду-кх церан, да? Тесла, если ты живёшь в Европе, я тебе не советую говорить «Хай Гитлер». По-моему, за это 5 лет дают в Германии. Да-да, я знаю. Можешь не советовать, я знаю. Ну, ты рисковый парень тогда, я тебе скажу. Ну да, но поскольку я могу показать угрозы мусульман и видео, и аудио, всем будет понятно, что я прикалываюсь с них. То есть никаких этих шансов подкопаться нету. Ас банзай ала. Меня как бы наши враги сами создали мне гигантский архив алиби, который я могу свалить, и они просто, у них глаза на лоб полезут. Я пробросил, я шорон, я заявление. Я также могу против ЛГБТ ишца ругнуться и тоже показать, вот, Гойшин, я тоже с них прикалываюсь, сарказм. То есть этот, вот, абсолютно очистить вина царство. Я могу ещё, наверное, раз 50 сказать это. И уйти от ответственности. Маршалла ду шуьга, нохчий, яйла кӀентий, мехкарий. Тесла, оцу Марс тӀе хьалха атмосфера хилла ца хилла, цунах хӀума хаьий? Мне эта теория не нравится, что когда-то в Марсе вода была жидкая, атмосфера была, потом она взяла и ни с того ни с сего улетучилась в космос. Я не сторонник. Я сторонник совершенно другой теории, по которой там её и не было. На полюсах лёд ю боху, бакъ дуй цига? Да, под слоем этого песка марсианского там много воды. Довольно. Всё это похоже обычное явление, что на планетах много этот, либо замороженное, либо в составе каких-то минералов встречается H2O. Тесла, цигахь Марсехь дни Солы, кажется, называется, Сол, да, день. Он намного длиннее, что-то я помню, что какая-то разница есть большая. Кажется, нет, как раз таки марсианские сутки, по-моему, чуть короче земных, со хьаьрца ца ваьлла. Нет, сутки-то там, я знаю, где-то около 40 минут дольше, чем 24 часа 40 минут, что ли. Ну, близко. А вот день вот короче, длиннее или как там, не разъяснишь? Ну, день он такой же, наполовину разделён на полсутки. Половина, половина. По-моему, нету там такого. Это одна из немногих планет, сутки которых совпадают, близко примерно совпадают с этими. Вон у этого Меркурий, да, он вообще полгода там, по-моему, день, сутки длятся, кажется. Тесла, а там есть эти чукчи, которые 3 месяца ночь, 3 месяца день? Кстати, эта проблема действительно, а как на Меркурии, Марс муха, солнце, чтобы, да, вышло. На Марсе можно, оказывается, ага. Там Марс, солнце же выходит и заходит. А полярная ночь, полярный день, наверное. На полюсах не получится. Ну, видишь, это везде так, с полюсами. Ну, основной проблема колонизации Марса — ледники, Основная проблема это радиация, и атмосфера там слишком слабая. То есть тебе придётся ходить в скафандре, а давление уравнять. Те в этом скафандре, ну, допустим, хилийтахь половина от земной. Это, короче, тебе придётся ещё медленно ходить, преодолевать скафандр, надуться один от давления, он будет жёсткий. То есть тебе придётся ещё преодолевать усилия, хьацарш а долуш, короче, двигаясь, короче, как эти космонавты. Поэтому, если там какая-то атмосфера была, пусть она была бы ядовитой и непригодной для дыхания, но чтобы давление нормальное было, то можно было просто баллончик хьан кочах, маска кислородная, и ходить там, короче. А именно и сделать, это большую проблему представляет. Придётся там купола быть. Тесла, къемат дийнахь. Понятно, ближайшее будущее яц ас йийцича, ма цигахь дукха хир, в ближайшем будущем хир йоцу, понятно, цхьа органика ма яц цигахь дӀабахча жить поддерживать, я цхьа выращивать, я цигахь. В оранжереях у себя выращивать, в общем-то. Вполне реально. Марсианский. Хир йолу колони къемат дийнахь юхане хьажор ю дуьне тӀе. Да, конечно. Джабраил малик полетит туда, барт хатта кешчу, да? Надо поймать. Тесла, на шабашку туда не поедешь, да, короче? Ну, не знаю, может, нелегально, иншалла. Тесла, самолёт, чё? День длиннее ду цигахь, я ночь длиннее ю, де ду дера, я буьйса? По-моему, там одинаково. Де ду цигахь дера, я буьйса? Нет, по-моему, одинаково день и ночь длится. ХӀун хила дезаш ду, где хоть, я не совсем понял. Там наклона оси нету, как у нас, кажется. Чё-то кажется, день длиннее, кажется. Любое время года, маран. Давайте посмотрим. Я не знаю, почему это там день должен быть длиннее или короче. Ну, у кого есть компьютер, у него интернет под рукой, пусть глянет кто-нибудь. День, ночь, разница хила ма яц. Цхьана скоростью. Йоккха разница, 40 минут бен разница хила. Там, если 40 минут только разница, сутки яц, значит, там, на 20 минут, получается, будет разница. День, ночь. Не, день зимой короче хуьлу вай, летом длиннее хуьлу и боху ас. Не, ось, она прямая, говорит, это Тесла говорит, ось прямая, не наклонённая. Не наклонённая ось, значит, одинаково будет там. На какой-то планете день... Я ошибаюсь, оказывается, там тоже наклонённая ось. Это на какой планете? На Марсе? Да, да. Тут написано, хьажал, Марс имеет наклон оси и период вращения, схожие с земными. То есть мусульмане смогут там примерно отправлять обряды также. Поэтому на планете бывают почти такие же, как на Земле, времена года: весна, лето, осень, зима. А продолжительность дня близко к земной. Однако год на Марсе почти вдвое длиннее, чем на Земле. Эксцентрик орбиты значительно больше земной. На какой-то планете год короче дня. День длиннее года. Вот не помню, на какой-то планете. Иштта хила вообще вариант йолуш ю, как может быть день длиннее года? Он этот, вокруг Солнца быстрее двигается, чем вокруг себя. А, да, я понял, понял, да. Вокруг Если он, например, очень медленно крутит вокруг оси, но при этом успевает совершить вокруг этого, своей звёздной системы, вокруг звезды оборот, то, считай, год длиннее. А вот, Тесла, один вопрос. А вот этот вокруг своей оси вращение за счёт чего совершается там? Что придало Земле импульс, чтобы она с определённой скоростью вот так вращалась? И второй вопрос, не может ли этот, в конце концов, этот импульс иссякнуть и Земля перестать вращаться вокруг своей оси? Аллах. Это, кстати, законный вопрос тоже, мне тоже приходило в голову. И вращение, оно с точки современной его, скажем, стандартная модель очень плохо её объясняет. То есть железное ядро ю бах, и вот железное ядро у нас внутри нашего ещё при формировании получится один хӀума ду бах цара. То есть там же тормозит вакуум, а дуй гона тормозит нечем это вращение. И что вот в момент зарождения он так получилось, и с тех пор, и что хьадогӀуш ду и бохуш, современный модель. Но вай железный, типа, ядро ю, магнитное поле, в общем, магнитное поле Солнца бу, цо, короче, влиять деш хьийзош ю бохуш. Иштта какой-то экзотический теория ещё. То есть нету определённой, на это вопрос наука тебе определённый ответ не даст, кроме того, что скажет, что в древние времена, 4,5 миллиарда лет, когда сформировалась Солнечная система из газопылевой туманности, вот так всё сформировалось, и с тех пор иштта хьийза хьийзаш, хьадогӀуш ду, примерно такое. То есть это импульс, который ещё получился во время формирования Земли, да? С тех пор вращается. Ну, абсолютно. Ещё есть некоторые экзотические мои. Если бы это всё вот так по одинаковому закону формировалось, то почему, например, кажется, Нептун, ну, который на боку лежит и, ну, и вот так вращается? И почему они по-разному вращаются? Одна быстро, другая медленно. То есть, чтобы это всё объяснить, они также придумали, что какие-то времена там большой метеорит там, или астероид гигантский врезаться, то есть, и наклонить, то есть он замедлить её вращение, увеличилось в результате. То есть объясняет вот этот разнобой какими-то событиями, происшедшими, астероид кхетчи, хулши, ваш хулши, и в результате, в конце, Я думаю, в Коране это есть объяснение, в Коране же, наверное, есть. Это звёздами кидает когда. Сейчас, смотри, Тесла, а вот в космосе же есть там, ну, есть частицы, с которыми по-любому наша Земля сталкивается, и постепенно, там даже в течение миллиарда лет она не должна замедлиться, там же не абсолютно вакуум. Не факт, потому что частицы сталкиваются, с чего ты взял, что они только против вектора его движения? Будут же и по вектору движения также компенсироваться, да, деза в теории. Да, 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 нийса боху. Короче, Тесла, вот спрыгнуть с земли, если когда хочешь сойти, там скорость вращения сколько? 1600 с чем-то. Спрыгнуть не получится, не выживешь, да? И ты ещё скорость вращения лёгкая, а есть же ещё и 31 километров в секунду в среднем вокруг Солнца ма ду вай доьлхуш. Плюс ещё вокруг галактики вся система 250 километров в секунду доьлхуш ду. То есть ты должен всё это учитывать. А? Вообще, само представление, что, ну, вся крутится. Земли и Солнца, и галактика, Млечный Путь и все остальные. Мне кажется, что это центр Вселенной. И вся эта чанда вокруг создана только ради, ну, человечества. Ну, эволюция, Дарвин туда-сюда, ну, не вот, создал Землю из глины, там, Адама и Еву из ребра, бохуш, из этого ещё, то есть, ну, деизм есть, как бы, но Земля как бы центр всего, как бы. Центр мира, да. По-моему, кхузахь ву ИбрахӀим ву, кхузахь вот у него, по-моему, когда-то были идеи, ещё только-только узнал его, что типа всё вот это остальное, это как бы для нашего этого, чтоб глаз нас, галактиш, да, гена, кластерша, вот эти галактические, чудовищные, эти расстояния невообразимые. Это всё так, типа картинка на этом. Да, но на небесном, кристаллическом экране. Вот, и если вот, ну, говорят же, вокруг Солнца, как бы, вот эти все орбиты, потом это всё внутри Млечного Пути, и ещё из, ну, как учёные говорят. Но это, чтобы понять, чего крутится, отчётливо, а какая-то, вот эта, какая-то палочка или линейка должна быть в космосе, чтобы понять, что от чего крутится, отдаляется и так далее. То есть также мы можем представить именно вот освещённый вариант. Ну, имеет место быть, я Бога сам. Да, да, какой-то главный пункт, от которого всё можно. К сожалению, всё относительно. Это ещё Галилей доказал. То есть нету у нас, да, в космосе нам известно какого-то, не знаю, столба, от которого можно было всё отсчитывать. То есть всё друг от друга в хаосе движения. И наша вот эта планета, ты с планеты не сойдёшь, князь, именно по той простой причине, что ты вместе с планетой летишь со скоростью 31 километр в секунду, плюс 250 километров вокруг центра, ядра галактики нашей. То есть там ещё скорости, и поэтому мы на Земле как бы неподвижны. Что все наши эти местные скоростя одинаковые. Тесла, хотя хаттар дара сан, тебе знаком эффект Джанибекова? Да, слышал, это досужая байка. Джамбетова? Слышал. Есть эффект Джамбетова, да, тоже. Но Джамбетова эффект, это он не совсем научный. А Джанибекова, он же достоверен, это же реальный эффект, доказанный, подтверждённый. Ну, не знаю, этот и гайка цара раскрутить, она периодически меняет свои оси. Флип поддержишь, переворачивается, и что планета должна примерно по той же схеме когда-нибудь флипануть. И то, что под этим 3-километровым льдом Антарктиды есть остатки вот этого папоротникового леса древнего, означает, что какие-то изменения оси у нас происходят, но он не переворот может быть. А плюс ещё, как я тебе говорил, есть гипотезы, которые опять-таки цана метеорит врезаться один в планету, короче, то повернуть, иштта хилла объяснение ша ю там. И кратеры какие-то переводят в доказательства. Вон в Мексике там или в Южной Америке где-то куда-то долбанул астероид, достаточно массивный, что он смог наклон оси у нас изменить, и в Антарктиде наступило вот это оледенение. Ну смотри, если эффект У меня есть теория насчёт вращения Земли. Я думаю, вам будет интересно. Это просто теория, это не означает, что это правда. Я считаю, что зикр деш, когда они по кругу крутятся, они своими ногами её раскручивают. Всё, услышали, приняли. Тесла, вот эффект Джанибекова, он же доказан, это подтверждённое там через определённое количество вращений тела там заданной массы, оно меняет свою ось вращения на 180 градусов. И тем массивнее тело, как мне кажется, тем большее количество ей нужно совершить этих оборотов. И это применимо к любому телу, находящемуся в вакууме. Ты не думаешь, что это по-любому должно с Землёй произойти через какое-то количество вращений и полюса поменяться? У Джамбетова есть массивное тело. Да, поменял полюса Джамбетов. А я вот, ну-ка, я не, внезапный и переворот, он же должен случиться внезапно, типа, энергия, ну, откуда-то должна взяться энергия. А вполне же может быть, что вот этот переворот, ну, ты не можешь проецировать гайки и вот эту планету. Ведь, ну, возможно, гайка же находится в невесомости, точно так же и Земля находится в невесомости и падает. Да, но гайка раскручивать ешена, ты же не сможешь идеально её как-то расположить, тем более вот в системе Земля орбита ма вуй хьо, короче, то есть ты ещё идеально хьо, это в любом случае какой-то угол у него, это, не знаю, на микроскопический угол ты промахнёшься, и хьовзича, а цо дукха йина какие-то эти вращения йина, поскольку рядом какие-то массы на неё, видимо, влияют, ах, переворачиваешь. Всё-таки переносить на целую планету эту систему я бы не стал бы, короче. То есть медленно крутиться деш планет, что вай, всех крутиться деш, вай. Тоже у нас нету однозначных этих доказательств, что ось это вот так, и что она так быстро, внезапно переворачивается. Если бы она внезапно переворачивалась бы, то, вот, ну, да быстро, и вымирание, и вот следующий порядок, то есть мы бы замёрзший мир был бы где-то. Тогда, может, допустим, это для мелкого тела это так быстро происходит, а для огромного массивного, наверное, это может годами, десятилетиями, столетиями, либо там более короткие полугодия произойти, либо месяц, либо пару месяцев. А вот тебе тогда давай я такую замануху кину. Мы же не в одиночестве крутимся, он говорится, Луна, которая тоже танцует с нами вот в таком вальсе. Да, вальсе, барицентр йолуш, короче. То есть Луна может нас, нам инопланетяне Луну туда подвезли, чтобы мы вот так не переворачивались. И она нас стабилизирует. Как тебе такая идея? Хила мега. Тесла. И вращение природы, и мы только что об этом говорили. А вдруг нас Солнце своим магнитным полем, как бы, как магнитные бани и пути туда идёшь, и планет, что так Солнце, переворот там ничего этого быть не может. То есть это, естественно, наше Солнце всем этим оркестром управляет и держит тебя строго в каком-то выделенном для тебя, для твоей планеты орбиты, и ты там как, ну, магнитишь. И он, вот этот такой блогер, он интересный, там, лет 7-8 назад был. Primary Fields, что-то YouTube, и он тебе покажет, как магниты то же самое делают. То есть вовшах цара и влияние еш точно баня уравновешивает, да? Да, держать еш. Поскольку гравитация — это придуманная сила, а электромагнитная реальная. Реальная сила. А какая сила, ты сказал, придуманная? И гравитация. То есть гравитация не может быть управляющей силой во Вселенной, она слишком слабая. Да, я понял, всё, я понял, в чём ошибка моего этого утверждения, в том, что я отдельно Землю рассматриваю, не учитывая влияние Солнца, других планет, что это всё может уравновешивать друг друга. Да, ши хӀора у тебя держать, и вот этот переворот, он может произойти из-за того, что мимо нас какая-то другая звезда со своими этими планетами проскочит, и вот этих, короче, вовшах произойдет, что что-то может произойти, чтобы нарушить вот этот электромагнитный баланс системы, короче, электрической этой системы. Как с этим вот, а вот и гайка, она же всё равно находится в этой системе, точно так же, как и Земля в системе действия Земли, поля магнитного, Луны, Солнца. Почему именно на неё проявляется этот эффект? Неоднократно. Я не знаю, но всё равно даже гайка у них там, где давление и воздух, то раскручивать ещё цара всё равно. Этот же эффект Джанибека, я прочитаю по нему, может, надо смотреть в английском интернете. Может, это просто такая досужая, любопытная байка, не факт, что это правда. Надо почитать. Тесла, Тесла, да, вот, да. теория, что и Земля может через 12 тысяч лет сделать этот кульбит. Ты полностью отрицаешь или всё-таки она теория живая? Разобраться дан деза боху. Да, чтобы разобраться в этом, нужно узнать, какая сила вот это крутит. Так уже можно будет какие-то расчёты делать, прикидки. Дальше. Не знаю, из-за чего она вращается, ты не можешь судить, из-за чего она перевернётся. Или перевернётся ли она вообще. Иду, ас дуьйцу. Цхьа хаттар дан меги аса, аьтту бела. Давай, давай, спрашивай, конечно. Он, по идее, чем дальше солнце, тем жарче, аьлла кхо, аьлли? Чем ближе к солнцу, ты хотел сказать, тем жарче. А хӀунца, например, вай от Земли до Солнца, до 145 миллион километров, иштта, я не помню уж точно. И Марс, и хӀунца Марса, от Марса 220 чем-то миллионов. А цигахь шийла ю ма боху цара, как Антарктида. Ну, не совсем. На Марсе, на экваторе минус 20 примерно можно. Даже плюсовая температура может быть летом на экваториальной зоне. И у этого электромагнитного излучения у него есть такое с квадратом расстояние, зато хаттар дуй. Но оно представляет из себя, если совсем юха вала, кхин хуьлу цига, но хьо гена мел волу, это всё, вот это снижение, оно замедляется. То есть на Марсе всё ещё можно солнечной батареей царна запитываться, то есть энергии достаточно, солнце хьакхуш. Но и при том, ты можешь атмосферу, там много вот этого углекислый газ дать, и цигахь дуккха а елахь, он вполне до приличных температур может разогреваться, там, не знаю, и 20 градусов, и 30 градусов, плюс 30 в экваториальной зоне, конечно. Нагреваться может, только удерживать Тесла. Атмосферу, включая. Вай цхьа, иштта цхьа озон, муха аьлла, цхьа оболочка боху вай, радиация иштта чу ца яьлча цхьа оболочка. Ткъа хӀунца оболочка дӀаяьлла, безжизненный ду Марс, и почему хӀунца цигахь иштта йоккха разница хилча климате, цхьа хьагойчу, цхьа вообще, цхьа тамашийна пустынный меттигаш ма ю цигахь. Как на высоте, я не знаю, 20 километров ю цигахь атмосфера. То есть меньше 1% земной атмосферы там, давление ма яц цигахь. Цундела это выглядит как бы немножко лунный пейзаж, но красный такой, цхьа. Ши цхьа иза йолуш. То есть это цхьаммо ма бахара, на Марсе труднее будет жить, чем на вершине вот этого Эвереста. Оццул неприветливый меттиг ю. Скафандр цхьа туннель я. Подземный. А хӀун дан оьшу цигахь компанияш, допустим, по созданию жизни? Максимум суьйга хаьттича, чисто исследовать бен уьш бац и Марс. Да, ты прав. Вообще-то говоря, большинство сейчас вот этих колонизаторов, любителей это всё исследовать и учёных склоняются к мысли, что Марс нужен просто как трамплин, ценная перевалочная база, чтобы вот эти спутникам Сатурна, Юпитера туда летят. Цигахь спутник ю, в котором есть нормальное давление, можно там с давлением, например, Титан тӀехь, на высоте дирижабль станцеш яхкан, там можно земное давление получить. Там есть спутники, где-то настолько в полтора раза плотнее давление есть, чем температура, правда, слабая, ты там можешь там крыльями махать и летать можно. Есть ещё интересная идея, Венера, да? Венера — это такая адская планета, где на поверхности 400 или 500 градусов, вот, йовха ю цигахь. Но у него вот такая плотная атмосфера, что ты также можешь, дирижабль сан, примерно одну атмосферу его высота яц, километров 40-50 над этим. Цигахь и станция йиллан, и там будет опять-таки нормальное давление, и можно этот, яц, колонию такую висим в воздухе организовать. Из дирижаблей ты говоришь? Да, да, дирижабль сам. Дальше, цигахь плотность, и вот этот эффект Архимеда можете использовать. То есть надувать сильно, нагнетать или ослаблять и высоту менять. Иштта плавающий йогӀу станции, город, гӀалаш санна яккхий станции шина. И у тебя нету арахь йолу давление, хьан чу йолу давление цхьаъ ю, у тебя нету вот этой проблемы, что там, ой, депрессуризированный хила, хьан утечка хила, или цхьа хила дуй, важа хила дуй. То есть комфортные условия, авария хила, уьш цхьа, массо дӀа а яхана, воздух дӀа а дахана, цхьа леш или ядовитая атмосфера чу йогӀуш, и хӀума хир доцуш. Плюс ещё гонахь кислород, иза а ю, азот ю, кислород ю, температура йоккха яц, потому что она внизу опасная. Один вопрос. Комфортное для человека условие существования давление — это 1 атмосфера и плюс-минус сколько? Ну, скажем так, Гималаях на высоте 6 километров примерно в два раза давление меньше. Вот это, то есть полбара, вернее, пол атмосферы, скажем так. А вот эти непальские шерпы, которые выше всех живут, они живут где-то на высоте 4,5-5 километров. То есть это вполне себе комфортно. Но церан шай ю приспособленные генетики. То есть они, да, они и те же самые индейцы Андиях беш бац, уьш а бу иштта приспособленные. Они могут марафонские дистанции без проблем бегать, когда они низко. Анды — это горы в Северной Америке или Южной? Южной Америке. В Северной Америке нету особо высоких гор или племён, которые там высоко живут. Вай лам чу нах а тоже имеет такую некую, И ала, там, Тесла. Ду, ду, ду. Лаьмнашка хьалдахана шу, ца аьлча, лаьмнашка хьалвоьдуш. Они как ни в чём не бывало, пешком ходят и по этим яккхий, яц, и овосси хьалвалий, царна юкъа проблема яц, как нам, кто внизу живёт. Цундела ду шуна такая предрасположенность к спорту, к Хабиби, Мабиби, горный, там, лаьмнашка, да, да, они там тренируются в горах, жили в горах. ГӀел ца локхуш, борьба, бороться деш. Им хватает несколько вдохов, чтобы... Вот этот и Вацер, поляк Вацер, который, по-моему, третьим поднялся на этот Эверест, или на пятом, цхьа вара-кх виццелца. Ян вара, цхьа Янош вара, цхьа вара-кх. Цара и шерпаш с собой постоянно таскает их, чтобы как можно ближе хьо вершине дӀавигит цара, и рюкзак отвёрч уже всё, хьо дӀа ма ву, хьо жов дӀайолу сразу, ты не можешь там 50-килограммовый рюкзак тащить на это, на 6 километрах, хьо жов вообще дӀаер ю. Цундела они нанимают вот этих шерпов, и они там и базовый лагерь хьалкхаччалц тащит им и вот это, всё это. Где-то 6-7 километров шерп Ӏаббуьту, и уже хьайн налегке иза оьций, кислородный баллон, ши-кхо баллон хьаоьций, тӀаккха хьалвоьду. И он говорит: «Я так много лазил вот по этим горам, что сан организм приспособится, динера бац, вот шерпаш санна, короче, ярши, Ӏомо вестни, долину вниз Ӏовесташ. Мне хватало пару вдохов йича, уже цхьа кровь гемоглобином сразу насыщалась». То есть приспособиться динера бац. Видимо, ахь ма бахара и городской, и когда они дерутся где-то внизу уже, в Америке, там, и это, то они момент, им процентов 20-30 набегает вот этого буста. Да, да, буст ю-кх церан, и усталость. Те меньше устают, они дольше выдерживают вот эту борьбу. Ещё интересно, вас с медицинской точки зрения объяснить, да, варианты лучше ещё. Когда ты там живёшь в горах, у тебя меньшее содержание кислорода в крови, организм, в частности, почки и печень это чувствуют, и вырабатывается гормон эритропоэтин. Эритропоэтин, вырабатываясь, он повышает количество клеток гемоглобина у тебя в крови. Гемоглобин — это клетки-переносчики кислорода. Да, чем больше у тебя их в крови, тем больше у тебя кислорода доставляется из лёгких к органам. Больше гемоглобина, то больше кислорода, по сути, у тебя циркулирует, доставляется. И когда ты с таким огромным количеством гемоглобина спускаешься на равнину к людям, которые не имеют такого количества гемоглобина, то у тебя преимущество в физической выносливости. Да, суна и индейцы, суна тӀе нисвелла. Со мной он работал, и как раз цхьа лоха а волуш, иштта дерг цу вид, короче. Он и марафон цхьа а проблема яц шен бах, цо и хӀора и шара еш йолу. Просто дӀавоьдуш санна, дукха шена бах. Бежать в марафоне внизу, вот у нас на равнине, ему всё равно, что мне идти. То есть ему хватает этого, запыхаться ца до цо. Оцо и яц преимущество. А, и на твой вопрос я не ответил. Где-то, по-моему, с 5 километров уже даже шерпы будут неприятно себя чувствовать. 6 километров уже, не знаю, на грани ты. То есть в два раза меньше атмосферы. Это максимум, что мы можем позволить себе продолжительное время находиться. Приблизительно. Он точно ца интернет чу график шхайца хӀуман. Но, допустим, 6 километров — это максимум, где половина атмосферы. Кажется, да, на 6 километрах нет половины. На 12, по-моему, на 6. А положительное давление плюс сколько мы можем выдержать? Ну, это мы можем сколько угодно, кстати. Вот и это, короче, у нас, то есть меньше — это плохо, но больше, оказывается, мы можем очень большие. Ты его заметил, вот эти подводные колокол, царна Ӏаш болу иш буй, водолазы, короче. Они могут и на 500 метров. А 500 метров — это сколько бар, знаешь, на каждые 10 метров это одна атмосфера добавляется. То есть 100 метров — это 10 атмосфер тебе добавилось. 500 — 50 атмосфер. То есть на 50 атмосфер водолазный колокол чохь хашей болх а беш, месяцами Ӏаш, цхьа проблема яц. У тебя просто кровь больше, дышишь ты чаще, и больше этот кислорода растворяется, газа растворяется в сосудах, чтобы противостоять внешнему давлению. А эти иш бац, тоже млекопитающие мои, иш китыши, там, кашалотши, они на 2-3 километра нырять могут. Ну, правда, это не дышать деш ма дац, но они могут на 2-3 километра. То есть организм противостоит высокому давлению гораздо эффективнее. Вот потеря давления, как на Марсе, это плохо. Мировой. Даже цхьа жим, иштта цхьа жим лекха лам бац цу тӀе даже, хьалвоьдуш сразу лергаш закладывать доккха, цундела хир ду-кх, наверное. Пониженное давление. Бакхьа иллана иштта, къурд бен, чтобы перепад давления уравнять. Обычно иштта кеман чу санна, цхьа жимма хьо лекха хьалавала волуьйтуш, закладывать деш чувствовать даккха всё равно дуй. Ты знаешь, Абаки, что лам чохь вода вскипает быстрее и с меньшей температурой, чем на равнине? То есть царна чай кхехке, им надо, не знаю, процентов на 20 меньше дров, чем внизу на этом, в равнине. Но еда быстрее не приготовится. Сайн мим ца хетамехь, чорон сон Тесла, бакъдерг дийцича. Не-не. Къаркъо в горах ваха ца во шуна. Тяжелее напиться. С той же, что, например, то в низине ты можешь с полбутылки опьянеть, а хьалвалча тебе надо будет бутылку выпить. И хӀунда ду? Это я заметил, просто практика у нас была в горах. Ты провёл, да? Опыт. Нет, ну там аж опыт, там, говорит, мы брали в местном магазине водку, и, говорит, вах, цхьа левый дуй водка, говорит, местный чу ваха ца во, а меня послали за продуктами в аал. Поехал продукты, хьавечан ца, ши ашкар, да, я привёз её. Такая же картина. Действительно ли? Я серьёзно говорю, да, там. Как ты думаешь? Тяжелее, да, вот, что-то связанное, не знаю, там, высота, кислород, там, с этим связано. Алкоголь же в крови растворяется, а молча, видимо, в кровь попадает. И если давление меньше, то оно меньше будет попадать, то есть или медленнее будет попадать. То есть Наверное, с меньшим, там, меньше кислорода, он меньше, медленнее обмен веществ идёт и более растянутый идёт процесс опьянения, я думаю. Да, видимо, успевает ещё и переработать, и последствия убрать. То есть, да, действительно, в горах, видимо, труднее напиться хилла, что ли. Кстати, исследование, видите, по этому поводу. Вот, Лёха, ты мог бы научную работу. Ма бохур хила там бу, действительно, может, по, Не, да, что, серьёзно, бо. Мы же там практику проходили, мастер-класс проходили, и в Осетию проходили, практику проходили. Первый год в Осетии проходили. Тоже, ну, тут в горах, вахца-ворцу. Но там у нас водку редко было достать. Местная арака была. Кто знает, яц, шуьйти и тон кхелли, на какой высоте над уровнем моря иш? Да можно посмотреть, загуглить-то. Примерно цхьа 6 километр хиг ю. Это Тембул-Солт, 5 километров всего там, лакхара боккха лам буй. Самый большой, который у нас. Тембул-Солт буй, он там, по-моему, 5 или чуть ниже где-то, что-то в этом роде. Даже Итум-Кхаьл хьавеча уже закладывать дакъон лергаш. Это я точно говорю. 3-4, нет, 3 будет, скорее всего, или 2 с чем-то, или 3. Да, скорее всего, 3 километра, скорее всего. Люди, которые там выросли, постоянно живут, действительно, выносливость хребта. Интересное наблюдение. Ушли мы с космоса, вернулись на грешную землю. Всё элементарно, Тесла. Каждая частица стремится к самоопределению, то есть обозначивает себе границы, самоутверждение. Бунчура ара ма вала, юра долу. То, что там крутятся планеты и так далее, это всё это результат взаимодействия частиц элементарно. Магнит, эй, он не один, эй, не один, эй, придумывать себе, да, умничать. Всё по воле Аллаха, не придумал. Да, да, да. Иншаллах. Всё по воле Аллаха, да. Аллаха, как салаф ма аллара. Ва ма вайн салаф, гуш ма вац, чё там пропал, чё его звали. Мы его не выключали, чё он ушёл. Шейхал десн хир ду цунна. Или, может, он поехал к Абу Нео в Хиджаз тоже, ишта цхьа сура лахий, хадис лахий. Творческий кризис ю те цуьнан, Тесла, чекхъяьлла те цуьнан. Писательский блок у него, наверное, да. А новые идеи есть, он должен освежиться, либо побывать на Канарах. Мотивация есть, просто там в виде 100 тысяч долларов ты обязан мотивация. Не, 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 кхераме жинчу ваьлла ша боху, шоре жима вон хилла шен цхьана гар хуьйза, хуьйри, шестой палате чу кхача, знаете, Игорь. Ну, кху чу кхин цхьа, муха аьлла, кхин дов даьлла, хӀума даьлла, дӀавахана ма вац, вац, лоьхург. Вац, кхин яр цхьа, я там, он просто передавали, что он ща выключите, микрофон выключайте, на шен боху, ша гӀалгӀе чу. Я проверил, там вообще никому никто, ему микрофон никто не выключал. И буьйхамаш. Выключать ца еш, буьйхамаш. Выбрасывать ваккхуза. Да, интернет палбо шер. Болуш яра интернет. Словарный запас чекхъяьлла цуьнан, буьйхамаш юьйцуш йолу словарный запас чекхъяьлла, Ӏамош. Мича, мича дийцина цо буьйхамаш дийца? Это неправда, потому что буьйхамаш можно бесконечно дийца. Русский мат, он бесконечный, никогда не кончающийся. Ну, я не спорю с тобой, я не специалист по мату. Да, да, конечно. Естественно, как писатель я должен знать, как низшие слои. Что ты написал вообще, скажи мне, низшие слои. Постоянно ты пух на себя кидаешь. Покажи мне, что ты написал. Что ты написал? Как низшие слои общества выражаются, я же должен тебя изобразить, должен там ещё кого-то. То есть я вынужден учить этот язык, извини. Что касается моего этого писательского пути, то я точки, зачем мне это точки рассказывать? Ищи сам. Да, и что ты напишешь? Тебя вообще, короче, Да, да, ты даже, пожалуйста, точка. Ты даже Джеймса Фенемора Купера не читал, короче. Да, да. Да, да. Я читал. Я читал хадисы Бухари. И это самое важное. Чтение. Ты ни один хадис, ничего не читал, ты даже ламаз не делал. Не умеешь читать намаз. Вот одного ваххабиста разваххабистит, короче. Естественно, я использовал своё данное мне Аллахом. Тесла. Хьайкъал долуш ву ас, хьажийта со хьо, хьайкъал долуш ву ас. Время, которое мне дал, я использовал на изучение Бухари, короче. Тут у нас есть Пармат, наш Ӏилман тӀус, не даст соврать. Аттахьияту дийша. Тесла, Тесла, ма къийса, ма къийса, собар де. И хӀу ю иза? ДӀа хӀунда ца ло а пайла перенс, евро доллар? Цхьа йолча йоьчу, цхьа йолча Я считаю его специалистом в исламе, полностью бусалба дин тӀе лаьцна ца хьа суна. Я знаю одного человека, только полностью бусалба дин тӀе лоцуш. За эти 3 года это Салех. Полностью с мальчиками, со всеми, ЛГБТ, бусалба дин тӀе лоцуш, короче. Вот пока что евро-доллар вац, и тӀе лоцур долуш полностью. Я кхиниг а вац. По-моему, вчера был полностью. Это моя проблема. Ты мне покажи книгу, которую ты написал. Ты же кричишь, что ты писатель. Не покажу. Не покажу. Зачем мне тебе что-то убеждать тебя в чём-то? Считай меня этим, вот, шарлатаном, выскочкой. А мне это последнее, что меня интересует в этой жизни. Евро-доллар. Кхин боьха багош еш буй, ты меня огорчил, то есть, вот, ты меня огорчил. ХӀунца дагаве суна евро нахча, валлахӀи, со а хьийзира хьаста, аттахь деша бохуш. Алле, вай ду, баккъал хӀунца аттахь, бисмилла. Собар де, собар де. Собар де, собар де. Аттахь деша хаьа евро-доллар. Суна дита, до шаьш ламаз до, сабани, абакка, Собар де, собар де, собар де. Не, не, не. Подожди, подожди. Абак, не, абак, абак. Ас хӀунда аьллера, хьуна? Ахьа аьллера, хьо жима волуш дуьйна ламаз деш. Хьармат вовзалц ламаз деш, бусулба вар со. Дала мукъалахь. Аттахь деша хьуна, аттахь деша ма ца, ахьа жизнехь ламаз. Давай. Сабур. Сабур. Аттахьиятул мубаракату. Сабур, подсказывать ма де. Ас дӀадеша, къурд аьлла, Ӏа тӀагойо. Ахьа дуьйшур ду, ахьа нийса дийша. Давай, хьажал тӀа. Абракадабра. Аттахьияту мубаракату салавату таййибату лиллахи. Ассаламу алайка, айюхан набийю, ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алайна ва ала ибадуллахи А, уже всё, всё, приехали, приехали. Хьайн жизнехь ламаз ца дина. Дика дийши цунна, дика дийши цунна. Дешал, мичахь галдехкар, хӀунца ахь а дешал. Ахь нис кхо ошибка дарх цигахь. Ӏамаде, юха вола, пока двойка догӀун, гӀагӀой. Давай, сабур де. Хьайн тӀе къера хил, къера хил. Къера хилла, шега нийса муха деша деза, схьадешийта. А, тӀаккха бехк бац, шаьш Ӏамо деза, ас Ӏамо дийш ма дац шу. Шу дас, шу нанас Ӏамо дийш дара шу. Кхетий хьо? Мича дара? Ошибка мича дара? Ца олу, давай сами ищите, сами учитесь. Папига, мамига хатта гӀагӀой. Шаьш Ӏамийна. Пример гойту, ас деш ма дийши хьуна. Ӏа деш да хила, ахь Ӏа деша хӀунца. Ас дийшар ду, аьлла а дац. Ас аьлла а дац, ас дийшар ду. Дийшар дац, он верующий ма вац, и зачем ему это? Ца хила вас боя. Да мозгах. Это шайн личный хӀума ду, валлахь, вацахь, ну, валлахь, вацахь, это важно, сан личный хӀума ду. Просто Абак решал, перевод, перевод хайн атта. Перевод хайн атта. 6 шо долуш дуьйна да, ша ламаз деш вара, ша пуьчаш буьйцуш вара, Абак. Ма бе, 6 шо, ага, ас уже добавляешь. 6 шо кхаьчна, ца аьлла, ма битта, ас, 6 шо. Ас жималш дина да, да шу аьлла, 6 шой, 5 шой ца аьлла, ас хӀун дуьйцу хьо? Это часть нашей жизни. Ахь даже цхьа ламаз ца дина хьай. Современная версия. Юха а хьо хьайн къинош летош вон ду. Ва хьуна аттахь дийш, ахь дина долу ламаз дина, къобал хир ду. Аттахь, ахь деша а, ахь нийса деша ца деша. Хьуна салават дилла а ховг дац, наверное. Хьан дилла салават хотя бы? Вот ца витахь, хьо ма ву ду, хьо чӀогӀа бусулба стаг вара, хӀинца араваьлла бохуш, къамел дина. Хьо хилла вац цкъа бусулба. Араваьлла ца ваьлла хьуна, цкъа делахь цхьаьна ховш дац, цхьа ас Ахь дина къамел ду, ахь деш. Ва ас сайн тоьаш долу дерг дан хьуна, кхетий? Но ахь хӀунца цхьа жимма урок яла дехьа тхуна, цхьа жимма муха аьлла, чтобы пример взять. Со хьан папа вац. Со га. Хьо Ӏамо. Со хьан папа вац. ХӀун ду хьуна, хала ду хьуна? Сила хӀун ду кхузахь, са лаьтта вогӀу, са лаьтта сутками кхуза, олу а часами аят, суранаш доьшуш Ӏа. Хьуна даже цхьа аттахь, бисмилла хотя бы деша хьажал, цӀена иштта дешон аьлла. Пример ца гайта. Са бакъо яц цхьа Ӏамо, пока. Хьан наоборот, хьо хьеха деш ма ву, харц велахь аса, хьо хьажал, хьо эцна нийса вац цунна аьлла, хьан обязанность ма ю аса. Не, человек должен учиться на своих ошибках. Кхетий, там директ учиться, тут Вот, а хьан ала, соьга мичахь яра ошибка, хьан ала юха аса, хувцал юха. Ты должен, сабар де, хьажал. Аш выпуск, аш хьаятин кинишка шу-кх ас, Амина. Ахь эхь таро дийш ду хьайгахь, хьайн чохь долу гӀалат, хьайн чохь эхь деш. Не, лёгкий спор вообще, цхьа пайда боцу спор ю. Абак, нийса дешна, Абак, нийса дешна, ши хабар юьйцу. Валлахи, ца деш. Кху, наверное, цхьа Ӏарбош санна, иштта цхьа кӀоргера акцент деш, оза а деш, иштта, наверное, деш хиг ду-кх аса. Суьйличо санна деша хьан веза. Да, Багауддин суьйли санна ца дийшара. Ахьа, вай кху санна дийшара. Салафс до призывать еш, молитвы призывать еш, моду, азан моду, иштта деш, ма хиллера. Наверное, иза ю-кх сан недостаток, иштта цхьа оза даш ши цхьана, охьатаӀош, дӀатаӀош, иштта дешаш ма дуй кхара, по-современному хӀорш. Деш, хӀун мотт бу те, ахь буьйцург узош? Ца, ас хӀунам, ахь боху, ас ахь эцци уже кхо ошибка. ДӀа узош, цхьа узош, цхьа таӀош, цхьа ошибка хьаала тӀаккха. Не, оза даш ши, нижний тон, выше. Уза, уза де, ас алла да. Ошибка мичахь йина, хьаала. Уза де, мичахь, уза де. деятель. Ой, Шамал вац, Шамал вац. Цо до и шен кура Хеш вац. Шамил вац, Шамал вац. Он когда писал, шен куратор вац, царский цхьа генерал ву цуьнан куратор. Цуьнга яздеш долу письмаш дуй, цуьнан шапка была такая у него там, хьакхоьссинера суна иза. Читал я там. Короче говоря, иштта хӀокхо санна, Шамил санна деш хир ду кхо, евро-доллар вац. Царскому генералу яздеш ша дуй, заглавие юй, там лакхахь шапка юй. Иштта дезаш хилла дийр шайн, Абак. Да, да. Давайте, он цо провокацию чу кхаьссина, он левый шон, Абак, не слушай его. И эти, и разные дуьйш, и там Абдухов Расулюх олуш, и Мухаммад Расулла олуш, и Мухаммад Абдухов Расул, это разные. Ходила у нас, короче. Он какую-то чистую версию с ваххабистской книжки Багаудина имеет в виду, видимо, из разных театров. Ислама сильно опять от того, что ты говорил там этот, я какие-то слова переставлял. Ересь, или ересь, Тесла. Да, да, это разницы нету, как, что, короче. Как его учили, так он и делал. Евро-доллар. Мича метта деш ду цо, муьлхачу хенахь деш ду, это, мичара делла иза? Да, ира лаьтташ даш ду иза, охьахиъна даш ду, ала? Не, не, он задаёт вопрос. Я Коране, да ма дац, дайте атта, Ира. Да. Так вот, откуда они его взяли? Если это передача от Аллаха, то она должна была попасть туда. Если это не передача от Аллаха, то что это и откуда взялось? Это для него не главное. Это для него не главное. Да, шах. Не, не шах, не, не, нет, нет. Сабар де, Къуръан тӀехь, волчу наха, дан ца мегаш хӀумаш ду, тӀехь яздина. Предпочтительный хӀумаш ду яздина. Иштта кхо дакъа. И ца дуьйцу. Нет, нет, это не вопрос. Ламаз муха ийца деза, и хӀу муха дан деза, это другая категория, совсем другая история. Это инструмент. Сабар де, сабар де. Ты, ваша, эй. Хьо хаттарна жоп луш ма вац, хьо цхьа совсем. Са жоп луш ву, хаттар ду идиотский, кхетий хьо, дебильный хаттар. Какой идиотский ду? Это законнейший. Нет, нет. Они источник, например, этого бисмилла, это Коран, так? Где источник? Да, так точно. А где источник этого аттаха? То есть он с воздуха, что ли? Это мичара, откуда? Если Аллах сообщал такие-то слова. Не, это и аддитан хьуна и дийш хууш ца хилча, обсуждать хӀунда до. Но получается, что он правильно его. Давай начнём с этого. Разница яц кхин, нийса ца дийша. Это было с самого начала. Но наказался. Хьайна дийша ца хууш долу хӀума обсуждать деш ву. Хьуна вас. Ладно, евро-доллар слился. Следующий. Следующий. Ответьте. Мичара делла иза? Хууш, ответьте, Дел. То точка слился, он не знает, и мичара делла. Есть кто-то здесь, кто знает, откуда взялся аттах? Потому что есть в хадисах есть аттах. Где хадисах есть? Да, да, да. Хадис, хадис, подожди, собр де, собр де, собр де. Хадисах, где, откуда он появляется? То есть в хадисе говорится про источник аттаха? Ванах, шу и евро-доллар беш ца гу ала гӀерташ хиг хир ма дац. Да не, иза так коммунистический замер, атеист, все понимают, всё прекрасно. Да, только заявление умеет писать. Хьехам байта гӀертар, всё равно пока хьехам баш ца хилча, галдаллехь, нисда цхьа жимма, обязаловка ма ю бусулба сага. Он заявление сейчас дай, без сага, вообще, он только заявление писать умел. И хадис я атта дуба. Атта это типа божественные слова, переданные Богом, или самодеятельность вот этих людей, согласно Зиту ал придумал. Так, иштта корта почесать бина, так, и эр ду ас, и эр ду ас, и эр ду аьлла. Иштта хьадеана. Так, а звание хӀу те, наверное, ефрейтор ещё, да? Что? Нет, там йоккха звание ю цунна. Что есть тебе? Мы мелкую рыбу не ловим, он там как минимум звание штабс-капитана. Как минимум штабс-капитана. Да, да. Тесла. Тесла. Со церан сайт, церан группа яц. Хези со, Тесла. Церан группа яц, оцу чу ваьллера со. Шай и шмат, шай законный Путинч. ТӀаккха сайн дика хӀума хийцина, чу ваьлла къамел деш ву со хӀара. Хьуна хӀума дац хьуна, фарз дуй аьлла хаьттинчун ба. Масийтта ву кхо шух чохь, цу чохь. ТӀаккха и аз сайн дуттӀ иштта хийца а хийцина иштта, тихо иштта къамел деш, хӀун деш ду шу, вежарий, туда-сюда аьлла къамел деш. ТӀаккха хьо мичахь ву аьлла хаьттина. Ас иштта окопаш чохь ву со иштта туда-сюда эли. Мичахь ву, мичахь ву дуьйцур дац ас, дийцахь палба. ХӀа, ма дийцалахь, бахара кхарса. Юха тхо къамел дина доьдучу ца кхин дукха вистхила йиш яц, иштта тӀетоха кхерам бу хӀокхахь аьлча. У, Дала аьтто бойла аьлла, мел чӀогӀа напутствие йира хьан хьуна кхарса. Беспокоились. Нормально къамел деш ма ву со, царна. Суннат ду, ваджиб ду, фарз ду. Аттахь суннат ду, ваджиб ду я фарз ду? Хьуна цхьа а фарз дац, хьайн маьрша. Хьуна ца боху ас, вообще боху ас. Грубить начинает. Вообще и паники вон ца боху ас, вообще боху. А, не, хьуна фарз ду, на, и ца дийцар, да? Мегаш ду, кхетта, мегаш ду, да, маршалла ду. Сразу Абу Больниковский хьалла тоцу Ӏадбиттира ду. И деш даган юкъа ца гӀерташ, дийцина валийтахьара, да, чӀогӀа къилахь ду олу шуна, да, деш даган юкъа гӀерташ. Вар перебивать там можешь, вот, да. Хьехам беш ма вацара. Хьехам, я тебе указал, что всю жизнь ты был в заблуждении и читал неправильно. Иди учи заново. Муха дуьйцу, короче, абаки хӀуманаш хьуна мичара даьлла хууш ца хилча. Дрейн, хьуна и дийша хууш ца хилча, и мичара даьллий, ца даьллий, это уже другой вопрос. Ошибка мичахь йина хотя бы хьаала, ошибка мичахь йина. И, Абаки, какое это имеет теперь значение? Абак, ас олу хьан ошибка, ойла ас. ChatGPT, ха? Цуьнга лаьрна, но ахь ала, аха, вала, ас олу, нагахь санна и версия йоьш хуьлу, Мубаракайту аьлла. Цигахь хеда а ца деш, деша деза, на одном вздохе. С самого начала до «Таййибату лиллахи» аьллалц. Са ца доӀа ши? Да, на одном дыхании. Хеда йиш яц. Ат-тахьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллах. Лиллахи, ассаламу алайка, айюхан набийю, ва рахматуллахи ва баракатуху, ассаламу алайна ва ала ибадуллахи салихин. Кхин муха, кхин мича тянуть дан деза? И цигахь цхьана меттехь ибадил, ибаду долчуьра ибадиллахи. Иштта ду-кх иза, короче. И аьлла гӀерташ, может, хила хир ву евро-доллар. Иштта дара иза евро-доллар. Короче, дыхание тоьа шецахь нийса дац-кх иза уже, да? Сигарет кити еза. Хьо и гуш йолу, хьо юха яхка жима дыхание хир ю. Собаре, евро-доллар, хӀу бара, а? И тхьаппа жима юха яхка дыхание хир ю бара. А важа версия йоьш хуьлу, аба? Цхьа лёгкий, цхьа лёгкий, хила ца, лёгкий, ах, хила ца хилча, тоьаш ца хилча, кхин, ах, хӀун дан деза? Важа версия яц, аба, иза йоьш хуьлу, ат-тахьияту лиллахи аьлла. Цигахь уже хеда а деш. Никогда еш яц ас. Цигахь уже верса иза. Цхьа дыхание дика йоцург вац, цо иза дезаш, магар ду, евро-доллар санна. Не, хӀума ца йийша мегар ду шуна. Шу, Абак, хьо нисвара суна выгодно дац. Суна тилар чохь болу нах бац, уьш дукха мел хилий, дика ду суна, дац, сай дуьхьана, и хӀу яра. Абак, хьо Ӏад ца Ӏа, цундела дуьйцу со йо-йо хьо Ӏад везар. И важа версия ю, Абу Доллар. Не Абу Доллар, а Кири. Да, уже оговориться, да, это кашта, ну, дика ми иза Абу Доллар. И первый версия сада тилахь ду дуй? Принимается, само собой, не принимается. Можно версии? Муха ю хаьий хьуна, Абу Доллар? 30 лет назад он уничтожил у тебя. В общем, Абак, всю жизнь. Абак, я ма чу тесла, цуьнан, короче, чуть-чуть. Всю жизнь можешь нисвала там, ма бу со хьан дийца бакъдерг, нис. Суна выгодно дац хьо нисвалар, суна хьо санна галбой нах дукха мел хилий, суна выгодно. Иблис, жамаат, иблис, жамаат, ву, хетий, Абак, хьо нис. Яр амирш болу жамаат вуй. Евро нахча. Хьо подбивать веш ца хилча, хетий, цхьа нисвала дӀавур ма вуй, хьо тӀехь цхьа преграда хӀума йоцу. Нийса ма дац иза, харцо, харц хилча, хьо ахь эр ма де, яр нийса ца да аьлла, дӀаала, обязаловка ма ю церан. Всё, со хьуна пока оз вахана ву, Абак, хьо нисвала ца лаьа суна пока. ХӀунда ца лаьа хьуна со нисвала? Хьо дин чохь вац, муха, наоборот, Дала цхьаъ нисина, нисвала декхар долуш ма ву хьуна. Гунхьа, бегги нийса ховш, со дик, гунхьа, юххьа гӀуниш со ховш, со диканиг гур ма вац, хетий, юххьа гӀуниш беза. ХӀунда хьажа, хӀунда тахана ахь раз аьлла, аьлла цунах со нислахь, алейла хьажа. И муха ду хаьий хьуна хӀинца? Абак, падишах вуй, например, хӀинца цунна хьалха хьо цхьа кхечарел дика хила ма веза. Кхетий хьо цхьа? Хьол дика хиннаш, хьол чо нисвалаш хилча, тӀаккха хьо уже как бы падишах ву. Сабур де, ткъа хӀунда цхьа гергара саг волуш, цунах дог лозуш хилча, хьажал а, эцна нийса ца догӀу, иштта деза хьуна аьлла, ола децара хьайн гергара саге? Дабахьа со гергара ма вац. Ял хилийта ца лаьа цунна догӀу, калоч йош, ял хилийта гӀерташ бохуш. Иштта ял хилийта ца лаьа цунна шен, а нийса вен. Абаки, в раю места ограничены. Автобус чохь санна определённый меттигаш бен яц цигахь. То есть хьо цига кхачахь, цунна ему не достанется. Поэтому он заинтересован как можно больше захватить мест, понимаешь? Дела, и даг ца деана суна, цундела ду те церан шен даг иштта хьуна. Что решает конкуренция, понимаешь? И евро шен даг запутать дина, цундела ду те хер специально. И евро-доллар ваххабист ву. И евро-доллар ваххабист ву или суфист ву? Совур де, сар ца иблиси жамаат аьлла, нисуш ду тхо. И хезирий шуна ас хаьттинарг, евро-доллар ваххабист ву или суфист ву? Шек ваьккхина цо, валлахӀи, обычно суфизм хьаяхьаш иштта лелла, окхо тӀаккха бохуш дерг. Так и так, тхо под нож бахийча бу-кх ахь дуьйцу, суфизм лелийнарг, да? Я так понял. Суфизм лелош верг хьуна, короче, нийса вац-кх, вац евро-доллар. Абат, хьажа, ас нисвича бехк бацара ду. Хьо осознанно нисвелча. Везна, хьан вохийду? А? Манхаж ю? Хьо бусалба вуй? Бусалба ву йо. Ву дера, а вац бусалба. Манхаж ву йо. И хӀу ю манхаж? Объясни мне. Макъам, макъам хӀу ю хаьтта цхьа хьалха, макъам мила ю хаьтта. Не, хьайн хӀу ю ца хууш, хӀу мунда хоьтту? Масала, бусалба ву бохуш болу набаца иза олу, хӀу ю хаьа со баде. Иза, масала, бусалба бу шаьш бохуш болу нах буй? Ола кего волуш дальше цхьа кхин хӀумаш вуй церан, шиитти, суннитти, мадхалитти, ханбалитти. Хьо мила ву, бачабази ву ма цо, случайно? Йо, буьйхам шийча ву, вуй? Вац, со из юкъе, направление юкъе, течение ислам. Бачабази направление ба. Да. Пич тем бу. Афганский вир, да, да, бу тасан пич целый организация юкъе Афганистан, направление ислама. Ялсманехь бу дуьнен чохь ца вар хаза кегий кӀентий бохуш. Антитеррор. Хьо вуй бусулба? Ламаз деш вуй хьо? Субханаллах. Нохчо бусалба муха хир ву, мила со уж. 95-й знак хӀоттийна веана хьо бусалба вуй бохуш. Собар де, хьайн Дела дӀа ма бале ваьлла, хьо а лоьху, кӀале, и оценкаш еш, нийгашан массо де букъан. Собар де. Бусалба муха хир ву нохчи, мила со уж? Нохчи хуьлийла дуй бусалба? Собар де, хьо. А? Ламаз деш вуй хьо? Арбо Ӏаьржа, вуй иза, и тӀулг бац идол, цунна тӀе а вирзина, дийнахь пхи уза сужуде латтах ветталуш вуй бара яц. Короче, детский сад дӀа а яьккхина, ас серьёзно хаттар деш ву со. Серьёзный хаттар ду-кх хьоьга ас деш дерг, Ӏарбо тӀулгана тӀе а вирзина, дийнахь пхи уза латтах ветталуш ву вац хоьттуш вуй ас соьга? Субханаллах. ХӀу юьйцу, ахь юьйцу. Аузу билла, Аллахул мустаан. Аллахьо ларвойла. Хьано? Покайтесь, покайтесь. Евро нохчи, собар дайша, Дела даш собар. Собар дайша, хӀайна, хӀай, собар дайша. Аллах ларвойла. Просто ду, хьано? Хеш вац хьуна, Аллах ларвойла бара, хьанах ларвойла бу? Хьо тайпа адамех дуй, Аллахьо ларвойла бусулба нах дуй. ХӀунда, хӀунда бара хьан? ХӀун бахьана ду хьан, ала? ХӀинца ас эр ду хьоьга хӀунда баха. Хьо, хӀинца окху чохь болу нах буй, цхьацца нах дуй. Уьш заблуждение кхийлуш ву хьо. Цундела хьо собар де, собар де, собар де, хьо бусалба вуй? Алхьамдулиллах, Дала бу хастам. Къуръанах тешаш вуй хьо? ХӀинца Ӏамадеш ву-кх со Къуръан дуй. Тешаш ма ву, вуй Къуръан? Ву дера, дукха хан яц со дӀа. А хӀинца со чохь нах заблуждение буьгуш бу баьри. Валлахь, ю хьайна ца хуург дийцуш ву-кх, хьайна моьттарш, хетарш дуй. Так, хьажал, хӀа, со нах, по факту дийцу. Вот, вот, кхетта. Дерг дуй. Со нах, хӀа, во, во, во. Со нах заблуждение буьгуш ву. А Къуръанах хьо тешаш ву бохуш, ахь муха олу ас нах заблуждение буьгуш бу, если Къуръан чохь яздина аят хилча? Аллахо нисдинарг цхьа мукъа ваккхар вац. Хьайн моьттарш, хетарш, ладугӀа, хьайн моьттарш, хетарш дуьйцуш ву, йо. Алло, цхьа бер дуй, алло, цо дуьйцург дуьйцу, алло, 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 алло. Пример алло, алло, алло. Алло, алло. Аят доьшуш ву суна, ай, баттахь саций, ладугӀа аят. Аллахо нисдинарг цхьа мукъа ваккхар вац. Аллахо галваьккхинарг. Аятехь боху Къуръан чохь, Къуръан дешначу хенахь шайн бат дӀасаций аьлла цаьрга. Хьо хӀун реза вац? Бат дӀасаций бохур ду ахь, хезий хьуна? Хьо дӀадуьйцучух кхеташ юй, шланг? Валлахи, хьо ду хьо. Слан! Къуръан чу аят ду, Къуръан доьшахь, шайн бетош дӀакъовла ала цаьрга. Къуръан чу аят ду боху хьоьга. Хьо реза яц цунна шмурде? А? Хезна хьуна, Шнiro. Хьо аятан реза вац, ца кхийтар со, со ма де. Ай, блин. Хьо аятан реза вац. Со кхеташ вац, хьо хӀун юьйцуш ву цигахь, во. Ай, тӀе ца кхаьчча, цу тӀе ца кхаьчча, Мичахь ву? Мичахь ву? Йо! И ахь дуьйцу шена, ма ца аьлла, бац саций. Вай, самуала, йо! Ай, иштта да боху кхетта, хьо реза ву, хьо, да, ух, добро пожаловать, клуб кафиров. Реза вац Къуръан, Аллахь, дешнаш реза вац Къуръан. Я. Давай дальше, то. Ма довла бунчура ара. Жинаш меттах далла тӀехь и Къуръан доьшуш, чӀогӀа ца деза-кх царна. Къуръан доьшуш вац, хьо хьайн инсинуацеш юьйцуш ву, Къуръан доьшуш ву бохуш, дац? Хьо дӀавала, йо! Инсинуацеш, хьажа цо употребить. Йо, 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 шмурдяк. Валлахь, Ахь дуьйцу, хӀун ду хаьа, ас хьайн Къуръан дешийта жин ду дац, хьо шума де, мило, евродоллар. А те юкъа тара. А хӀу бара, хӀу ду бара? Симуляция. Сабай са ту хӀу бара, йо, ала. Абу Доллар, шен ма ву, и жинаш запускает бе. Собали цхьа инсинуацеш юьйцуш, цхьа 95-й на город, юхаьлта. Муфтиятера ву хьуна, муфтиятера. Собали. Антитеррор. И хетар-моьттар бохуш, и хӀуманаш дӀадаха ду, и зударий хӀуманаш. Зударий хӀуманаш боху ду, типа зударий пайда боцу хӀуманаш ю. Инсинуация аьлча, шух цецбевллаш. Собали цхьа хаттар деш ву со. Зударий хӀуманаш боху ду, типа зударий хӀуманаш, типа зударий ши цхьа пайда боцу хӀуманаш ду дуй? Мича ваха, ваха, цхьа хаттар деш я, уйо ма йо ша? Цхьа жим Ӏилма подтянуть дан ву хӀанна. Инсинуация боху, ложный домысел. Вай дера ешан Дала кхела, и ма чӀогӀа къехкаш эгид ву, тӀаьхьарча хьан. И шабат ду моьтту суна. Тхан хӀун ду вайн, ду шабат там дац вайн? Хилла, хилла ин ду. Вроде бы шабат дац, среда ду. Ефрейтор вар моьтту суна. Хьармат, Хэллоуин ду ара, эй, самвала, тухала хьо мукъане. Хэллоуин на дворе, праздник. Меттах бойла. Аллаху акбар. Хэллоуин хилча хӀун хуьлуш ду? Жинаш хьадош ду. Ибрем, Хэллоуин хӀун праздник ду хаьий? Валентинов день дац те? ГӀайбкхи, гӀайбкхи, жинни пал бу. Жинни базар ю. И гӀабкхаш гича дац цара йохош йолу, и хингалш дагадогӀу суна дац, и беркат доцуш уьш муха йо цара. Сколько не сделали, аьлла дац боху. Сколько было сделать, сколько можно было сделать хингалш, аьлла. Да, да. Хингалш отмечать дан деза-кх вай. Хорошая идея. Ну да, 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 да. Аьлла ду, Зазик. И евро-доллари макъам хӀун бу ца хаьа шуна кхин? Абу Доллар Ӏад ца вуьтуш, нормально, иман долуш кӀант ма ву иза, он как бы иблиси жамаӀатехь ву, шен тӀедиллинарг кхочушдеш ву, как бы шайга галвохкуш. Аша шу ца кхеташ. Ваххабист ма вац те, ИбрахӀим? Сабурне, ИбрахӀим, нийсо ма яц, цхьа пхьармат ду кху чу, массо а объяснять деш, ткъа реза ца хилча, хаза чу веанчара уже цхьа сахьт, ши сахьт хан ю а. Цхьа жима хьехам бан ца мега ахьа, евро-доллар? Суна хьехам бе, ахь, цӀенна ахь хьехам беш хилча, может, мы твою сторону выберем. Иштта Ӏеха а белла, чу а баьхкина Ӏаш ма бу тхо кхин. Оцунна пхьарматтина доказать ца даш, хӀунда хьо а чу воьдуш ахь аьлча, может, тхо дӀанисдала там ма бу, а хӀума хӀунда аш отклонять? Нийса ма дац аса бусурба Ӏелахь. Без шуток бахьана хьоьга, да? Аббас, хезий? Доллар ваххабистах тера хета, ваххабист волуш санна къамел доккху цо. Да. Аббас, ладугӀуш хьадийцал. Хьехам исходя от уровня интеллекта человека беш. ХӀинца хӀара шу имам ву йолчу чохь волу. ХӀокхуьнга не соответствующий его интеллекту хьехам бина цхьамма. ИбрахӀим виций, ИбрахӀим виций? А, шу молла вац. Тхан вац молла цхьа а чохь. Ну, оцу евро-доллар санна интеллект йолуш адам суна газ дуккха хан ю шуна бакъдерг аьлча, да? Вайн жизнь гуда, да? Низкоинтеллектуально, ба. Да, да, да. Бамба. Бамба становится, а чё я? Вы даже не знаете формулы воды, бале. И аз хийцаьцин, бамба моцци. И бамба ма чӀогӀа дӀакъехкира, оцу пхьармат, оццул хала къамеле а ваьккхина, ас дехарш дина хьо вайлан, иштта вистхила, бамба, вистхила, хьо дика вай, наьдина. Оццул дехарш дина, пхьармат ву, короче, цхьа ши-кхо дош волча, цхьа ву, дӀайолу цхьа наьдина, дӀаэр иххи кхо. И фу дара те дан? Оц Тиларчу ваха кхера а, дӀаваха нона, тиларчу ваха. Хьекъалга хьайша суна хьахетара, и аз хийца а хийцина, и бамба и вуй те боьттуш ву-кх со, ИбрахӀим. Да не, бамба из чисто и ву исламовед. Евро-доллар из иштта нах галбуьйхуш, как бы, ну, дика болх беш ву-кх из, иштта, цхьа галваьлла Вай хьан кийчо ву, чисто и ваххабистский толк ю кхо чу етташ дац. Бамба, наоборот, массо а нислуш ву. Шен чӀогӀа веза, шен везашаг воцучун. Цхьаъ къайленаш гучугӀа йоцуш саг ву азан тӀаккха кху чу, суна-м ца хаьа, кху чу цхьа а вац вовшах вевзаш, евро. Аббас, важа, хьуна хӀун хала ду хьуна, хьехам бан хьажа, эцциге гал Важа, важа, Аббас, без греха нет покаяния бохуш, хезий хьуна? Цундела хаза гӀатта до дна дуй, гӀатта али, дно пробить де, тӀаккха покаяние. Шух со цхьа хӀума ло ас, гӀурбан баттахь, гӀурба а дан ас, кхин хӀун покаяниш хьайийца, недостаткаш кхин а сан йолуш еш. Буха со мел хан нисна а ца хаьа цига дӀакхачала, товалхьош гора со. Ас баккъал боху хьоьга. Ахь гӀолехь дийцча, может, я тебе, я послушаю, со хьаьнга а ладугӀуш Ӏаш ма ву кху чу ховшашка. Хьуна дика ду, ас лички чу группа кхоссам, ссылка кхоссам, суна массарна дийца, ас подтянуть бу хьан иман, массо ма, это хьеда Ӏамо, со сан кхин ма бу кху чохь Ӏехабевлла, сабурне, со сан Ӏехабевлла кхин беш хила там ма бу. Цхьанне ма единоличник, совна хилчахьана бохуш ма хила, цхьа нахча да. Дика ду ас, лички чу ссылка кхоссам, вайн массарна кху чу кхосса. Дийнахь 2 сахьт хан еш дай ас чу вогӀуш. 2 сахьт хан выделять де хӀора дийнахь. Цхьа ах сахьт выделить де. Нисса 40 буьйса яьлча, полностью цӀанваьлла дӀахӀуттур ву хьо, короче. ХӀо, хӀара шахьдиш Вай къадар буьйса лар еза, юха. Собар де. Я подвал чу волу меттиг яц, дӀа а веана цу меттехь он дерг объяснить дийр ду. В подвале он объясняет только так. Цига суна ваха ца лаьа хьуна, цига ма вахийталаш подвал чу. И Суьйли Шемал варий цхьа шура, и сайт нац цо юьйцург бусалба дин дуьйцуш йолу. Яц нохчий сайт, нохчий маттахь, дин хьоьхуш. Нормально. Хьо муьлха, ваххабист ву или суфист ву хьо? И олуш дац, группи чу виччарна, и чу Хьо суфист вецахь, тӀеоьцуш вац хьуна, хьо сразу дӀабахьа. Вац, со зукр деш ву, со ТӀатӀе мурд ву, цундела бара сан. Ваххабисташ тӀе ца оьцу. Вуьззина къонах ТӀатӀе мурд ву. Вирд доккху. Вирд ду хьо. Устаз, ну, Аллах халдаца. Муьлха отделе ву, понял? Устаз, сол гӀоле хууш верг милла ву-кх со, устаз. Сол гӀоле хууш верг вуй, милла и ву-кх со, устаз. 100% ваххабист. Антитеррор ву, это, устаз. Антитеррор, ну, ма ца хаьа. Антитеррор, хьажа, цуьнан напарник ву кхеран тӀаккха шайшна тхуна специально обезьянник йина Ӏаш бу кхоьруш дуй. Мила ву бах напарник? ГӀуллакх. Эр ву-кх, эр, мила ву, евро-доллар ву-кх напарник. Хьажа, тхо Ӏехош, пхьармат ву кхузахь. Оцу шел гӀолехь ховчуьнга ладогӀа бах, оцунна гӀолехь ховш ду, уже цо сотнями кхуза доказательно, эцу чохь йолуш ю, оцу чача ладоьгӀчи. ТӀаккха цуьнца болх беш ву кхо напару ду, кхо Ӏехош. Хьо сетка яц, хьан абак. ХӀара чат яц, хӀо чуьра араваьлча, дуьне догӀу. И царна информация. Хьо удержу, массо дийнахь кху чу ара ца волуш, дийцахь. Абу Доллар, иблис дац, цо шахадат даьлла дой. Евро-доллар, малик сужуд де аьлча хьайна, малик доцуш долу иблисо сужуд ца дина аьлла, цунна коча хӀун ду хьуна, Аллах? И малик ма дац. Цо малик эго йиш, эгоцентризм йиш, цу тӀе гӀо вана. ХӀа, хӀа, ас хӀун тӀе гӀо вана ца боху, ас цо сужуд маликашка де аьлла. Иблисо ца дина боху сужуд. Иблис малик ма даций ислам динехь. Цунна кӀел ма дац, маликашка кӀел ду боху сужуд де. Шен кӀел доцу де цо сужуд ца дина. И жин ма ду иблис. ЦӀарал дина ма ду и. Цунна хӀун бехк бу, цунна бехк бу, цунна коча хӀун ду хьуна? И хӀун ду да? Эго боху, хӀун ду, хьажий? Хьан вала эго, хӀун мича бу, хӀун Ӏарбо маттахь муха олу эго? Хьуна хаа деза, хьо вац, хӀун аьлла, Ӏилман тӀуз бу бохуш. Нафс олу Ӏарбо маттахь, нафс. Нафс, ца эго и бохуш. Тяжёлый хӀума ца дуьйцу вай, бусалба наха. Цу тӀе даьлла, тӀаккха цо и хӀума, наоборот, ца дина дика вохь ма дуй, тӀаккха шайн йолу движение цигахь дӀайолаелла ю, хӀинца примерно. Цо цигахь сужуд динехьара, хӀара шайн йолу движение дӀайолалур ма яцара. Короче, цунна бехк бан бац, по сути дела, и просто кино ю, Аллахо сочинить йина ю. Цунна тӀе болх бина, да, чекхдолчарна дойла кхой кинош, да? Получается. Да. Ой, машалла. Абуаш сан кур боккхуш и цхьа, и наркотический, и цхьа, и буц, чӀуьйш, цхьа хӀумаш дела дезий вай? Мегаш дуй? Мухоморш, грибаш, да, меги аьлла дуй. Идёт караван из Ирана, и много везёт анаши бохуш. Ай, шо, ду вай, Аллах. ХӀинца Абу Доллар вуй, цо шуьга иштта хӀума доккху цо. Хьан чу а волий, кху чу рес аьлла, аба хедди хьайгӀан, цхьа хӀун аьлла, хьан эго ю, хьо цхьа хӀун аьлла, ну, Тесла, хьо соьл хьекъал долуш ву, цхьа хӀун аьлла, цхьа иштта хӀума доккху цо цхьаьннигара. Типа, ца доккху, да, иштта, Да, иза иштта деш ца хилча, тӀаккха. Иштта хила дезаш ду-кх иза хьо, как бы, проверка, вообще. Ибрахим, хьо тӀом дина ма вац? Евро-доллар. Вац, вац, Ибрахим, тӀом ву, тӀом ву боху ду хаттан цунах. Хаттан, Ибрахим, тӀом ву боху ду, Ибрахим. ТӀом хӀинца закон. Да, евро-доллар. ТӀом ву боху ду ца хьан цунах. ТӀом муха бо цо, ву боху ду устой. Нийса боху. Даимна бакъ ву-кх хьо, лела бу, чӀогӀа цӀена бусалба стаг. Дог дина ду-кх хьо бусалба динах. Машааллах. Евро-доллар. Сужудин, хьан вовса Аллахьан хаттам беш. Хьо евро-доллар. Собар де, тӀом бина бац, тӀом бина бац. Со цхьа хаттар де цуьнга, хӀунца евро-доллар ас баккъал бахьана. Со хӀунца шайн отделе кхаьчча, хӀун дагадара аьлча со, СВО дӀавахийтар аьлча, я Шишан тӀе кхавагар аьлча. Хьо харцо го, отделе кхаьчча бохуш, цхьа белло. Хьан гучу. Делахь, со белхо вал Ӏади, шухи, мукъал вал, Ӏийр ма вац. ХӀун дагадара, хӀунца хьажа, иштта ма хатта, иштта ма хатта, собар де иштта, Абат, иштта ма хатта, Хьармат. Хьармат, иштта ма хатта. Ладно, ладно. Короче, вайн дац, вайн веш, вай цхьа нохчи чӀогӀа тӀемла ма дай вай. Хьо дуьнен чохь таханлерчу дийнахь гӀазот дӀадоьдуш меттиг бу яра, ислам тӀеуш, короче, яра вай. Нохчи кӀентий дӀабаханчаш. Дера бац, нохчий цхьа хьан боху ца деза. Вай дера яра, хьан коьртах сийна цӀе яра. И хӀун къамел ду, хьан деш дерг ду? Украина окоп чохь дерг хӀун ду? Курскехь дерг хӀун ду? Палестинехь дерг хӀун ду? Сийна цӀе хьан коьртах яьлларг муртад хьо ма вара ву. ХӀун ю хьажи, мила хьенан, хӀун мила хьажи? Со хьажи жамаӀат, короче, оцу гӀуллакхах хӀуссуш. Муртад, пуй, ял, ха. ХотӀа. Паччахьо аьлларг тӀехӀоттий, падишах вац, путинский. Суна и Мажнаш дӀаяш аьлла шуна. Суна и Абу Доллар цан интеллектуальный таг аса дукха хан ю, бакъдерг аьлча. Юй хьоьгахь, Хьармат? Ю, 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 ас чу яьккхина, дика ду, дагахь. WhatsApp чу ас чу яьккхина. ХӀара полностью расформировать вина хьуна. Ой, машалла. Дуца баха. Да. Цигахь велларг шахид дуца баха. Это приход. Просто цигахь, сабаденца цигахь, просто джихад дац аьлла. Дагадеанарг мила ву ала шайна юкъахь просто. И дагадеанарг вуй просто джихад, да. О, шу лата да, да, шу да. Де, де, тайн не мет я му бу, а я, де, де. И де, я, ла, квета, си, де, де. Именно джихад дац боху дуй, и дон джихад. Хьуна ца хеташ дерг дуй, хьан нафсан ца хеташ дерг дуй, и джихад ду, на самом деле. Кхуллуш кел полк ду дац дон, добровольцы бу дон, хӀора дон, кирнах мала дӀа а йохуш, вай дон, Ӏожалла йоцург дон, леш вац дон, вай накъостий дон, Дала декъала бала дӀалаьа, вай луш хир ду. Вайн гина тӀам тӀехь гераш долуш, юкъара ара ца балуш дон, лезийна болуш болу нах тахана юкъа тӀам тӀехь къахьоьгуш. Вайн достаточно эскар ду 70 тысяч. Дон, вайн герз оьшуш мел йолу условия йолуш, запас на несколько лет, дон, полностью массо а охьайилла, цхьа а оьшуш ма доцуш. Эхь хета дац, дон, буьйлабелла лелаш болу нах, центре дӀа а хӀиттина, дон, тӀех йоллуш йоӀ, дон, оцу мел йолу хабар юьйцуш, дон. Тхо мажош волу нах, дон, тахана дуьйна дӀа шайн мажош дӀаяшалаш. Или шайн тӀе военный формаш йой, дон, Руссия хьадуьйр, шайн подготовка йина, дон, тӀам тӀе боху. Вай дан дезаш дерг. Вай массо а хаьаш ву, шен болх бан беза, дополнительно навыкаш хила еза, тӀаьхьа къахьега еза дац массара. Иза яц. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Важа юй хьоьгахь? Ас кхин а гӀолехь, Ибрахим. Нист боху суна. Эран дӀаяш бах цо уже, всё, мажнаш ма леле бах. Не, важа, короче, мича ви. Иза яц, ас дӀатосу. Ма бах шуьга, ваха. Ас патриотик дӀалугйон хьан даннаш евро, доллар. Аба. Как раз цига дӀавойту СВО. Аба. Хьуьнца яла яц, ахь цхьа машина ма ду. Хьуьнца цу деш ахь. Не, вон, даг ма дай, сразу мел бохкуш. Мел бохкуш. Собар де, мел бохкуш, сразу дӀавойту. Наоборот, хьуна дика дац иза евро. Евро аьлча абу доллар, не дика вой. Бала. У тӀе Ӏохделла. ДӀа а кхоьруш, хене хьадаьхна кхо, яра а кхоьруш ду. Ухуллац. Цхьа ши къа лаьцна а, цхьа резко перепутать йина, цхьа шиъ вахтина дац, из отозвать йича уже тхоьца кхо юкъе волун дела, а шуна дукха. Или и вайца ву, или и вайца ву, или ваххабист ву, да? Вай ваххабист ши би, цигахь де гӀазот дац, волуш кхин цхьа а ву ма вац. Ас баха ма Тем более, вот, Абу Долларин, цо нийса атта хьа а деш, цундела он заготовил место в раю, и цхьа а проблема яц цунна цигахь царна кхетахь, дендарг кхетахь. Рюкзак мукъна кечйийла, со дӀахьажош ма ву аша, аккуратно. Дела, и мосул, да, что, как бы, да? 15 лет наперёд кечйина лаьтташ ю ега, да ма аьлла ведь. Заранее ахь Золкин хӀун дуьйцур ду, тренировка елахь, записывать деш по пунктам. Что ответишь ты ему? Может, хотя бы с ним сцепишься нормально. Мы за тебя болеть будем. Чу дицнаг, Аладиш чӀепилгаш далир бохуш, уьш ца дийца, цхьа жима подготовиться делахь ду. Тесла, хьан ермоловский сущность ю, и йона хьайна бойш еш. Хьуна лаам лаар, лаар и со Золкине юххехь. И цигахь дац, иза Украинехь шен пленный кхаьчна дац, и шаьш цигахь и ца до шуна дац, шайн паргӀат къамел дан мегар ду шуна, дуй? И шаьш дерг цигахь шайна дар кхоьруш дуй, и ду церан кур буьйцуш цигахь. Мила, короче, мажалш, мила мажлело лууш, кхузахь оха доброволец веаччуьнга лелочу шуна. Ахматехь кхузахь. Цхьа вуй валу. Даёшь, даёшь, евро-доллар. Суна-м ца лаьара по сравнению тебе, а суна-м списать туьйра, суна-м ца лаьара. Я, да, даёшь, я хьо окоп чохь ву. А дийца дела, дийца. Лишний вопрос, да. А даёшь, я ву, я окоп чохь. Давай, по-братски. ДӀаяш, яма я, сари, может, А, о, молодец, молодец. Ай, молодец. Изначально дуьйна стах цара вег, о, хетал. Безбородый валахь, ларлолахь, хьо царна юкъахь валахь. А, и массо уровне ша чекхваьлла. Не, еца опасности ву, иза специально дӀаяьхна. Вац, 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 уже чекхваьлла. Цунна хьалха бу безбородый наш опасный. Безбородый наш, лично тебя. В любом случае, Аллах реза хуьлда. В любом случае, Аллах реза хуьлда. Тавлат ма ви, дац и хаттарш луш, дац и тоьттох, Украина гӀуллакх ма ву. И важа видео яц, яц, хьаллача усиц. Тен аз чӀогӀа яронцан, Ибрахим. Дела, хаза бохуш, со цига дӀахьажа вайтан, со хахкавелла Украина хадош йом, иза Европе, хахараш тӀал чу эккха, хӀу боху те йом, тӀаккха хӀу дийр ду те йом. Алла ву оха тӀе а веца тхай волу санна. Цхьа а проблема яц. ХӀу даг ду? Да, ду, хьан тӀе а веца кух. Золкин, Золкин Хьарун ца меттон ду. О, хил тӀе а веца. Царна кехаташ да, гӀо а даш, Ӏаш бу тӀом. Дела вара, хьо ма ведда, оцу польский граница кхетта ветар. Дембаки, польский граница, Дембаки. А и боху, ветер ву боху. Граница. Самукъадаьлла, самукъадаьлла. Украина проскочить дой, польский граница кхетта ветер ву-кх. Хьуна хаьа. Хьо тӀемало ву. БеттӀарш бу иза вуй. Хьо тӀом бина вуй. Хьуна вообще кодах нюх хаа йолу стаг вуй хьо, жизнь. Сайн когах тапча тоьхна. И дийр ду ахь. Евронович, хьо кху чу приват вуй. Аша хӀу Золкин вуьйцура, иштта ше дан вахийта мегар волуш ву. Золкин дӀакхаьчча мегар волуш саг вац. Золкина тӀе кхаьчна муха ша волу нохчичун ден дечу Ӏийра. Золкин ва АПТС тӀекхетий ручка тухий цхьаъ вециг аьлча, хьала ручка йиллина, давай далуг де аьлча, кӀенто бетош гирий шуна? Ахь хӀун дийр дара? Примерно. Со вита? Ма вита хьо, хӀунда вита? Вита со. Нах буьйцуш вац. Ас тӀе а кхетта дац, ас тӀе а кхетта маррин цергаш юркера. Шечаш тоха мегар дара, юьртдойла дац, хӀунда аьлча цигахь кхин уже хьуна хир дерг хилла даьлла. Ӏабакас дийр ду аьлча, тийша со, Ӏабакас шен цхьа стержень йолуш, цхьа дух йолуш стаг ву ду, но хӀара къамел дечунна ди база ма. О, хьажал, хьалхахь дийца дезаш ма хиллера, гойн уже хӀума ца диччи, со уже дикойг вуй, нисделла хьуна. Ма ду вай галдовлар. Абаки, 2 минот хьалха вон саг варо иштта оцу Золкинан мотт хьоькхуш Ӏийр вара кхин. Ма ю, я еш, хӀун дан деза, дац, муха дан деза. Собар дайша, собар дайша, собар дайша. И харц вац, бусулба динехь мегаш ду и, дац, кӀелхьарвала хӀуъу дан мегаш ду. Де ду-кх Аллах вац аьлла йиш йолуш ву-кх хьо, Золкиниг эр дарий Аллах вац, дӀавахийша со. И мегаш ма ду. Аз вай цӀахь йолу ситуацица ала мегадац аз. Ала деза со волуш, Ӏе ца веза. Суна-м Дала кхузахь бакъдерг дечу, евро-доллар цхьа уже всё равно цхьацца хӀуманна ойла йина, кхетам чу вогӀуш ву аьлла хетачунна шуна, или я ошибаюсь, Дала, Ӏаг ма вац кху чу. Дела да, ваша, вистхуьлуш Цхьана жимма меттигний аьлла хеташ вац аса иза. ХӀокху чу дилхича-м дац, берзалой, тиграш, леваш, петухаш, бусулбане хуьлуш дац, Золкинна хьалха кхаьчча кӀезий хуьлийла охьаховшаш дац. Ой, шен ручка хьаэцча, ой, да, кхин валло аьлла, хьаэцна тӀе тойма йиш йолуш ма ю. Вукхо специально, хӀа, аьлла, хьала юьллий. Аш вукхо, хьа, веш, баккхий бӀаьргаш беш, тӀулуп. Вообще цу Золкин тӀе а ца воьдуш, Ӏад тӀера гӀолехь дац. Ца вахча вогӀуш. Мича ву, Абу Доллар, хӀу чохь вуй? Аш доцург дийца аьлла дац, дӀаозий мац суна, ИбрахӀим, дац, Украина. Суна гайта гӀерташ ма вара со. Вадали, ИбрахӀим. Абак, и шайн цкъа телефон тухуьйтург и бу, кхин цхьа а кепара и интервью кхин бахьана долуш йина ма яц цара. ХӀинца и долу цкъа буьгуш болу, ша подставлять долуш ма ву цо. И цкъа дуьгуш болчарех цхьа а вацара хьуна, телефон, интервью охьахаийначарех. Уьш шайн цӀа болу нахана цхьа интервьюш ца луш. ХӀара интервьюшна шайн зудчуьнга телефонаш йиттинарш бу йоруш дохуна, снайпер. ХӀорш хӀинца Ӏаш бу цига охьахевшина. Даг ца догӀу цо, хӀун дира ахь, дика хӀун дина ахь, цхьа подвиг хӀун йина ахь, готтур, хӀа, чӀепилгаш делла, кхин а, не, иза-м нормально ду, хӀораммо даш. Кхин хӀун дира ахь аьлча, хьол авари йича, тӀе а оьду, цу чуьра цхьа араваьккхира ша аьлла. Представь де, хӀинца если ас бусулба ца хиллехь а, хӀинца цхьа дика ца хиллехь, тӀех а ваьлла, дӀагӀоргволуш сурт дара-кх цо, кхин цхьа а хӀума ца эли-кх цо, новкъа, кхетий хьо? На самом деле, дона, дона, и цигахь ваха, вахан цигахь тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг жоьжахати чу, дона, вакте. Царна дуьхьал тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг вац, дона. Ни, просто цунна дага ма деана уже и жоьжахати чу ваьлла, дона. Цо тоба карладаккха деза аьлла, дона. ХӀунда аьлча Далла тӀехь, на самом деле, дона, дона, и цигахь ваха, вахан цигахь тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг жоьжахати чу, дона, вакте. Царна дуьхьал тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг вац, дона. Ни, просто цунна дага ма деана уже и жоьжахати чу ваьлла, дона. Цо тоба карладаккха деза аьлла, дона. ХӀунда аьлча Далла тӀехь, на самом деле, дона. Дона, Израиль дахийтахь, дона. И хӀун юьйцуш, дона. Вайн даима, дона, неестественно деза вайн дац, дона. Ва метта Украине ву, дона, добровольец, ахча лоӀун, добровольец, я ва, и ва форма лоӀун, массо ма лоӀун, мел я, мала лаьцна, массо ма, дона, цига ву, дона. Хьавола, цига ва, да, ца лаьа, дона. Хьавзайн вай, дона, тахана вай болх бина, вай, дона, вай накъостий вовшах тоьхна, вай и тахана, и ца динехьара, тӀедогӀуш шера 4000, дона, призывник вара вай призывать веш. 4000, дона. А вай хьалхе болх бар бахьана долуш, вай хьалхе, дона, система яр бахьана долуш, вай добровольцы, дона, цаьрцин, дона, вай болх бар бахьана долуш, тахана вай, дона, 1800 план, дона, перевыполнить. А тахана, дона, массо регионашкахь 4000, 5000, 10 тысяч бохуш, призывникаш бу, йоша призывать бийр болуш. А вай долча цхьа а призывать бийр вац, дона. Да, вай халкъан вай дешнаш хӀун дац вай, дона. Кхета деза вай халкъ, вай лелочун, дона. Хьажа, оцу милу, Абу Долларс ма элира, хӀан-хӀа, цхьа ваха ца веза цига, однозначно, сразу же отрубить дира цо. То есть, паччахьна дуьхьал луш ву-кх и. Аш подставить ду хаза нехан санна. Не знаю. Палестине мала лууш берш буй? Гира шуна цо чӀагӀо йи-кх, Палестине мала лууш берш бац? Цигахь Аляска хьаяха. Сразу Украина хьаяха йиш йолуш ю бах. Цундела ма баххаш верг ваххабист вара и. Явно что-то не так. Валла, цо сийсара хӀун бара эцциге, чу тоьхначул тӀаьхьа. Аса, цундела ма бахха ша, цундела кхуза хьакхачале, цигге тӀом бан беза вай бохуш. Специально азам цо ша чу тохийна хила мегаш ю шуна цигахь сийсара, селхана ду, маца ду. И шуна гӀуллакх баш дика ма дац, и 50 тысяч ца алуш, чӀогӀа вон видео цуьнан интервью. Гина шуна? И стенга вахара, и подмога яло гӀо ма аьлла суна. Ас дӀа ма вахара, аша отключить вира. Ца вина, ца вина, ца вина отключить. Вот я харца шин кхашара цунна барикш цӀена хила бала ма бац. Не, хӀунца баккъала а вайна юкъе аьлча, ацига чу тоьхна эццахь тхов бохийний, амин хӀума хила а дац, аса юха а аса а бахьана а даьккхина, кхин а цу чуьра молодёжь дӀа чу тоха гӀерташ, кегийна хӀума дуй те аьлла а хета суна, ма бакъдерг дича. Цхьа а цигахь центр юй, ер юй, цигахь гулбелла тоьхнехь, другое дело. Цхьа а саг а воцуш, цхьа а вийна а воцуш, лазийна а воцуш дина. Цундела ма баха цо, хӀунца уже всё. Сан подозрение хӀун ду хаьий шуна, цхьа а съёмка яц кхин, беспилотник йохуш а дац, яьккхина цхьаммо, и шаьш тоьхийта аьлла моьттуш ву со, дац кхин. А они могли через своих агентов в Украине, иштта цигахь цхьа иштта ю аьлла, и пуьчаш биттина, на это, на пустое здание. Да, юха ша хьалха дийцинарг дац, ша элира, тӀом вай чу богӀу бу шуна вай, цундела ма бехира ша, цига вай беза олуш чу ца бахкийта бохуш уже. А ма ю цо, а ма ду цо дуьйцуш дерг цига, тӀаьххьара хӀунца эццеш. Не, не, цигахь не сходится дебетский кредит там дальше. И цо цхьа де хьалха, и цхьа де хьалха, и цхьа гӀаза кхуьуш, цхьа машен де герз, и цхьа палгайти цара, да? Иза уже хьол а церан, хӀун яра а цара йина йолу а движение, цу тӀехула разборкаш ю бохуш списывать деш ду цара. Йош украинцаш ма буй конкретно питум тосуш царна юкъе, кхетий хьо, Алаудинов хьалоцуш, цо аьлларг хьалоцуш, вукхо аьлларг хьалоцуш, мел дерг вайн нохчашкара даьлларг дуй, а ду цара хьаладоккхуш. Собар юха а гӀазкхий, вай иштта гоьндар берший дуьхьал хӀиттабан. ХӀунца Дагестанера тоьхний, я Ингушетера тоьхний бохуш. Иштта йолош ю цара олуш йош. Меллаша цхьаъ ма ю е пропаганда еш еш, кхеташ. Суна иштта. Алладинов, ша селхана дийцинарг диц а делла, хӀинца нохчашна тӀехь гӀазкхаша геноцид дина бохуш дуьйцуш ву ша, кисана кхоссий, мича кхоссий, хӀуъа дай, подставить ве бохуш дерг диц делла дац. Шайна товш дерг дуьйцу кхуъу дац, хетий, цхьа а эхь ца хеташ, любой хӀума. Вай, а бакъа, суна ца гон, хьажа, оццул вай цӀахь чӀогӀа жёстко ду, цхьа а вистхила, цхьа а левое движение яц бохуш, арахь мажнаш охьа а хецна, йоӀаршка тӀехбуьйсуш, осал къамелаш дуьйцуш, хӀуьзуьйтур аьлла, аса агӀор дерзина, хӀунда цӀовш ма бу цо, кхетий? Там состыковкаш ду, чӀогӀа не соответствует там. Цигахь цхьа а преступление яц, цхьа а хӀума яц, вистхила, тем более вай цӀахь хӀун къамел, хӀун бегаш баг бу йоӀе тӀехйолуш. ХӀокхо, хӀан, эцци дӀа а хӀиттина, уьш дачул шайн мажнаш дӀа а яьший, вперёд бах цо уже, всё. Цо аьлларг ца хезира шуна, 4000 призывник аьлла. Призывникаш по российскому закону тӀеме бахийта йиш ма яц, да, призывникаш хиларх. Да, это, тӀеме бахийта йиш ма яц, цхьа закон ду-кх церан даьккхина, салтий буьгур бац царна. Да, да, ВСУ ма ю иза, да, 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 да. Призывникаш, и он там уже ша гучу ойла йичхьана, это, ВСУ, аьлча, хӀун олура цунах, операция. СВО. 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 То есть СВО, специальная военная операция. Цига призывать бан йиш ма яц. Призывникаш призывать байтар гӀоле ма дай, тӀаме бохуш, бойучул. Короче, иза за Курске уже бахийта йиш ю, не на другой территории. Даттина цу тӀе сайца олуш. Хьол хӀунехь динарг Афганистане ца лелла контрактникаш. Мы защищали Отечественную войну, тоже не было контрактников, бохуш. Цу тӀе далина уже всё, овш дӀачукхуьйсуш ма бу. Ну, всё равно, да, военнослужащий статус ма ю цигахь, контрактникаш санна ма яц цигахь. Цара уьш бахийта а бац. Яц, ахча кӀезиг локху, кхетий, а дукха. Вуш реза ма бац, шайна оццул а луш, а? Цига хӀунца Курский овша, они считаются на территории России, царна ца ло оццул хьаллаге, церан территори тӀерачарна санна. Кхетий? Цундела ду цига да, цара и дуьйцуш долу, и добровольно хьагуллуш нах бу боху, бакъ дац цуьнан, цо хьадуьйцуш ма дай, мажош реза воцуш, стаг ца боьлхуш дац, кхетий? Гуш ма дай, пуьчаш гучубовлуш ма бай, мажош тӀе дӀавеш или тӀеме гӀо бохуш, и нах ца боьлху, значит, кхетий шу? Через неделю Трамп выиграет. Трамп выиграет, через неделю война кончится. Война закончится, закончится война. Дерг ду, ас цхьа хӀума дийца вега, Маршал. Первый тӀом болчу хенахь Совет аьлла, Красный Крест и аьлла, Европарламент и аьлла бохуш, хан дагайогӀу суна, дац, кхетий. Иштта цхьаммо, Трампица хьоьца, украинеца, ахьа ма боху дац суна, гӀуллакх дац. Ойтра, Ойтра Дуц кхо де даьлча дӀабер бу аьлла тӀом бохуш, хӀун ду? Иштта ду, Трамп веачи, Трамп шегара цхьа хӀума решать деш дац суна, дуй, кхетий, Путинций Ким Чен Ын санна дац суна гӀуллакх, дуй. Хьо Америка. Ну, смотри, смотри, считай, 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 смотри. Ну, смотри, ну, у тебя же есть, ты логически рассуждать, ты же можешь, да, логически рассуждать, а? Американский закон ца дойзун, Америка Ӏаш ву ца бара. Нет, слушай сюда. Ма юале, надеюсь, СМ, ма юале. Нет, смотри, как эта война началась, Америка потратила на эту войну 300 миллиардов долларов. Чтоб ты знал, это больше, чем годовой бюджет американский на армию. А Трамп сказал то, что больше ни копейки не даст. Трамп сказал, ну, они... Хьан вега 300 Вот скажешь, 300 миллиардов потратили Америку. Мича дина цо 300 миллиардов потратить на эту войну? Европа ма ю дуьнен тӀехь, Америко букъ берзичи, Европо берлуш ма бац, хӀунда аьлча церан ву, тӀе вогӀу, царна вогӀуш ма ву, из Украина тӀе ваьлла. Не, ша хьабарк цхьа цум ала цара, я за день завершу туда-сюда. Цуьнга хьабайта бо завершить, иза завершить болин тӀом ма бац иза. Полностью уж на мель ховш баллалц. Хета аз хьавечи. 300 миллиардов делли, хӀокху хӀара делли, цара и шайн киснара хьадаьккхина луш дац, и цара духкуш де, герз духкуш ду. Хезий хьуна, дац хета? Юха хьаоьцур долуш ду. Юха хьаоьцур долуш ду и шадерг. ТӀехула тӀе герз утилизировать дан дезаш дара, по идее. Царна цунах пайда хуьлуш бу, дац, хьо Америке Ӏаш валахь, хьуна дика хаа хи дезара-кх и хӀумаш, дац. Тем более, 23-м Сказочник, вот 300 миллиардов потратили, бохуш. Врёт, что дышит. Цхьа дика сериал порекомендовать еш, хьажа. И он, «Во все тяжкие», «Во все тяжкие». Что-нибудь посложнее, дукха цаьрга хьажа. «Во все тяжкие» хьажа. Диоз. «Рабыня Изаура», и он дика старый уж как раз. Шийтта шо долчу хенахь хьаьжча хенахь. Шийтта шо долчу хенахь хьаьжча. Нет, нет, даже 5, 4, 5 лет долчу хенахь хьаьжча. И ну цхьа пустыня, и кхехко баланчу хенахь, Санта-Барбара. Не, старый Санта-Барбара, на всю жизнь. О, «Джентльмен удачи» хьажа. Это «Бриллиантовая рука» хьажа. О, шон дик. Абак, миллиард раз ма хьажа со цаьрга. ХӀора выходной, что ма хьажа, ма хьажа со отец волчу хьалволчу. Хьажа дера. «17 мгновений», да? Валлахь, сомса цхьа настроение вохийча, царах цхьаъ дац, цуьнга хьажа со дац, сразу цхьа жима воспоминанеш хилла. «Белое солнце в пустыне». «Белое солнце в пустыне». Хьуна цхьа античный кино езахь, «Римео» сериал 2004-го, 7-го. Гина суна иза. Ша йолу нормальный сериал хьажа. Берсерк аниме хьажа. Хьо балха вац, хьо болх беш вац. Сериалаш. Болх хӀара группанаш. Аббах, хӀара бу, хӀара группанаш ишхьани болх бити хаза. Да, по телефону весь бизнес, да? Дела да, юхан бадиг дийсла, хӀокхул диком ца. Московский. Дела реза хуьлда Стив Джобсин, хӀара iPhone шина. Ну, «Настоящий детектив» хьажа йо, True Detective олу цунах, индусман. Да, цхьа первый сезон еле осилил, дальше не стал смотреть. Ну, «Сага о Винланде» хьажа йо, «Сага о Винланде». Скандинавский мифология, он. Ну, цуьнца хьажа. Аниме дона. ТӀаккха ца веш, баркалла. Дика ду. Валлахь, хьуна массо а кино гина бакъдерг дийцича. Авал аш юьйцу название. Аба, цхьа кино гина хьуна. «Не горюй» олуш йолу кино гина хьуна. Мила ха? «Не горюй». Дела, дагам ца «Мама, не горюй», гина. «Мама, не горюй», я «Не горюй». Я разных артистов видел, но таких клоунов не видел, боху, санаг ду. ЧӀогӀа кино ю шуна, на самом деле. Ничего, жигар хан я. Ну, цу чохь врача там играет, старый, цхьа грузинский юрт йолуш. Дала мукъалахь, хьожа гу-кх со цуьнга. Доллар гӀо дӀаваьккхина цо юкъара, да. ДӀа ца ваьккхина оха иза. Эзамше эцна хӀун ю, я шпаргалкаш хьаэций, цу тӀе цхьа мозг обновить ян араваьлла хир вара иза. Хьан вогӀу гу шуна иза уже, чу кху чохь Ӏаш ма ву. Сен иза волчу, чу мел вогӀучун массарна предъяваш еш ма ву иза. Мила вевзаш вуй шуна царний? Абу Долларом ца вуьйцуш. Вон ца, мила, алар бе, кхин мила понятие яц. Дукха ю, кху чу лелаш деш ву. Кху чуьра дӀа ца Дуки, ву. Акхарна уже по голосу вевза цо, мел чӀогӀа ник хоьцчи, тӀадам хоьцчи, акхарна вевза дика со, соьга ца вала вычислить. Акхар гучуваьккхича мел вовза ца вевза. Так что не, хӀунца иштта уже диношка, суна хеш ма вуй, без разбору, массо вистхилчун, короче. Везвиевеш, ма, да. Везвиевеш, вай говро, вай. И каждый раз чу шен нийташ хуьйцу дац бекъало, дац? Аз хийца ма, аз хийчи гуч ма волу. Сел чӀогӀа ши ца беза, хьажа, Ӏад ца Ӏа те кху чу ца вуьйцуш. Видать, глубине, цхьа глубине, видать, цхьана муха ала, цхьа капелька йисана, оцу капелько иштта чувалош хила там бу, хетий? Абат, им Ӏийр вара, ца вуьтуш дерг дукха дац, хетий? Не, нохчий ца беза сан, цундела кху чуьра дӀа ца волий. Вай шорта тӀе ма яра цунна лоьхург группаш нохчий ца безахь, кху чу буйла а ховш чу оьхуш ма вуй. Цундела бара ас. Баркохвала чу вечи шуна вовза а вевзий аьлла, дохий гуча а ваккхий, юха шен дӀадийца воллакх аса юха. Шен дийцинарг. Ну, вычислить чӀогӀа ван. Хьалха дийцинарг дицлой бан я, Абат? Кхара гучувоккхуш вецахь, цхьа ховцал къамел дан а там ма берий кхара, сразу гуча а ваккхий юха, дан хӀума доцуш, юха дӀаволлакх аса шен старый репертуарехь цхьаэца. Зурзукетти повышение ван те? Хьеха ма велахь, хӀунда цхьа гучувогӀу. На галнаш легашка йисина вист ца хуьлуш, чӀогӀа тера дой, шен жибина долчуьнга. ТӀехьара цхьа выпад дира цо. Сериалаш хьажа вагӀара иза. Не, цхьа сериалаш хьажа вагӀара иза. Османиг хьош ву, Османиг хьош ву, мокъа вац пока. Да, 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 да. Да, Ӏаддича ес хьажа. Меттаватан бу бо. Цул тӀаьхьа уже, цул тӀаьхьа цхьа новый корабль диллина уже, да, цу цхьалла. Завоеватель земель, короче. Вот Эртугрулиг хьаьжчул тӀаьхьа дика вахара цунна уже настрой. Латтанаш хьадерзийна ваьлла те? Полный. Турайна дац, вайн юкъа хьалавочуш. ЛугӀо воцуш. Туран тоже в составе Российской Федерации, да? А чё творю? Эксперт, да? Да, нашо. Делера маршалла вайна массарна. Оцу экспертан сагатдо ду ас, бакъдерг дийцича, оцу евро-долларс. Цхьа лички чуьра переписка ма туьйсу. Короче, сам аша цхьаъ ву моьттуш вара, ИбрахӀим, эксперт иза. Эксперт ма вара иза, кху чу мотт хьоькхуш лелаш ву лоьхуьган аьлла. Да, иштта цхьа коча винера-кх иза тоже, ни с того, ни с сего. Яра иштта цхьа цхьана конторера вуй те, я ши ваша ву те? И ду-кх иза, со цецволу, там, цхьана отделера ву, вац, хӀума дац цигахь, любой лички чу. ХӀокхо хӀара элар ву, вукхо важа элар ву бохуш, до того ца. Пайда боцуш деш церан гӀуллакх. Эвра, хийтира йо, яздина долчух. Просто хьо цу хенахь чохь ладоьгӀуш вацара. И нахара бохуш йолу и цхьа движение яра цара, чу оьхуш, чохь цхьаммо, короче, клюнуть дой те хьоьжуш, иза эксперт старшима. Шу барт бина ву, шу чу аши бохуш, хабар дуьйцуш. Юха личный переписка юй, на самом деле, хӀокхунна чуьра переписка ма яй, гучуяьлларг. Эксперто хӀокхунца йина йолу переписка яц, эксперти телефон чуьрниг яц, хӀокхунна чуьрниг, видимо, царна скриншот яьккхина дӀасакъоьссина. В общем, кхин алсамо яра скриншоташ суна, ца карийра, ца Ӏайбой. И курт егина цо, и цуьнца и даже. Вож цхьа криптовалютчик мича вахара, цхьа курсаш луш кху чохь вара, цхьа группаш. А, Монро вара иза, цхьа диа группи чохь. Дик, цхьана шина баттахь дара хаа суна иштта хабарш дуьйцуш вара иза, йолу тӀаккха вайна къе. Криптовалюти ма хӀума даллина. Дик раскрутиться дина те цо, цхьана дик уже раскрутиться дина те. Не, дойла яц, и вообще ма хӀума даллина криптовалюти. Дине вирзина волуш хеза суна, ислам дин тӀе вирзина волуш хеза суна. Дине чӀагӀвелла. А, тӀаккха, тӀаккха. Иза хӀинца-м кхин а чӀогӀа тӀетаӀа везар ву и криптовалюта. Со ву иштта чу Ӏилма хьаэца вогӀуш, сайн ца хууш долу хӀума карладаккха довзийта. Дела, кху чохь эттахь, муши кест-кеста хилам хуьлу, Абу Доллар ац. Ӏамош аьлча иштта. Короче, хӀума даьккхаш. Контролировать деш. Проверкаш, проверкаш, нийса деш, ца деш. Экзаменатор ву. Вообще прямой ссылка к пророку я и это дац насчёт него, ташаххуд ду-кх иза. Просто цу юкъа дешнаш ма ду: «Ассаламу алейка, айюхан набийю», аьлла. Он сам это говорил. Это его разговор, когда они на Аль-Бураках туда полетели, и там он перед Богом. Не, серьёзно, это Бурак. Не, я тебе что, 223-й Бурак. Хряц тебя, бля. Не, не, со ма вац, дуьйцург. И ма дуй со, со ма вуй цунах тӀехь хуже вот. Когда туда, на Аль-Бураках полетели, цигахь хилла къамел ду-кх иза. Это «Аттахьияту мубаракату». Короче, такой вариант: «Аттахьияту лиллахи ва салавату ва таййибату. Ассаламу алейка». Короче, сначала пророк восхваляет Бога, потом тот ему говорит: «Ассаламу алейка, айюхан наби, ва рахматуллахи ва баракатух». А, это потом Бог, обращение Бога, да, к пророку? Да, это его, их разговор там, его с Богом разговор. До момента вот это, ну, короче, шахада ду цу тӀе юха приписать деш, и салават ду цу тӀе приписать деш. А салават чей? Ну, иштта, не знаю я, как пророк мог говорить, например, «Аллахумма салли аля Мухаммад». Сам себя восхваляет. Это для меня Цигахь уже деха ма дай салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. На выбор хьайна лууш агӀор. Конкретно хӀара чӀагӀдина хӀара ду аьлла дац. Цундела хаьттинера ас. Ламаз тӀехь суннат ваджиб ду я фарз ду аьлла. Хьуна хӀумма дац аьлла, цхьа наличность переходить дан волавелла. Со цуьнга хьуний, суний хоьттуш вацара цо, Абакига иштта хоьттура. Цхьа Ӏилма долуш, цхьа хууш хоьттуш хир ву-кх аьлла, иштта тоже цхьа дискуссия вступить дан. Хьуна хӀумма дац, суна хӀумма дала дац, со вуьйцуш ма вац со цуьнга. Я и вуьйцуш вац со. Хаьа я ца хаьа. Ахь аьлларш цунна хӀун ду ца хаьара суна, уже. Ну, оцу моментехь деш ду-кх иза в любом случае, когда вот этот мираж, хӀун олуш цунах. Короче, ночное путешествие, потом путешествие в Аль-Аксу, которой тогда ещё не было, и потом на небо, короче, на Аль-Бураке. Цигахь деш ду-кх иза так. И у него восемь типов, если я не ошибаюсь, восемь типов только это. Цхьаммо иштта боху, вукхо иштта боху. Ду, ду, иштта оццул примерно точно сан число даг ца догӀу дела, мел пхи-ялх, мел кӀезиг аьлла элира ас, иштта ду-кх уьш, 8, 10, где под десятку дуьйцуш, на выбор, хьайн луучу агӀор деша йиш йолуш. Мазхабаш вай цхьа мазхабаш ма дуй вай, ШафиӀи мазхаб ду бохуш ду-кх вай нохчий, Кавказехь долу дукхах деш, тӀаккха ШафиӀи мазхабехь ши тайпа ма дуй иза. И ШафиӀи мазхаб дуьйцуш цкъа легенда дуьххьара кху чу ваьллачу хенахь, легендица непонятки ала аса цо дуьйцуш, я вижу, цунна вообще ШафиӀи мазхаб алар бен цунна 1 процент даже ШафиӀи мазхаб ца девзи. Ас иштта аьлча, хьуна хӀун ву, хьуна ву хаьа, со хьайца хьожур ву, хьуна цхьа телескоп шийца волавелла суна. Ава, бо ас хьуна ШафиӀи мазхаб, вай, хьо велахь, 10 процент ца девза аьлча, чу кхоссавелла суна цхьа тамашийна, эрчавала волавелла. И, кстати, мича вахана легенда? Вообще, хӀума вац и цхьанна на просторах Telegram. Короче, легенда остался вот так вот. В легенде остался, ушёл Бог, как легенда. Вот я тут сейчас читаю, и насчёт Исра и Мирадж. Ну, там вот этот твой хадис, разговор пророка и Бога. Да. Но в конце там сноска. У этого не имеет никакой основы, и он не имеет никакого иснада. По этой причине учёные постоянного комитета во главе с шейхом Ибн Базом сказали, что у этого рассказа нет никакой основы. Фатава аль-Ладжна. То есть этот весь рассказ о перелёте в Аляску, а потом перелёте на небо, и пророки, которые там встречали. Нет, из-за там И Аль-Бурак оказался привести разговор. И ца хаьа суна, просто насчёт этого рассказа дукха цигахь яздина. Надо просто Ислам Тудей дӀайуьйбал дерг дийча там. Мало веры им, конечно. И дукха юй-те цара, вай кху чохь дуьйцу уже. Уже тема. Форум тӀехь. Форум тӀехь ду хӀара вопрос задать дина 31 января 23-го года. Юкъа иза пост йина. Это вай деш долу Рамазан тӀехь, это как понимать? Чё, эти все годы ЛагӀдийза, надо поискать. Аттахь мичара даьлла аьлча, иза кхин Хамаца мичара даьлла ду, вообще тӀаккха Къуръан тӀе дуй? Не, не, цигара ду, цигара ма ду иза. Кхин цхьа да, Муслим, Бухари, цо ца, хӀокхо дуьйцуш долу, не сказали, Бухари, Муслим это. Аттахь дуй. И вся вот эта история с конём, ладно, столица ду, защищаться. Трон йолчу хьалавогӀучу хилла къамел ду. Да, Эльбурас. Яц на этом, на водородном движке. Есть хадис, есть слова именно ташаххуда, есть, приводится в Бухари, Муслим, Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибн Маджах. Везде приводятся слова ташаххуда, но именно, по-моему, этот разговор, да, он сказал то, другой сказал это, бохуш. Вот этот разговор, видимо, имеет недостоверные корни. Не, ну, это Бухари, Муслим. ХӀунда дина ламазан юкъе, причём оцу хьалохан динарг, вуьшта Къуръан тӀе дерг ламази, хӀума тӀаккха муха хила цига состыковкаш? Ма тамашийна нах ду шу, абат, ша долу хӀума хӀоьттуш, иштта цунна тӀаьхьа гӀерташ, шайга дӀаэлларг дайша, просто дичарна девлла шу. Цхьа тӀаьхьа гӀерташ, хӀоьттуш, цхьа жуьгташ санна, бала ма буй. Жима серлачу хьалавала лаьара-кх оцу берлоги чуьра, дац? Ла а ма догӀу боху хьоьга, секундаш кхоллалур ю. Даже не подобные людей. А бакъо яц даже ладогӀа. Гал тилар чу гӀур ву, все сразу шеко вопросы возникают. Потом ты будешь копаться в этих вопросах. ТӀаккха хьо ара ву. ХӀунда сабар дина хьоьга ду сан хаттар. Дуьххьара вайн хьадовзуьйтуш долу ламаз долуш, оцу хенахь муха дийцина тӀаккха, аттахь иштта хьала а вахана, цига хилла къамел ду бохуш, иштта объяснять дина а. Цхьа хӀума ца дина, ламаз, цхьа хьала ца вахана вайн, цхьа ваха ца вена вайн, вайн дуьйцучу хенахь, вай Ӏамош хенахь. Просто аттахь Ӏамийна, бисмилла, аттахь. Массо а хенахь дара-кх Ӏамадайча первое, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, иштта юххе повторять дайча Ӏамадайтар аса тӀаккха хӀинца. Цуьнан цель кхин а дальше кхин объяснять деш бакъдерг дича. Хилла-м хиг-хиг бу иштта Ӏелам нах. Основной масса ламаз дичахьана бохуш, кхин хӀун дийца, хӀун ду, кӀезиг хара-кх аса дуккхане, вообще почти не знали, что это означает, перевод ховш схьа а вецара-кх. Дара-кх аса иштта дичахьана тоьуш ду. Я помню, воккхо йиша, ваша ву, иштта цара нохчийн маттана эцара ламаз, Ӏарбойн маттана эцча кхин а мелехь ду аьлла, суна сразу Ӏарбойн маттахь эца Ӏамийра аса. Иштта моменташ яц цунца, вот. Иза бидӀат ду. Это ду-кх хӀинца тахана тӀаьхьа кхин доладелча. А бидӀат, а даже а дош хӀун ду ца хайна суна, бакъдерг деза хьалха. Ламаз нохчийн маттахь Ӏамош хилла дерг, и Ӏарбойн маттахь иза дешнаш, и меженаш ю, церан смысл, перевод, иштта маьӀна цхьаъ ду. Но вообще ша иза, на самом деле, оказывается, бидӀат ду иза. Просто хьайн воьдуш лаьттачохь, даг чохь нигат ду хьан, ламаз уже эца воьдуш ву-кх хьо. Всё, уже хьайн ритуал ю ахь, кхин цхьа а хӀума доьшуш вац. Иштта суна Ӏамийна ву иза, абар, нохчийн маттахь ма вемза иза дуьхьа дац. ХӀунда сан меран ялсаман хӀунда бидӀат боху ахь нийса деш дац боху ду-кх, дуй? Новшество. Новшество. Всякое новшество, заблуждение, всякое заблуждение, это, ну, ад, короче. Цул тӀаьхьа Ӏарбойн маттахь доладелла и доӀанаш, суна первый нохчийн маттахь Ӏамийна дара, потом Ӏарбойн маттахь доьшуш гина суна, потом ашхӀаду шахӀадаташ дохуш, меже массо а иштанаш буьйлабелира. Юха потом вообще, короче, хӀума деша а ма деша, и шайга паллю, просто кхузза, короче, цхьацца диллича тоьуш ду, но шозза, короче, как бы приветствуется кхузза. Вернее, шозза, сунна. Шозза ваджиб ду кхузза, короче. Фарз ду. А. Юха потом и диллинчул тӀаьхьа, шайла меже йиллинчул тӀаьхьа просто и ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдахӀу ла шарика лахӀ, ва ашхӀаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху. То есть и заклинание, как бы, и чекх а доккху, всё. Цу тӀе хьакхечира в итоге. ТӀаккха и эц, ламаз эц ваьлча, куьйгаш дакъадалла, «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр» деша а деши, куьйгаш ластар деши, брызгаш хьайн дегӀа тӀе, одежда тӀе, тӀетоьхча, хууш ца хууш, ларамасана тӀе наджас елахь, цунах цӀанлуш, иштта ма а ду кхин. Ну, юха иза а бидӀат ду. Судя по арабским книжкам, Ӏош валахьа, записанные арабскими буковками, цигахь уже иштта и последняя версия ю-кх, цхьа хӀума деша а ца деша, межен шила а йилли, в конце заклинания, как бы, шахадат даьлла дуй, дӀачекхдоккхуш. Цхьа момент дагайогӀу суна кхузахь, начале чӀогӀа цу рузман, рузман бохуш дӀавоьдура. Чу рузман ши ракаӀат дан а дан, фурр аьлла, араделхий дӀабоьлхура кхуьнца, цига тӀаьхьа беш-беш, дукхох нохчий берах тӀаьхьа тӀеделла ламазе, тӀаьхьа тӀедеш, кӀезиг нах хиларх цу чохь. Хьалачи Ӏелам стаг. Как это объяснить? Хьурмат ламаз ца до. Я рузбан хьалха я тӀаьхьара суннат ламаз ца до, ши ракаӀат, арбош цхьа хӀума ца до. Ма боху, царна хӀума цхьа а предъява хӀума ма ца хилла церан дукке. Хурмат, ну, чу ма вахана ван, хурмат ламаз дан, ши ракаӀат. Юха дӀа а хӀоттий, рузман. Хурмат, хурмат дац, хурмат. Хурмат. Галвати бехк боккхур бу хьоьгара юха. Да, да. Абу Доллар. Такфир дийр бу. Хурмат. Ну, азан а дина, ши ракаӀат дан, хӀурр даьлла, дӀа араделхий, дӀабоьлхура кхуьнца, сом кхин тӀаьхьа, важа делкъа ламаз дан диъ ракаӀат тӀаьхьа висар цигахь, ну, кӀезиг хиларх цигахь, вай нохчийн бисар цига однозначно. Ну, царах тасбахь ца до, тасбихь ца до, да, тасбихь, тасбахь ца до. Ца до, вот, момент тӀаккха иштта, муха хила тӀаккха. Цхьана маьждиг чу вовшах кхеташ бу, И все раз-раз разбегаются быстро. Особенно тӀаккха марх доцучу дийнахь цхьа а, никто не разбегается, а мел цунах йоӀаманах а кхетий, мел дерг дан а дай. Короче, до обеда аьлла, цу чуьра ара ца бовлуш, Ӏа Ӏовш. А муха это, как это объяснить? Понять, скорее всего. Уьш сразу ара а бовлу, даже шайн Ӏарбо бийцонна ас овшна тохаберш, Дала аравала веза те, начале догоняться деш ший лела ма лелий цигахь. А так уже хӀора окхуза улице маьждигаш долуш ду цигахь. ТӀаккха цига санахь иштта цхьаъ ю-кх, эцчу а вогӀий, ши тӀоьрмигаш эций, кхуссучуьнга собрать, дӀавоьдий, молла кхайкхий, всё. Ши ракаӀат дӀабовдий, дӀабоьлху кховш дукхахберш. Оцу хӀора урамехь хуьлуш долу оцу массо а иттех маьждиг юкъа обязательно цхьа маьждиг хуьлу, и шадолу маьждиг бидӀатчикаш бу бохуш. Отдельно кхин цхьа маьждиг хуьлу. Сан бакъдерг дийцича, кхузахь цхьа балхий цигахь хилча кхин вовшах гар ца хилун дела, цундела уьш га а, нахчий га а аьлла, дӀа дукхох цига, цундела ма воьдий цигахь. Цара дуьйцуш дерг, например, на французском, цара Ӏарбойн маттахь дуьйцуш ца кхета, на французском дуьйцуш лар ца кхеташ, Ӏаго цу чу дечиг санна охьахаьнна. Ну, факт, что иштта цхьа овш га аьлла воьду, тӀаккха всё равно цара овш цу чу бохуш, церан леларе, цхьа вай санна, цхьа цӀенна чу воьдучи, цига цхьа не видно юхахӀиттичи, хьожа а оьхуш, хьацарий, эцеран хьожанаш, даже эхах царах. Суна-м ца хаьа, как это объяснить ещё. ОхьатаьӀча, цуьнан охьавахача, цуьнан бух тесна болу кузи цуьнан хьожа хьакхаьчча, уже Ӏалелай охьатаьӀар, уже проблема цига. Да, да, буьйха меттиг ю-кх, бакъдерг. Валла, это не объяснить, цхьа нюх йоцучунна-м ещё нормально это. Юхьал Аллаху акбар аьлла цо аллалц хьалтӀа йиш йоцу, ма Ӏайо цига. Вай нахана хаза дегӀан хи кхорзе дац, хаза цӀанлой. Нормально кечло ма бу. ДегӀах цӀан вахчи ас боху сазон, куз бац. Цунна хьо Ӏа чу таьӀча, цо Аллаху акбар аллалц кхин хьал ца таьӀча, цу тӀе корта Ӏа а биллина, нюхать деш Ӏе а ма везий а куз. Кхетий? Я, вообще, цхьа, суна-м ца хаьа. ХьалтаьӀна валлай, клей нюха, токсикоман санна боху, хьалтаьӀа цу бӀаьрволу. Ну, мел бу-кх, мел бу-кх. Юкъа испытанеш, испытать дина, юха вахача цигахь нормально хир ду. Бешахь, золотые сады, молочные реки. Чу а бӀоьха лела, Ӏарбой, цхьа Ӏер беш. Даже тӀейоьхна халлача овш хигйон, цхьа эттӀий, носкеш хигйон, Ӏуьргаш дойла, Ӏалей, лай, лавал, лавал. ХӀуманаш да, валлахӀи, ас баха юха а ас несколько дала, цигахь цӀена хиг децар те, хӀара хиг децар те. Массанахь цхьа пал бу-кх цигахь. Может быть, дукис ма бохура цхьа хиг-хиг ду, а уж ас кхин къестош ца лелла со. Явно иштта балхана а сайн позволять даш чен, иштта воьдуш балхахь ца хилча, лелла-кх со цигахь. Ну, а сурт хьагича уже сайх цхьа замашна, да, цхьа неприятно хилла-кх, лела яра. Жертиехь цаьрга чохь юкъа волу пакеташ эций. Цу чу скинуть ца деш, овш дӀасабовда безаш боху, 100% ахча скинуть ца деш. Ну, хорошо, кузанаш хотя бы хоцайш, хьожа ца эхийта. Я диттана а цхьаъ дан мегаш дац царна. Вай чохь даже ламаз деш а куза тӀе цу тӀе кӀаргӀ ца боккхуш, чӀогӀа чисто хилчи, цхьа жима хьожа кхетчахь, я дитти, я дӀакхийсси, и хӀума леладо, а эти такие богатые, хазнех санна ахчанаш вовшахдоьттуш Ӏаш ма бу уьш цигахь. И кузанаш или полаш ду уьш даже, или И кузанаш, и кузанаш леладар бидӀат дуй хаьий? Ца хаьа, ИбрахӀим, суна просто куза хилчи, иштта хила беза, баьждиг чу хила беза, чӀогӀа цӀена бохуш. Лела суна цу чу вахача, цӀанал хьагича дуй, Ӏарбо всё равно цхьа чӀогӀа выше нас бохуш, сов лаьтташ лела ма лелий. Эккхеран житьё, бытьё хьагича, е, везан Дела, хӀара хӀун ду те а дан. Аьлла, поневоле хьан коьрта чу догӀуш дерг а ду-кх хьуна. Кузанаш иза уже. Хьо воьдучун. Юха тӀаьхьа юкъа де. Табак, хьо воьдучун цхьа 10 пара носки а санна ван веза хьо. Цхьа гонда болчун раз, раз, раздать. Да, юьхьте марха ца оьшу. Противогаз, противогаз. Валлахи, ахьа носкеш дӀаелча, цара тӀе а ца йохуш, дӀа цӀа хьогӀ ю кхуш, до того цхьа жидаш санна цхьа хӀуманаш ю кхуш. ДӀавала, чӀогӀа писонаш ю. Противогаз ю, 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 ю. Единственное, ша противогаз йон ца йо. Валла, ас бакъал ба, Дала. Тахана суна кху юххехь мел диъ-пхиъ кхойцина со хьаьжжа, цу чу массанхьа цхьаъ ду-кх цига чохь дуй. Оццул ради прикола, противогаз еций гӀо. Ради прикола, противогаз еций гӀо. Пожарник шигара яккха яц. Эл дӀа а вагвац цара, со айохно гӀа тергал, кхетий? Цхьана хӀуманна, цхьа тамашийна не объяснить это, дуй. Уьш кхузахь хьол, цыганаш санна табором сидят, хӀунда вай тахана цӀахь йолу ситуация, иштта примерно, йош гича дага йоккху, иштта цхьа коьрта чу йоккху суна, 1500 маьждиг дина аьлча, кхетий? Тахана уьш село массанхьа ду уьш. ХӀунда село раз цхьа одноклассникаш, цхьаьна доьшуш берш, цига дӀаэха бийлабелча, цхьаъ-шиъ цига вогӀуш ца хилча, сразу шовзткъуза хьо ца воьдий, на прикол. Йош а просто вовшах дац, иштта цхьа гайта шайн отметками. Цхьа а ма вац цигара араваьлча, балха тӀера берш гуш ма бу шайн къайла ма бевлла, тӀетаьӀӀина тӀеяхийташ бу, косяк уьш бу, массо а хӀума деш бу кхуьш. Даллахь бу-кх. Цига чу эца боьлху вида, ахьо, ахь кӀиран набрать динарш пятницу вахача списывать дан бохуш. Шаьш деш къамел ду-кх цара, ахь грехеш тӀелаьцнарш списывать дан пятницу рузбан хьо вахчарнехь бохуш. ТӀе хӀуманаш дийча Ӏаш бу кхуьш. Вай бу кхуьш, иштта готтурчун чистота, церан йоцучул цӀанал юй, иза ягӀеттарш бу кхуьй со стороны хьаьжча. Главное, цу белхаца барт бац, кхетий, ас ши Ӏарбо велахь, а букъ берзина валахь, цунна тӀехьа луьйш хи гон, важа иштта баркаш бу кху, Даллахь бу кху. Бусурман ца беза шуна просто. Бакъ беза дезаш ма буй. Хаза носки елла, хӀу елла. Ас айл. ИбрахӀим, Дела марша, марша, Дела, ИбрахӀим, хьо иштта цхьа 40-60 вахача, состав иштта примерно на глазах иштта муха, на лицо ты ж помнишь? Цхьа вообще цхьа гигиена аьлла хӀума дуй, я не вижу. Оха цхьа безалаберна лелаш хетах суна уьш. Вай, например, вай нахчаш суна-м ца гина иштта, Даллахь ца гина. Дукха чӀогӀа отличаться даккха цара дуй. Ахь специально леха ца лехча а дуй. Цхьа придраться дай, хӀума хьо доцуш, с чистым сердцем хьо чу вахча, цигахь уьш вовшахкхетча берший, цара лелош дерший, чу бахача, оцу маьждиг чу хиллачул тӀаьхьа аравелча, цу арахь цара лаьтташ еш йолу тоьркаш, цхьа хамелеонство дуй, цхьа, суна интересно, хӀун хетар хаьа, Абак. ХӀинца иштта балха тӀехьа цхьацца, я доьшуш хьо вала, доьшуш шигахь цхьацца га ма гой хьуна. Цхьацца бетош ю, йовза хьуна, иштта лелаш, лулахь иштта. ХӀинца Ӏарбой хуьлу уьш, я цхьа пакистанцы там, кхечу къомах хуьлу уьш. Жизни хьуна ламаз деш хаавелла воцуш. Рузбане аьлла, вообще дуьйцур дац. Оцу Ӏийд ламазе дац, дӀагула а лой, уьш шадолу маьждиг оккупировать дой, халач догӀур, короче. Ничего, интересно, да, вкуснее. Ас боху ца хезна, просто иштта показать ас вена. Хетахь, каждычун ховш хилла царна, юха эцу ара а бевлла, эццига дӀа а хӀоьттина, а шаьш уьйш лаьтта боху, а юрташ лаьтта боху, хетахь. Вот цу чу цхьа нормально для, нормально ду-кх ас царна юкъе. Жизнь — это вот хӀума дац опасный, е чисто ламаз деш ву, а дальше делай, что ты хочешь, боху санна Ӏаш нах бу-кх уьш. Суна юха оккхуза хӀунда цхьа тӀаьхьа цхьа турк нисвелла суна. Иштта дӀадуьйцу, хьадуьйцу, ас бах иштта муха ду шу, иштта ши чаьлли, хӀа, цо, представь. Цхьа а проблема яц, тӀаккха дан боху аьлла кхин. ХӀума кега ца де ас, Ӏавал, Ӏавал. Это действительно, вай цхьа къам дисна а дац шуна оцу хӀума тӀекхачаза. А гӀалгӀай вай доцург дуй. Массеран а порядке вещей ду-кх иза, представь. Хилла-кх. ХӀунда вай оккхуза пхьармат чу а ваьлла, цо дийца доладелча мас, хӀуманаш вообще коьртачу даьртина дац, цунна Далла дӀа дац. А сегодня сийна цӀе юхкъе бакъдерг дийцича.